Ia toi whamalo atu tata o whafunga angali nei Taeao, o toi whaminute o na tale o le tu lai sifun maltasi, tal sun maltasi o le talto pokalame maasani o le tala lawalunga, ia o le vai aso, ia o la fionga ia afamsanga, ia maleusia Savelina Kasiano, ia na fomai a mai foi maltautua, ia a la fionga ia lawano, songa ia taasisa, vapea fui songa ia tu foi fiso, ia mai Samoa, ia ile nei Taeao tautua nea si fonga lau mua, alofa atu pokalame. Amatua inei mo ama onga usau jualas Tauia ia umiota uaola awasa api afinga ole alofa Lila lola ie omo omo onga uapai ia ita Maporoga O sempre tu és sussuruma Suafa o Yesu, olo oya ile alofa, ile suafa o Yesu, lona suafa olo oya ile alofa, olo oya ile filemu, ile suafa o Yesu, olo oya ile filemu. Ile suafa o Yesu, olo oya ile filemu. Ile suafa o Yesu, lona suafa olo oya ile filemu. Olo oya ile fia fia, ile suafa o Yesu. Olo oya ile fia fia, ile suafa o Yesu. Olo oya ile fia fia, ile suafa o Yesu. Lona suafa olo oya ile fia fia. Oh maya usoe. Walefa atuai e afia mai Yesu io eto e afio mai talia oia ilo noto manu oia ilo wabanoa fa alongo o bala ilo mingoa. There is joy. There is joy in Jesus' name. There is joy in Jesus' name. There is joy in Jesus' name. Oh, His name, I have joy in my heart. Come on, my friends, never be too late. Jesus is coming again. This is your Musoi sili le manongi ta utino mailo ta ofi
Mausalino whaamaoni Tuma pea se io o ile oti Talalala, talalala Afio oe ai aluita Tu Yehova inotama Tofa ina soifua Lama alif sili sili le sasala Itu e fa o Samoana E fa ato sinai o anganga Ya te o e sumalete ine tau sala La ula fala wa avea Talua o e sungale mana mea Be a fai ua elekea Tu ai pea sia mea e ta fea Lo Moso oi sili sili le manongi Ta utino mai no ta ofi Mausalino fa'ama Ia e whaatalo whaatu lau whaafonga nei Taeao. I le au whainga runga pa ia le atua i whata whaitaunanga e fia. Maunga tutele se ia pa ia lava se au pito i titi. Ia maso se tasi o lo mwhena whaafonga mai nei Pol Kalame. Talo whalava. Pol Kalame whai ule nei o le tausanga o le tausanga o tala laua lunga o le vai aso. Ma saniona tala noa tuai ma le fionga le li pule. O le si ufonga le lau mua le fionga af masanga te alo mo resi. Le fo i uwhaatasi mai. Lia mo le tau alunganga le Pol Kalame mo nei tausanga. E fifa ilo ato le whaasifunu minute o le Pol Kalame mua. O le atala noa toa inisi o mea na tutupo. Ia matala sa la walunga le nei tausanga. O na tau walunga atu lea i le vaenga mulimuli o le Pol Kalame. I se saunoanga le li pule i le ngā luenga le si ufonga le lau mua le nei tausanga. Whaatase mani wha moe moenga le tautua le teo le tausanga a sau. Lua afe lua tolu. Ia, talo whalawala fionga masanga nei Taeao. Lo lawa se fua. Wa amatomel ni Taeao tapu kola masa ni fatalo fo sablin. Malo fa malo mitunu le wo ol fa ingo tausanga o le ai fa ngal benga. Malo lawa fa sa mo ilang lang fo ina ye o ngalu ya tuni ya au ye si sa mo temini. O e tu le fio fo sa mo le o ye le po kola metatu. Atonu va ngana taun fa ilumna. Ia su ya fo fa mo si fa sa lo mo sa mo Papaleni lei ma nei te. Ai fatalo foi pa i maulungo tato fa fonga masani ni Taeao. Sili le wa ulia mai le vai aso muli o atono amo o to le manuia la le nei fo Taeao fo ya me se le nga ia tu fa mo le tato tausanga. Malo ya tato sa mo se ke si masifi no sa. To i ma nei yo ki si masifi ma lo le. Ya siasi mai fo i la to nga do na so fa no longo i la to samo yo mane pa wale o fa le ve no lo mai amatanga na utu o le malo ngal malo yo na to uma se fa ngal malo mani so ngal o la malo lo te mini a u le tu le tiu ele malo lo fa un o tau sanga fa ngal fa solo ato ye le la muli ba wina fo tato o fa ngal pe ye le ni aso malo lo o le a wo ya tu inele e tiu te le tiu ni e fa pena mai la tu Samoa no fa pera i au malo la pela le fea ya malo yo ya tatono le ina ya so ya na mawayana i malo long pu ya ai tonu fa la von fa wa tato tato ma ton fa talo fa foi la to fa malo longa mai tonu la mua lo to telefoni so ainga ni si o leva na vala to foi mai la mua ni asi mai foi ainga tonu tato la mua ya fatalo fa tu tato si fongo la mua malo sa a ton la tanga i mo moi nei vaenga mai i le vale o tato Samoa wai pe fa mo la masio tato tunu o ni vaenga tere sa tupu neto sanga ia e pe o le vava ia tui i upu fai o malo Samoa pe o tau sanga nei na tau no wai le malanga le official visit mua po le malanga lo ia fa malo mua la vale fionga le tomai tai pale mio Samoa le na ya si mai malanga mai New Zealand tau sanga nei o le o pe o tau to ma di fo ile
le whainga malo pe o nei ele amatanga mai. Ia sa lungala lo ia pe ta ia whina ngalo le tua ta ia malo Samoa. Ia leo i una whae ulo. Ia ma ia lolan malang whapitona whawan malo official visit a le Palemio Samoa. Le fionga fia me na mi mtaafa. Isa ia leva noe whatala noe fo tato official le Palemia i le whainga malanga na. Ia mana ia le wawa ia fo i ina ufelo ia fia me le asolia. Te mana tua le teimi o te roto o lai whai uma mask tangata wawa teimi na o le eve vesi ata to le COVID. Ia no la fo ia mola mask. Ano pa ilo sa wali mai tono le whai toa vesi lola o mask o befo vesi la masi ala tulo ia ya songi lo mal Palemia le teimi na. Ia tato atu manga na Pasifika. Ia la lo wawa ia tu palangi la tu mala to mas pe te i fo i vai mai o lai whai le sa ale o atu ma ua vesi le maska e. Ia na mana ia ana matawa whatasi ma Mari, fai valu, ia fa pena ma tu fo fiso. Yo la wala na fa fo nga masini fa ele tato interview na wa sa po. Ia na video ia na mai lole fa sala la lu ngol tato li tio. Ai mane la wa ba ai na fo ina tangi i sa no ngal Palmia New Zealand. Tai mo mole felo ai mal Palmia tamai tai. E mai le va sa Pacifica. Le fo wa mo Malaysia mo le tu la. Ele ngata o Samoa na mo tuto tasi de vas Pacifica. Ale fo mo ele Palemia le tu parte mai tai. Ia mana ia tele le va ai fo tu langa fa pe le swing o tono Samoa ma le tai tai inga fo. Ia le au Martin le fa ngolo fo. Le si me o te fita na no wanda so le va ngale na malanga le o Palemia le fono malo pe ia ta pulenga le ta fa pe fa Samoa le fono ta sanga fo le lua filosofa. O le Commonwealth Head of State e pe o sao e na lo whalong te o sea. Ana uma fo i lena a waile o fia me le fono lena whai le UN i Amerika. Sa uma o le neile o whanongolongo o sao noanga al Palemia le fono na o le mena o ia tau. O le me mita fo le whanga i tia le whanongolongo ko le mana i o le flow o le tala noa al Palemia. I le ngana, ma tau leo ngana peotani e le whai o ngana lona lua na to te lo tatou a. Alai tala noa mai, i la ua mai tau le aso nano matamatai. E tau le va aini notes. E sa ua alai, mo le ora tau fo i a, mo motu enga e flow wale tala noa e apia. Ia pe o le miti matanga na so sa mo e vau aini teimina apia, le leite le mato Palemia. Ia wau pe tau wha atu pe awa atu alu mo Palemia ai loe le tau tala. Pe po le afo tala la alu ni whai mai a. Ia ala wa aina le aso te lo te i se la wa ai se fo le sila nisi. Ai pe o le tūlanga na le mana i le matamata atu le. Ia mena e mana e fo la tala i lungo le tato le tio. Ia na whai vo le malfa afe nisi lau mua. A ma le fionga le Palemia na taimi. Ia muli ane fo sa i le taimi le haf samarina na whai ele. Talanga o le ofisa o le hai komisina. Na fo sa tato awai. Ia mana e foto e whialoa i nā le nā fo iaso. Ia o meu amata na pisi le Palemia. Au te iloa, e le tai so le pisi o le Palemia le ia i nei tai ilo te usea. E whialoa i tai pe o tūlanga na i tūle epa. O unta o iofo ia tūle epa le umenu atu ta malanga mai se fo i fono mea whapena. Ia o ngā ruenga wha Palemia. Ai pe o la oa whai tauna le. Te leo aso te ofo ia tūle epa. Le elefana ala foto wa atu. Ni fo le au fia le faringa duenga ma yo te lola fo e fia mela na ia malanga me e lo ia nga fatia ia mo le soi fo malo lo e o mili di ma tau sanga le se tempo pu mo ele malo ia atono pe o ni sina vainga tele na tupu ni tau sanga ile i se tato malo Samoa ia me se fo yo le se singa le ale fainga malo ni sila e na fa ta se ia i fai pule umo i tu ai tono Palemia New Zealand siasim fa ilonga fa tasi le ono sfuta sanga Samoa le mana ia va ia tu la to ofu Pacifica le no fai a pesito nginga foi le pe o tasi ina ia loto e foi e se ale e fe la fo inga fai tono le motofon ai o le me fa pe ho fa tasi e pe o tu fa tasi mo lango le a foi fa mo Samoa il samingo lo no on sfuta sanga talu on tu tasi
Mai o se malanga e se fo ina vai e mo ia le vesi sa ia New Zealand te mo ko vitima ia e fa la e tato fa o le ava no e ma fa on malanga le fo te mo le Samoa ia pa wal me pe sa tau fa anga ule mo le tato official e se tato ava no volena mai fo I fa so longo fo fanga mo Samoa ia la kita to sa ia ta se Samoa ia na fa mo tato sui ia na fa na mo mai tato fa mtalanga tu sa ia tonu a lesi onu sfuta usanga momo ia la ese invitation tato official pa to va wole le toinga mananga ia Samoa ia la ese vo ila to foi le te no fa ma fa le tupula a fa tupula ia o tangata Pasifika I no ne New Zealand le po lesi onu sfuta usanga to foi o Samoa ia la malanga Samoa fe lo e mi Samoa o to te la to le ai yo wai mo ilene I Samoa ia mi sta no ne ai lo pe o te mira la to te le tangata Pasifika ia o Samoa o le la va ia ma lo New Zealand sa ole au tato le ia fo ina tato o mo tato te mi tato tu tato ia tonu ole te lo ana o toi po o I furu a Awero winga na la utala wa pe o ana ma mari le pitola itia o pe o tue la ia la o ia tawa vena ai po o se lau wala ngoma mai tia sa ia ole atono le ia se vai ngola usau no ngastai mi o mul mai ia le tasi vo ile o tala I longa no le ofisa tele le ofisa o le ai komesina o Samoa I tono Wellington New Zealand le sa tala yo mane fo fa tata le te mi de langa le tele ti te o se la o fam tala ngale fa I pa o sa minga ai mo la to o tu le ofisa la komesina o le sile ngal venga tele pe on fam tala na fo te mi I tato por kalam te leo ngal venga la wa ma to wa fa ta pe over 10 milion tala le tu penal wai ile fongo le fale le e fa ia fonga fale ele ka paka I lalo e o fita vale silia tu se fulu ia malumo le fale mai e ele alo Samoa na so swani li vaingo le sengo le autusiata o e fo I le alo o faingama o fo I lingo matautia a faingama ruta fainga ia pia eskia ele lingo stamalia ia o ia na le na so swani ina ia tu I tonu ia vainga fo ia mo wale ato le Pasifika ma le nganga fa Pasifika I le fongo le fale le ia mo le mautu ia le matova ai I le aso le o te misi mitanga fo I nao o tato I nei a mese fo tanga te Samoa o le winga o le longa va inga fa longa va ia le o le atia e pe o Samoa e le ngata I tangata ia o me faina fai o le tele o moto Pasifika ele ini la to fale va pe o Samoa e o pe o Samoa vo no mo mai fa tau le va nga le fa o nei fale ia mo le office o mo le fale ai no foi le moto la komsina la to ia o moto ai tu la ia mo Samoa fa ia na tia a tia lo nei fo I tamao ai ngai no fa a me se la le no fo a va vo le o malo o le to no la mo I mo consule mai kilani yo tu langa o mana I lo ai le anga I lo mo o tu na fo I la wa mo mo vina I vai ngai tato ye le asolena tala lo I le fale le ia man ma le tu mo to tanga ta ese le ngata I le au tanga ta fo I o mai malo ese so I malo I to no New Zealand ia manisio fai pule sa ia I malo New Zealand ia malo fo I o pala ulia I tangata lautelo tato community. Malo. Ia fa solo mai ni se vai nga ia sa la walunga fo I tono o New Zealand. A tono ni ia me tala lele fo I tala I lele. Ia ai ona oni mea na tutupu sai lunga ona umi tala sa tala noa ia New Zealand le vai tau. Pe ole solo te ele sa fai tangata fo I te I tui pui ma to lamba penao to la fono mai e nga morcovitis fluiva leana to la wapi manu no foi luma lo to al palmeni ia pe o se tasina o tala la walunga sa ia il nei tau sanga e mawa e le tulanga na tula I mai to New Zealand
Pe vai le fasol pito New Zealand I met tupu I tono le whanua leo le panmini, le loto alia. Ia le nei wana susunu na mua mo se vaenga ona o tangata iena ia I tolo te ia. Ia maua mai whaatasi o isi ele ia mai te ele I whaingo tui. Ai ese fo I mea whaafita auli lana o mai lato au pe o whaatasi I mo te le ai ma fele ai le vaenga le pe ona iai. E te le ala le o onga mo New Zealand I la wa ai na tupu tono le media. Ele ngata ile vaenga leo ina wala to I loa o le ama inga mitangata sa tau na va tau fi ale o mitangata I na ufale review mudi. Lona lua. O le vaenga foi ele fonga fetalai wa o ye pule ato le loto alia. O le fala tono tula I mai. O le vesi tangata e ngofo fanga mai mo me faola paipa fo ye fu ye tangata ia hati di feita ye tangata ele foi se awala fide mo na ia fa ye toi ki lunga ma speaker fo le lo musika ia feita ia hati di feita ye tangata asa tauna foi se awala fide mo fa to fide mo ma ia pe unisina o onga ina tupu mai ia mau amata ona whaingo fia ona maua I la tau ia o solo te nei I tua inga teknolosi lo ia nei. Wa uma nei la, alaya wa wai whamsinongo I la tau ia lena whatupu whalewalawe ia na le so ia le o le ata ia mo mai ia so po wheno fwai ia. Wala au alu whalewhamsinonga a. E tonu si vaenga ia le o sui e fo sui fuanga ono teknolosi. Ina ia whaia ia winga whaapea ma whai I le awala fo le alo ia. Ai awal fai tūlanga tai pelo tangata ia na whaia le mele na mua I tonu. I o tangata nai mautinoa al mauama ame fai whamisinonga ia tu ia le saltal whengai. Ai pe o isi nā mea tupu New Zealand. Wa vea le whao umi o na whai matapuni ia o whaia sā ia New Zealand. E hofo ia tātou a umi loa o na whai se sā. O sorola ia le musua o le toi fia whaanongo fo I maroma. Ia pe o le mena na tupu saua I mulimuli anei ua le na tatala lo le malo le sa le na iai o vaitu le malo e le aila au to te lo tangata le o le to mana o mia le tūlanga ia ma vai fo New Zealand la o whapena fo le te lo isi atunu I fafo o tatala la to sa ia na ia a pe lo le tusina nei tato o ia whapea me siria o le ua tau no le whamoemoenga na malo ina ia ho atu le iwas 4% o tangata I tui whaiola to tui pui ia ona tu avanola ia uila tola le tui le whaia tui ia atono nei tangata na e whaingo fia na maua ile ko viti ma fia pe wha pele le tui ia a whala o le wha democracy e pule le tangata ia pule ale whaia tu e whaile me lea a e musu ai whai ia na le intau whaisi sa mai wana le luce inga luanga isi ia oisi nana lusi ngal bengo mai lo sol te be fi malo e pe ole si vaenga na pena to nga tele ia sol te ona ole to tele ole na manu no ai vai pe to se lau limas fulua manu anga na wingo ole ia le sa ma tawina na vale ia malesilia mal tonu miliona o tope na faalu to fa le ai me le ia ma tope fo faalu mo nei tangata sanga lulu e puinga sa whainga tāna e bēwa nei leo a wai e ma whaina no fo leo tā se si pe e whiua e tongi mai ala tu ma tau tāwo e tau pui e la tu e oisi e la te tau ainga pe wo fo se si o la to ainga ma tangata e lumo la tu e o le tūlanga le whainta te lana o te alofa fo ina leo e o isi fai tio ngā luenga leo ma la tō a mionga fo le pe wa i sa wai fo le tau whainga le saunga le mua ma le wha maruinga le tū la fon ai le o la tō ngā luenga na ai sa oi e whainta te le meo lo tū a le tau ai mai oi ma ana o isi la leo isi nu e le tau ai ne ma ato tau ai whana lo a ya la ki au tātou e le o tūlanga na e to file mua ia New Zealand mal whaingo lato ia tonu o le COVID-19 iwa le a tātou e whaawau pe o le isi tala la ununga na ia le whaawau pe ona tātou
ola ma le COVID-19 Na. ia le lua whelua tolu po o ani a unga le a o iai. Lai walu ia ni si o toa longa tonu lua whelu su tolu o lai awa wai mai e vaenga i ta o variants o swing o le COVID-19 le na amata mai. Amata mai le COVID-19 saule o saule delta a. Saule o le avolisi mele na pipi i mai ai. Ia fasusi Omicron. Ia saulo ma le PA la elis numero pe lua fitulima e pola. Ia la foi vai pola se si swing o mai ai. Ma le temine, o lo fatu pla ia pele le o tangata fo le New Zealand o maua le COVID. E fo le teltununga, o to tele o nisi, e le o li putia la to o le maua le COVID. Wa ana fa pe li puti uma, o te loe maulunga tune numero le fa mau i fa mau. Ia pawal fatuanga le na watu tato pokala me te lo te mita taltan noi. Fa mulmule a maua o le COVID. Au te alu me tuntunga tangata. E oa i fifianga le tau ainga, ia e lofu tangata le tau ainga. Wa e leanga le watu umoisi, ai watu o malau COVID. Ia, maua whaatasi umai. Ia ona le manuia ila i olo. Whaile mask, pe alu, pe a wha pe fi alu no whanga tumtu. Na, ia, misi a nā no fulfale, a misi a mo whaatisinga fo ili i lotu, me whapena. E sile lo ono sa i te loto tu le fale, a te alu o te opisi a tole to te le kalesia. Sa ole lei. Ia o isi vaenga o le tau o soifuanga, pe o le sia tala i lawalunga na nei tau sanga, ua tātou whia ngai nei ma le si tia maulunga le tau o soifuanga, wa lena o tula vailunga le fitu, montu pasen. Ioe, sa i ilma natu ele o tātou le fitu pasen. Ia sa ua e tua walua e ilunga le nila vo ile. O le amatanga mai le lua afe lua sifuru ya mati o le COVID. Ina ua loka lo New Zealand. O ina le sa amata lona e ilta tununga la wha le tonu tamau aingo tātou. A apane lo le malo so swani tufa tupe vo le wha au lai pisi nisi le wage subsidy ma me wha pena. Ia, o isi o nu o le lalurangi le sa amata na ilo ngai lo le terminali te leo la fianga o la tau wha tamau ainga ina ua tapunia. Pa o whaia la tau saa. Ia, koe wha apopo atua ilo ma le taua le Ukraine, ma Lucia. Taua o sa wha e Lucia i Ukraine. Te leo la fianga te mao ai ngō tunu o laulang. E o maila le te mine, ia o le tau fōfō le lepe wha whea o na wha sauta tō ma le tūlang wha le tōnu le wei nei. O na walu lunga le tau o suau, o pensini, suau le lepe o tau o tau mafa. Le mo mai Ukraine le tele le fatu le mai fai e mo falau mata le fai e tatu falau me fa pena. Ia mai sia vaenga wa fia o mai le lalorangi ona o le misa le tau le tupui. Le lai o mai te mine. Ia pe o le o te lea le uti o le malo. O fai tionga fo le ona o le lelo na wa ai o tatu maho ainga le o wahalu anga i lunga. Ia to e mawan muli nei. Fai tau tino ngā le kovano le Reserve Bank. Tusa o le suinga la tō si tanga o le official cash rate, le percentage tulu yo tu. O le wai wana o tātou le tūlanga le whaperitani o le recession. A lua kota, pe on tan novo ia Barbara Edmonds, ia o ia lewa a ia ngafa ma le waingo tupe New Zealand, le leo longa fo ia tupe le Finance and Expenditure Committee. Ia lena fai lantal e lua kota e negative growth pele ai se fatupula ia o le holo tamau ainga. E lono inga o mau o tōlanga na o le recession. Uba alu i tua ai le alu i luma pele a e le ese tupu o ia. Nā lai e whape o fōfuanga le kōwana. E nā lai o tele na whai tio ina e le tua ngai. O le le o fōfuanga mai. Ia, a mataulia fo i le taimi le ana tupu lo le mai o le whamai. Le hai ma se sinai lopo la le tua ngā whamai. Pisi scientist e so e po la tonu al mele tu. E a pisi le malo e whai me la vea i tātou. Tu whatu tupe whai me ia. O le taimi la le ana sa umai nei. Ia le o te lea le a fianga. No folo le Reserve Bank of New Zealand. Whaatau mo fie tupe. Palasi i lalo le pasene tului. O tangata ai ta lafu mai tupe whaatau whale taunta. Le ala mele o tupu le taimi nei. Alo lolonga le o le fit pasene le tau le soifuanga. Si tianga le tau le soifuanga. O le nga fatia isi ia tonginga o whale. Mo kesi. Ia le la ua vaine le pa ua whale. Tau o whale le ua ei. Sa ilunga ale wa amatan sa ularo.
Ia, o le tūlanga na lai, o le mea na i tangata i o lusi nei whare. Na ua plain malo. Ai matau dia le taimi rea na halu i lalo, sa mai al fautuanga le se bank, le ko vana le faltupe, ma le minister o tupe. Tau tua nā, ai ele taimi e sui ai. Awal sa ona nati ma whaifo whanga ia, i te uti ngai nai sisi, ia le la mo tonu wal taimi ni, la uti ngai nai sisi. Ia ai o le vai mamao, i toi si i fo i le pasene tulu i utu. Nā. Ia no winga e. Ia, mo taula ia le iai mo kesi le 11 wha tau tau whale, ia, ono sa i ale te amtua i ta whao le kisi, masi mani ia, awal wha adwal tupe a se fe tongi, pa si tanga ia la ia. Ono sa, vai le lopo lisi tau sanga, ia fo le toi fo i le, ia nhalu fo le la atoa a te mili, fai le mu. Nā, ia. O isi vaenga pe o le sana o lunga nei tau sanga, ia, i upwhai o le malo, ia, tele ia, le fo isa ia, whainga palo tala iti. I tō malo i whaipule ia na tue wha mawai. Ia le ngā tai leo whainga palo talea i whainga malo la iti pule ngā nu. Sa, o le tūlanga na ia o le leipa tō tasila na sui le na sa wali ese ma tele i o na whaitionga na whaaleanga ina i el pale mia, tau leanga ina el pale mia, tau leanga ina le whainga malo le leipa. Ana sao ma te tonu o le whainga malo le leipa. Ia mea i tangata fo i le ro whaafitai ana le whai o tala whaale manuia i pāti. Ia o lalmentu whai e role le avo le pālota. Whaapea ia atu i tonu le ingoa i te len tangata. Ia na le awhi e mon tupu on pālota na maua. Ia nei loa e nani le lango ina e ia o ia. Ia whapena fo la le neso i fo la tō sui la na tau wā. Ia pale mai le lista ngata na ia fo ma le sui fo. Ia whainga i o tō sui whanga whaapolki ke i taimi whaima sui e ingo nisi. E inisi e se amal pāti. Ia ala fo i pewe nei fo sanga palmia la tamai nei. La wo ia isi sui whaipule le wa whamaroro. E le toi avanoa e tau tuli li whainga pālota le tau sanga fo. E la vea ila le fionga i au pito. A le ministalia Pasifika o tātou mai lunga i mangili. Ia le o whaama vai e le toi pale mai whapena ma Paul Iko. I nei le lau mua, apena ma Poto Williams. Ia ma lisi mto rua e ma David Clark e lista ngata lea ni Samin Starvo. Tamana le fa il COVID te sani fe wa e alu te la nuila vidi vai le fa te e molon to fin. Ia tu fo ia tanga fa pena ma le la vol to fa I me vam tau fa pene. Ia le on fa ngana ia le wa I wana we se mai wa e tu atu no le to lang fatu to ina ia pati sile le fa se sile lo fai unga ta fa ngai mon manuia le pati pe fai o le ia le la no fo uta vota wa a fa pe le o se si minsta ia loina e fai le fol sanga a Jacinda ele tau sanga fo ia te to noa tato fai pule nei mana te loa e nei se to fi to ia ia wala o isile o le sile web ela le junior web pe o le senior web neva ele le fa longa taito no parti matale e no fuma sal lima pe fa ingo fa pena o sal lima o si o puina fa nga ma ya sola o le to talia tu la fo no taimi le ala ta o no fuma sasa e no fuma le sasa va ai ele al tu langa na ia e me se foi fainga palo tai fainga malo lai ti le foi pule no o fo to lai mai tala vo ia ina ia porua wa le fai mtato ta normal pul no porua ia fifi auto e pale mai anita ia vai nga tanonga manito te va e to mana ia lo na ia foi manatu malon fina ngalo fali ia ala nga isi atanga to isi talia o isi le talia ia lana fa maunia e monia lana is fulwa fe le fa yo palota anita ia pero ia fa mtalanga ina o fai tanonga i ele fifia langa le to tele tangata paseni o tangata sa tauna palota ma le polenga fo ina to tele o tangata I la tunu nei o lo va ia pele le fo il faiti o tangata palota ia e tauna fais fo fanga ia o le la na e mai malisi lo na tu fo le la mele tu ava noi palota mai la to sfuron tau sanga anga le va suron suvat ia le la utalia nei le pule no nei pule nganu polua fa pena mo to le han veli ina I ave lava no palo tel sfulon tau sanga ngai lunga
ia te mantua le te tala le Taeao le act ile tauna ave se ava no palota vai le tongi ni la to tax no mai le foi tonu tupe le se la to sa fanga tonu a tu le si tu la voi sa o ia sa fa mo tsalo vai fol fa ngola tala nei lau tu pena la fo a te lo le fo io mai la to fa lo fa lo kulo a te le tupe ave le me ale fi la to fa le o fa lo tu pena la le ma to tong ia pa o te tu sa o le ia e foi la to wa ya fina we mta upuna na to no sanga o ram rates ia po o sofa inga wi fa nga ta vale ta lepe fa lo loa ia mana I fale o lo la iti fo ie io le si va ngale o te lo lo social media le fa tu pula I le fi tu pula ta lo vole o fa ia I to nga so nga tu la fono ia e na lo ta alofa fo le va ia alofa ina I fale o loa a mi se fale o lo la iti I winga ma mi onga le fa ele nei ona mali o stasi o fa ta o loa I winga nei ale mea e te o foi au te tonu a fale te tele no tonu I ma o mata vale tu io pe o me vo te vai a ti fanga ele o me mo ia le na o fa mo I a po e lungo le social media ia vai nga uma a te tupu mene e to ia le malo e ai fa longo I tala I fa I to ia le malo o me tupu ia to ia le malo ono le tu la fo no mo le vai nga fa nga lo ia almea ala wa manatu e sta wana va ai matu o tamiti ale lele va inga e rio la tu langa le ia e se me vese fo ia ai power tu langa lo I tatu ia pe ona o le taimi am sanga e pe o le tele la mo isi va nga ia va et for Pacifica ia pe o isi tala la walunga Pacifica o tu langa I o le maua mua fo ile na afia tonga mal tsunami ia o fainga pa lota I nuu isi motu po isi atu nuu la I tol Pacifica ne sa tupu umanita sa me se fo ifiti le fta amat o fiti la e mo ia ai mana ia le te fa to file mo tu langa e mudi ina o umal pa lota fiti e pe ai va valata e numero ia sa ta fa le tonu le sipatina lenta o king mai ka la to le fa pe to la to sui ai mai tu fa ta se mai sina mo lo le yo le fa nga malo ia nei wan to fa la to so la pule la tum ta o mo to mai e o tasi la to ia le no fa e lo na fa le fo sang al madiela e mai uma te to na to fi le lo le pa le mia ia fa nga fo le tu la fo no fiti ia tasi el pa lo tana na malo I si ti veni ra poko a o ia le stanga ta fo ina fa le ku mo ai le foi e panorama le si yo fo valenga o va pe lo no winga lumana I mo vai di ma fa e tau sang pe di ma tau sang e sa vali e se lo so tasi posto lo mo fa nga malo ai o le si tu ya so I fo le mo palmi e lo ia a te lo lo a to no le ama tu le tu langa le ia fiti al me fa ta ye de to e o mai to no military mai fa fi le mul tau ono mona tua talu si e muli le fainga Samoa e mo ia na ana fai malia na to fi le mu e le ia ma se me na tu mo ia na le tele o tala fo le na fa tu vese lungo a pengo ta fa langi ma le internet ia na ma wal fi le mu le ina to fi le mu tanto ai mai lo ia pa po ni kini van watu mai sinu ia te le yo fa le to no bebesimo yo o isi o tu fa ile pa lo ta mai si ma fa na fa ye sa ne sa o le se nga na Samoa o ma isi mo tu ia ma ne si mo tu to no vas Pacific ya to no fa ya lo fo la to me to no fa ye na to fi de mo fo la i sa o le ia o isi va nga ia a to no o le lavo na tato o le taua Ukraine o le tu malo ai o le tuku tama ita I le nei tau sanga I malfa I lunga ngole fitus fu tau sanga o lana paia inga I tuku tama ita I pe isi mana tele ia o le tuku tama ita o le tu malo tuku tama ita I stay mo le o va e le to tele o tangata na watu e fo le mulmawina fo lo na ia maliu o ta o malo ese o la langi sa yei I ia o tangata ese na iai
e se vole va inga le ia langa fits futa sanga o tu a o ia le fole tu te mai tai Britania mai o te lo to te le nga tu pulanga la te lo ava pe fits futa sanga o ia le tu te mai tai o la lo to te lo tanga te to no vai tau sanga ia me tanga te fo i mai te lo mai te aso la ta o ngal Samoa i va lo ngal tu te mai tai o so fo ta tu le video ale ia tuto tasilo Samoa ia sui lola ia fa pena foi ma le tele moto Pacifica ia fai lo mo sui inga ia o King Charles la we nei lo inga le kuto so le vi fo le God Save the Queen mo le to God Save the Queen God Save the King wa ton va pena le swinga la ia ai o sui la leta ia nala ia sui fai mo sui inga fai nga malo pale mia mo tulanga na tele mo fa le to no Britania la ini ia e tai se ia usi fo inu o lai fa le tonu fo ila to whainga malo tau sia ia uma tu vaenga neo le lua whelu sulu ai fotua e mele lua whelu sulu tolu te le se suinga ina ia fide mu ma fa uma fo i mele tau le tupu Ukraine i lo se whainga Rusia ia e whanongo tua o lai mana o Rusia e wha tupu al wha lewe lawe ima ia la foi o tele a tanga tole west po isi fainga mana lo fa democracy o le o pe o au fa tasi e lango ia la tupe ma me tau lo ba to fa nga Ukraine e pe o la tau mfai e ona tau te a tia Lucia mo fa inga le tele fa le tonu va nga le la lang tau sia ia to file mu wai o me tupu yo a le fia a ye to te lo si va nga la lang ona o le mfai ona mo ia vai ngai fai fala mata ma mena ia le tau tali so fuanga isi no i tato sala vai ngai le la tau ave pe nga ile lua felu tolu o le tau a Ukraine e te fa popa to i mele tau ala le tau so ai o i ko i sauten ma tu ia manisi vai ngai ia ai tau si ia io tau si o ia saina le tau pole ia i te o tupu fa le le va saina ma Taiwan talu ni la o fa longo kula o fa oli o e saina ia Taiwan ia fa pena uma me Lucia le fa ia Ukraine ale o so fo sai tau fo e wa a fa a te o fa i se vesinga i te ia o tupu se tau la ve tu mata to le fa pele ma ma se mai i la lo ni ia fa ngo fianta to a fia to mata to ai mon nei malo fo ia wa Sabrina o ele tu fa tsia ta fa mo ngo ta por kala meni tau sang malo fo ia ele nga telefon o lo mo la wan ia ai tu fa tsia ta to mata o pu e ta la nga venga fa te fa longo mo muri ta lai vai ia ma fa so nga pe mo ni pe ni ia no so le tau fa te tau lo to te mi le ta no ai ia malo fo la fo nga sama ia ai o le a tu atia ana se i tasta tu pe se vai nei vai ngo pokalame i on tawa lunga tu le i saunga le fiunga masanga i le tulango nga venga si ufonga la mo nei tau sanga ia mani fa mo nga lo i mo le tau sanga lo afelu tolu fa tai lava malo Fauli mai o mauma pe a whaafua o ni timunga O loto le tutu sa wala i ona le maua se unga O loto le tutu sa wala i ona le maua se unga O ai e le poe wana upu e se ina dia o e Mana o iai le loto ai vai lo utino e Mana o iai le loto ai vai lo utino e Uma mai o aso ai le umalo salo Olo alo e te le tala i le sao Olo alo e te le tala i le sao Se a e le pona wala i ona li ua le alofa
Fai mai wai musia ita o le fui fui rine e ona. Fai mai wai musia ita o le fui fui rine e ona. Sau sauia tau, tae vai vane yo. Peta te no nofo, ile malie o sio uloto. Awane I eto e ma salo salo funa. Pete tali tonu pe ata so sola I maunga. O ai ele tama wana upu e se la utau sala. Vai vai le tino mama lingi ayo loi mata. Vai vai le tino mama lingi ayo loi mata. Awe ole langi wa fega solo ai matangi. Wale ai o se ua e to ulu ile nu una mati. Wale ai o se ua e to ulu ile nu una mati. Sau sauia tau, tae vai vane yo. Peta te no nofo, ile malie o sio loto. Awane I eto e ma salo salo funa. Pete tali tonu pe ata so sola I mauma. Sau sauia tau, tae vai vane yo. Peta te no nofo, ile malie o sio loto. Awane I eto e ma salo salo funa. Pete tali tonu pe ata so sola I maunga. Samoi New Zealand. Watalu se fuluai nei tau samale Atua ia tau taina. Malei fua mai le Taeao fo I lau tapua I ngā amata. O whaafea ngai o latou whaiha uale o la whaalea nganga. Sina tau le Taeao se vaila au I o mawhatiana. O nei tala whaua tala mai Samoa lau tau tua le whaailoa. Le siufofonga o le lau mua lau le itio I Aotearoa. O te pese pese atu ai ma whaafia fia mo o e Samoa au e fefe. O so o ai le lalo langi atoa. E mo mai le moli o le ava o se whaasoa molo uanganga. Ai whaamana
atu mai pea molo soifua maloloina. E pese pese mai o le tula fonoina ia taula sa oloto. Awe o tina masia na vala au au la uina ilau. E alua so ai saua so i talala waluna o le vai aso. Ai o nai a sia singa e talosia io e tinga ina. Ai ole ola oa o ina o nai tukulanga whaata ua ina. Le ape foe whaatini o la tāko langa ua i usa uni tau mawhainga. Le si ufofonga o le lau mua lau le tio i ao te aroa. O te pese pese atua i mawhaafia fia mo o e Samoa au e fefe. O so o ai le lalo lagi atoa. E lalo langi o aso nei e matau ni lele ai la fi masei. Ai malule ai pu e na o so fina nalo ini e se senga. Awai poto le tau tai ai le atoa i a isi o na vaa. Awau Samoa e o le amamala o le penina o le nei vasa. Sa le whaingo fie le amataina o le nenga luenga. Sasa i lima fesili pole mea ea o ia ini masini. E te onolo si whaao na pone i ua iai fo i makomi piuta. At Facebook, YouTube, wata whailangi ai a ufa asala launga. At Facebook, YouTube, wata whailangi ai a ufa asala launga. Le si ufofonga o le lau mua lau le tio i ao te aroa. O te pese pese atua i mawhaafia fia mo o e Samoa au e fefe. Waso o ai le lalo langi atoa. Lo uatunu Samoa ai wa e la lelei oi inu o le ba. O te whatalofa ma whawhiloa i atu i le au whafonga masani a le si ufongo le laumua. Whapea ma utou whatoa whalongolongo ma mai mua mai i whaasala launga a le Samoa Capital Radio i Porirua, Wellington, New Zealand. Ia vele nei awa noa e whai ea masui au nei le komiti whaatonu a le si ufongo le laumua ma le mātou au whaasala lau. Ia Savelina Casiano, Ana Faasolo, Tufoe Fiso, Mari Faivalu, Lawano Ati Ilawa, Tasi Maiava Tuitolvaa, Celia La E Simon Tafa, Cherry Tapumanaya, Ta Sesalem Sam. E whaoa tua ese mātou whaamtalanga, ele tato au whaafonga, e tūsai mga ruenga al siufonga laumua, po le Samoa Capital Radio mo le tausanga lua afe, lua sifunu ma le lua. Ia, le mamadui au Samoa i on tūlanga whaalupe. Le pa ia o whaolulungo e ka le sia fia, ma le au whainga ruenga le tua. Tupu mai e le au fue loa, tūlam pune o le atunu. E tu pā tina, o whale tua ma tausim sao au,
Ia ai mesel tupulanga tala vom whana witi. O pa angal si ufongo lau mua Samoa Capital Radio. Whatalo whatfo i o tātou uso maisi motu Pasifika e whafonga mai si ufongo lau mua. E eile au tukoki Aialani, kia orana. Tonga, Māloe Lelei, Tokelau, Talohani, Fiti, Polovinaka, Niue, Whakalofa lahi atu, Tuvalu, Talofa. Ia mātou te mantua fo i o tātou Paulo Maori, ma Palangi. Kia ora, warm Pacific greetings from Samoa Capital Radio in Wellington, New Zealand. To all our listeners here in New Zealand and around the world. Nā mata mai lava mai le māsina o mati lua awhi lua sifulu. O na whataua ma whaamua mua le si ufongo lau mua, whaasala launga o whi au ma polkalame e whaatatau i le COVID sifulu iwa, e o mai lava i le taimi mle nei. Sa mātou tamu whai e whaamalamalama, whaamatalanga o le COVID sifulu iwa, e awala atu le i whaatanoanga o li i matamaitai fo mai. Sa whatala noa te fo i scientisi mai le American Institute of Medical Research, o ia whatanoanga po interview sa whaamalamalama ai le awhianga o le tangata e maua le COVID-19 iwa. Awala e pisi ele wha mai, ma mea e ao o na tātou whaia e puipui ai tātou. Ele tausanga nei, sa toe te tala ai ele malo sa ma puipui. Na tala ai e sa na puipui ai New Zealand ma le COVID. Mai o mai le taimi nei, o lo awina atu pea la pata inga, ma fautuanga i lunga o ata tau whaasala launga, ina ia whaia o tātou tui puipui, ma tui whaapopo, po boosters. Ia ma mea te tau o na tātou whaia, e puipui ai tātou mai le COVID, o lo pipisi pea i New Zealand, ma le lalolangi i o mai i le taimi nei. O nisi o suinga i le whaatinonga o ngā luenga al Samoa Capital Radio, na amata whaasala la wai tātou mo le māsina o mati lua awhi lua suma tolu, i le lua sful whai tū la i aso o malwa i aso i lunga o le Samoa Capital Radio app i lunga o le interneti. O le tausanga fo i lea na amata o ne tuwane i lunga o le YouTube, ma le Facebook, ata o Paul Kalame o whaingoina o vainga mai Samoa. O le aso ngafua sful tolu o le māsina o te sema lua awhi lua sful tasi, na mua i whaasala lau mai e tāsi salam Sam mai Samoa i le tātou studio i apia mo le taimi mua mua. Na whaapipi e ma le whaipa i le aso lusu tolu o te sema e na ia so longa le lei whaasala launga mai Samoa pe a lafo atu i aia tātou whaasala launga e whaafoi mai i Samoa. O se tasi nei o miti al tātou komiti whaatonu ma le au whainga luenga ina ia mawhai o na tātou whaasala lau tu sa o mai Samoa. O le aso ngafua, luas fulono le masina ni o te sema, na whaasala lau mai e le tātou polkalame o le ata o le Taeao, mo le taimi mua mai Samoa, e tu fue fiso ma tā sesa lam Sam, i o taimi neo i e tu fue Samoa. Sa siasi ai foi i manono tai, ma whaasala lau mai ai whaatana noanga, manisi o tamali o le awhioanga. Le awhionga ia mulipola po le tōwhai ia Atua foe au sangi. O i olti a konto ina ale pūlenga wa ana ale e whakasa. Mia malona fole tua o taupa u sa loma. O si tina Wellington e swafa ia whaatiu male ainga ia pai. Nanga le le whaafil malanga. O le mori atoa le whaaftai tele tau sao mo whaasala launga al tātou le tio. Na mau foi le avanoa e whaataita i el tātou waalele, le drone, e pu em whaasala laua i ata mai Samoa. A whai e tele i mai moa inisi o ata nei mai manonom Samoa. Ma nea patana noi lau whanau po stasi o tau a inga. E whaongale la tau telefoni whaabia e te mai moa i ata mana ia. Olo o iei pe ata nei lunga o tātou puenga whasota inga ia a mese lava le Samoa Capital Radio Facebook, ma le Samoa Capital Radio YouTube channel. Tasi lava lona pona, e whao sofia ilo fia malanga i Samoa pe matamata yata ia. O ana nafi le aso lusulu iwa o te sema, na maua le awa noa e whaasala lau mai ai le savali
na whai e Samoa. E sami ele tūlanga na so siampini ele tō Samoa i ta longa laka pi liki whawamalo ma Australia. O le taimi mua le o le tō Samoa le tūlanga. Sa sami e fo i man malolo na lua o le au laka pi ta i tō fitu a Samoa. Whapea mai la tō na mawapine ma le ta longa le Commonwealth i Birmingham i Engelani. E tonu ni vaenga na uta ue la uta noanga whapene le masino te se mai le lua sultasi. E ao no o ese whamtalanga mua. Ina ia whaia nisi o ata tō whasa launga mai Samoa. Ia masafa tau nuu ia fufanga i ta se Salam Sam i le asonga fua le astofi le o vai astaitasi. Taiminei o lo o whapea on whia wa i o astofi o asonga fua ma astofi. Ia ona lafo atula ia i le tasi Samoa. E whawau mai e tato whaasa launga. O lea lau whapopo ia il vai aso nei male atol Taeao. A o iei tu fo i Samoa i nai vai aso. O le whamoe moe maulunga o le vaenga lea, ina ia tato wawa ai ma tuli matai le whaale leia o whaasa launga mai Samoa. Ia malisi i tūlanga Taeao, mo le silofia. E iei le whaatanoanga mo le Pull Access Radio i nei Wellingtoni. Ai te ua tupul whaalewelau se mafu e ai le mwhai una whaasalalau ia Wellingtoni. O loo iei le tato ofisa nei pōrua. Ai te ua fia uma ofisa i lua i nei le lau mua i Wellingtoni. Ia e mwhai ona tato tua atu le ofisa o tato i Samoa i whaawau mai whaasalonga mo lumanai. O lona rua isi vaenga tāwana uta ua le upol kalame lua fe luas fuma le tasi. Ina ia amata sa ili ngā tupe i le lua fe luasu lua mo le whaataunga o se whale motu o le si ufongo lau mua. Sa whaataunu ule wha moe le masina o me, mai tōsu lima awhi tāla ua teo isteo ngā tupe whaapitoa mo le wha moe. Lon tolu, sami le tōsu fultau sanga talu ona whaasala lau le si ufongo le lau mua po le Samoa Capital Radio i Aotearoa, New Zealand. O le nei wha moe sa wha atino le masina o Yuni. O le awanoa fo i lea na wha mawai atuai le tato ofisa nei ma le nisi o le tato atinu. I le awhionga le High Commissioner o Samoa New Zealand. Awhionga le asipali i Tommy Scande ma le whaltua ia Choice. O le taimi lava fo i lea na wha se e mai ailwa ainga o le Wellington Samoa Golf Academy ma le Official High Commissioner Samoa New Zealand. Ile wa ainga ale si ufongo le lau mua. O nisi o ngā ruenga wha popo na wha tino le tātou ofisa wha sa lau e au fia ai, le wha lau i loina po live streaming o le wha mtunga o le onas futau sanga talu ona tuto o tasi le malo sa mo le masino Yuni. Sa whaiele le pipitia marai, ia ma sa wha sala lau wha lau loa le tātou au whai ngā ruenga. Sa wala au mai fo ile komisino sa moa ina ia whapea o na awai le tātou ofisa e whaalau i loa le tālanga alo ia o le ofisa fau o le komisina i nei i Wellingtoni. Ia maltūlanga na whaia fo le tātou au whainga e luenga. Ia whapea ma le whaalau i loanga o le whaalu whalenga e ka le sia me tatisi sa moa i taita. Ia oisi ne o unanga o le ua amata o na baba i ele le tio e fesosoani ai mo ngā ruenga initial tato community tangata lautele tono o New Zealand nei. Mo le lua fe luas fumal tolu. O le si vaenga leo lo wawa e le tato le tio. Ina ia mawhai o na whaasala lau i taimi o a fo i sauni ngā lotu. E le asa, i taimi nei le o i tato whaasala lau ngā o lai po whaisa o i taimi ia. Ia tono lesi lea o unanga mwhai o na pua ia mawha tu ilongo le tātou upenga o sota inga. Ina ia mawhai e o na lotu i lātou whainta o no o whalsai ia sa. O lesi la vaenga na o leo wa iei. O lesi a wha moenga au tu ina ia wha leia tili pol kalame a mai nei New Zealand wha pia Samoa. Na winga i steimi o tausanga fau e whai ele review o tātou pol kalame umai lungo si ufongo lau mua. O le lua fe sfuru ma le iwa, ma le lua fe lua sfuru ma tasi, sa whai ele tato ilo ilonga o tato pol kalame i le taimi muli. Ia nāla wo o taimi taunto e whai ele si o longa.
o le au tū la wal wha moi moi ina wha le ia tili pol kalame si ufongo lau mua. O le tausanga nei sa wha tau matu ina tuai computer manisi o masini e wha le iei wha sa launga mai Samoa. O lea na mai mo ina iata na pu e le wa le drone le na malang matu fui Samoa. O le tausanga fou lua felusu tolu e le pro keti mo le a oino ngan Samoa. O le anga lulu e ai ma le wha moi moi e amata wha o ngā se pol kalame o le app e le ngan Samoa i New Zealand e le masina o me e ftau tonua ma le taimile wha i le ngan Samoa i tono o Wellington. O le singa ruenga e anga i ai ina i wha le a tili tato website po le penga so ta inga. E mwhai o na tō iai nisi o wha maumonga e lango ai le app mo le awa oino le ngan Samoa. E whata singan masina o Januari, Februari mamati i tausanga fau. E wha o ngā i musika, ma whaatala no e mata upu, na tangata lau tele le community halls. O le awa noa fo i le wha sino i nisi o tangata le wha o nganga, ma le wha pi inga o teknolosi, mo wha sara launga al Samoa Capital Radio i longa o telefoni whea vea. E iai fo i se tasi o tato a sairinga tupe whai il tau sanga fau, ia wā lawa le wha moi mo le wha taungo le tato whale wha sara lau. Ele iai fo i le stala le masina o me e le wha moi mo tamaiti wha tau sanga se fit tau sanga mo le aonga le tanga Apollo mo le Wellington Samoa Golf Academy. Ia Samoa o le nā ua o to atu nisi o ngā ruenga al si ufongo lau mua po le Samoa Capital Radio mo nei tau sanga ma mea na tupu ai. O le nā ua watu ai ma nisi o fuafuanga mo le lua fe luas ful mal tolu. Wha moi le whaatasi maul tātou ta mai langi e whaatau no ai nei fuafuanga uma. Ia utoi nei o se aso manai tū la o na tātou wha mawai atu le lua fe luas ful lua. Ai tātou tū vai atu le lua fe luas ful tolu. Mai au ai on tātou vi ia mwhaftaia le tua o na lana tau singa alofa i tātou le ni tau sanga. Wa whasao ina le tō tele o tātou mo le wha mai o coronavirus. E ointo e se nisi o tātou au whaafonga, ai mese nisi na whaasoa mai a tātou pol kalame o na olwala au pa ia le tua, ai o lo tō tele pe tātou tutoi. E mau pele nganga o le whaamawhananga mai le tua mo tātou a inga o a whea malanga ale maliu maleoti i le nei tau sanga. E mamoli atu lau whaafatai, whaatasi ma le au whainga ruenga i le tapu a inga tātou au whaafonga le lua fe luas fulua. O loto whaasoa ma le awa e amana ia ai le manu lau tia al si ufonga lau mua. Ina ia whaia tātou whaasala launga i le whaaloalo ma le awa whaatawhata. Na solonga le ia tātou whaasala launga mo nei tau sanga. Mamoli atu fo i lau whaafatai tele i whaipo kalame uma si ufonga lau mua. Whaamahalola ngā lue matavela. E whaafatai fo i le au whai pisinisi o pūlenga nuu o aunanga o soifua maloloina o le University of Victoria o le matanga aluenga a leo ma ainga mwhaapalapu putonga ma mawhutanga mo le whaatupenga o hala taupo kalame mwhaasalalaunga. O nei pol kalame na te le lo la tau sao mo le whaafonga anga a le atinu. Ia o tupe na mauai e hanga tele le whaatupenga o ngā luenga a le tātou le tio. Whaafutai foi i lau whainga luenga pa ia le tua. E le ngata i ata tau sauni ngā loti Taeao taitasi, e tapasai na ia tau whaasala launga, ia e wha pēle mōli o le awa, masi singa mo e ngā singasi. Whaafutai atu le komiti whaatono le si ufonga lau mua, tai fono le li lo ia tonu mafono au matangi ken a kui, Dr. Ali Tasi Fui Maono Tavila, sui tai fono, a fionga le maa mea ta vanga a whele se wala o le whailau tusi, whaletua Fereni Ete, a fionga i a tofa soa fōle kosh, i ma Reverend Malaki Moaiava, o le taitai o le mawhtanga tu whaatasi e ka le si Samoa i Wellington, Hut City, ma Porirua, i ma o le whaiwhi au fo i leo le e ka le sia
e whaka asa I wainui mata. Mo le au whaafonga Samoa Capital Radio, ma tō tonu na whaamalia ina I le tele o taimi, le mamado le atunu I polkalame sa ma tō tamwhai e whaasoa atu I asu taitasi. Ia ai o le maua le atunu, e le ai lava se whaiwa e asa ma se mau. O le awai on o whaamarulua atu le mamado le atunu, ini seo au nei, ia ma le au whainga ruenga le lua, afe lua sifuru ma le lua, pato I malu I puenga in whale tonu sa iai. Ai ave yelo leo whatau wa e whai masue o au nei, o le au whainga ruenga, le au whai polkalame umal si ufongo lau mua, e amata mai le au whai lotu, e o lawa I polkalame le au tala vau, e moli atu ai o mātou mo o ngā alofa, ma wha manuianga mo le tausanga fau, mo le au whaafonga tāpua I al si ufonga o le lau mua ia te roa nei. I longo le ala leo whaasala lau, tasi o ono tesi ma le tasi wha mo. Wha pia mātunu I whafo I longo le YouTube, ma le Facebook Live, ia ma le Samoa Capital Radio App. Ia maua o tō matato uma le aloftu no le Atua, ma se tausanga fau saonga le mua ma le manuia, soifua, tō au auna awhamasanga te alu morisi. Te whaatalo whaatol whapoponga o talafong le si ufonga le lau muamole nei vaenga o le awauli. Ua maliule le ita uta ua le soka I Brazil o pele o na usenga se o le kanesa. E whaatolo na siampini Brazil I le lalolangi le soka o ta alwai pele ma o loo wha mawina o se tasi o tangata pitosili o na le lei. Lana ta alo mailonga I lea fo I ta alonga I le lalolangi. Na amata o na ta alo pele mo Brazil I na ua whato as fulu ono na tausanga fitus fulfito ana skoa mai ana ta alonga iwa sifulu lua molo na atunu. Na amata o na ta uta ua le tausanga tasi iwa lima valo. Ina ua whato as fulfito ana tausanga na ia mawaini skoa se tolu li ta alonga le semi-final mafalani I le ipo lalolangi. Ai whaalua na skoa le suenga siampini masuetena le ana siampini ai Brazil mo le taimi mua I le ipo lalolangi o le soka. Whaatau sanga mulimuliane na whaailonga ina e whaapea o le tangata pitosili o na lelei lana ta alo I le lalolangi aonga I atu le ipo lalolangi tasi iwa ono lua. Peita ina manu o le ta alonga lona lua ma le mawhaiona toi whaawau ta amilusanga. Ai na aua to lava Brazil ma toi siampini ina ua whaia ina I Czechoslovakia. O le tasiva fit se fulu le na toi siampini ai Brazil I le ipo lalolangi a o ta alo ai pele. Masa avea matamata alo le ta amirsanga na tau au ina atu ia le whailonga le Golden Ball po le polo auro. Ma ola na ta alonga muli mo Brazil o le tasiva fit tasi I le ta alonga ma Yugoslavia. O lo oto maupea lana matati o le fitus fulfito sikoa na ia mawaina e o ina tutusa I manima I le ipo lalangi lea na whaia talua nei I kata. O le valus fululua tausanga o pele lea ua malewai. Ua whaawau sa ilinga se whaifaiva na leilo le ngutu o le vaitafe o pihi I South Canterbury. Na ta ua leo na lipo te atu le ofisa le leilo mai o lea tau le alvavea na leila. Ina ua le toi fo iato mailo na whaiva I le poa na po. O sa ilinga mua sa le ima whaiona maua e peo na ta ua leo. O lo o talo sanga ina I tangata e alala ia vaenga o le moto I saute pe awhai e yeini si lata o ta maua ina ni mea tō tino. I tala whata ia lata I le Opihi River ina ia to ina atu I leo a wā lata su enga. O le lava lau whainga luenga wā tili whaavai ai le langolango mo I lata o yei mana onga whaapitoa. Peita ai na whaalia I lata o lo fina wina mata upo mo e mana onga whaapitoa. E mawhai o na fofoia whaafita uli pe au na ina malosi le atunu o po ai lava e mawhai pe fie whaatino I ngā luenga. Mai ono tala whianga I fo I mota mai tia onga na ta awe Shaki Krishnan I le One News. O le langolango mai tangata e tutu samaia o vaenga ia na te mo umiaina ina ia tau sielo na soifua ia so taitasi. Tu sapo ni ngā luenga la Haiti. Ai o le a avea mawheso soani tele. E pe o le wha mama o le fale po o le whai fo ia ni alato ta alonga. Ai mai se fo i o le wheso soani le whai ngō wha atau. O le tele le soifuanga o Krishnan o le no fua wha ata avalvale. Masama sani fo i o na tele le langolango mo ia. E ala I tangata whai ngā luenga peitai
e whainga tā tele le sa ilinga o se tangata e tutu Samaia. Mai loa tonu o na manaonga e uile to tele o tangata whaingaluinga mātutu ai pe o tausi soifua e anga le lei malolofa i a te ia, ma le lei fo i le tausinga o ia. O le 25% o tangata o le atunu o e iai manaonga whaapitoa peitai e le o lavani tangata whaingaluinga e lango ma fesosoani ia i lātou i o lātou manaonga. Ua tālo sanga le au nanga le malai wa alele au kilani pāse se fe malangai ia ua le iloloa lātou ato ina ia lava pea le ono sai. Ua li putia le whea ngai o le malai wa alele ma le tele o ato ua le saona wha ngā solo i vaenga e ave tonu iai. Ma o se foi numera le ma sani ai o se isi mafua anga ona o le lava lau whainga alwenga whata se ma le iai o whaafitau le o lo o whaatuai ma poloka i whea inga i le lalolangi. Na tā ue se tasi tangata malanga, wa lua neiva yaso whaatalipea moana ato pao, talong mai lana malanga mailo ne tona, na taunu i au kilani, maile i maua lava, sala pata i ina el malaiva alele au kilani tangata malanga, ile to ngau le au whaingalwenga, na liputia talwe nei le to samale awhia ono se lau awano whaingalwenga, e awhia i la tau e la wina ato malanga, peitai, e le na ole pauli ole whaafita auli olo mafo ile tuwai, ma le leilo loa o ato, e iei fo ini whaafita auli whaapeolo wa aia ile United States. A o whianga iei lea tunu o malile lava o alato o whaingalwenga, whaatase mali te telo le tau malu lo, lea ua mali le waitangata matapuni ai fo i wheoa inga. Wa iei se popo le ngal wha putuputonga fisosoani o le kids scan. E ni tūlanga o leo o iai le lua whilua tolu, o na o le taimi nei, e se fulu awhi se tamai te wha o popo, o lo o lātou whawhanga ina le tausanga nei, ai ua whaititia le numera i lātou e fōa i atu fisosoani. I le wha putuputonga, e whaasfulu i wawhi tamai te whawhanga i le wha putuputonga i le aso, i le taimi nei, mo wato ai titi fo i tangata fo em whaina fisosoani i a whanau, na sauno le polisilo le Get Scan, Julie Chapman. O le siti o le tau le soifuanga ma le tau ngatau isi tau lo whaatupe nai le au nanga. Wa whai nei lo lātou malo si angai whaatino ai la lātou fisosoani, e tu sama le 10% o tangata e masani. O na tu inātou fisosoani tau sangata itasi, wa le to e maua ona o mafo anga SS e peitai, e masani lava ona yei tangata fau. E o foi nātu me alofa, peitai o le nei tau sanga, wasi le atul to o tele o ilātou ufa amuta lātou fōai, ona ua iei fo i o lātou wa awhianga i le tau ngata, o le soifuanga, o le ala lea o lo lātou popole, ini tūlanga o lea o iai le lua whelua tolo. Sa tau fia maloka ina leo se tau lele ai au kilani, ina ua ulu fale wha amalo si tutono se fale, ma wha la se whana i tangata ino no fuai, na ta ua leo, na ulu fale lea tau lele a tolu iwa tau sanga le matua, i se fale Avondale, betu sa olu se fulu i le pō lea solulu, mai maa sani le tau lea, i tangata ino no fui lea fale i tu saimas whaalinga, a se so upo leo i le One News, na whaalia i niata, le si o mia le to samal to os fululua o leo whaupenga ina, o se taavale i se pamu penisini i takanini, i le Taeao ana nafi, ma o le aieni molianga e whaia whaasanga, i le atau lea. Sa lipotia fo i le One News se whape whaatasi tau sanga le matua se tau lea, po tau fia nei mamolia ina le fasio ti tangata whaamoemoeina. Pe ona ia whana ina i se sui o le kengia le Mongro Mop i le paka o Taavale, i le loto au le Kalesia Sofitu i Puhinoi Road, i manukau i le asoto ona is fulfitu o te sema, o le tau lea na maliu, e whaono tau sangolo na soifua, masaya i se whaatasinga, mō tangata ua naunau e whaiani suinga i o lātou soifuanga, na tā ue tofi lau wha manuia wa ai lua, o le ofisa o leo, sa fofo ina lava leo sfa inga lea na whaia i le na maliu, o lo ufa awo peo na sa ilia leo, i si tangata, e yele maa salonga na fia lea mata upo, peo na whaali e tofi lau lea soa na nafi, ai o le taule lea ua tau fia leo, o le atola il wha amsinonga wha ito malo manukau, i lea so. E to oluni tangata na maali leono sfalavelave na whetau iei ni taavale selua i Wairau Valley, i Marlborough, i le afiafia na nafi, o le ise to tolu iai whaapea na avele fale maitele Wellingtone. Na liputia fo isa isi whaalavelave le poa na poi Evans i Timaru, lea fo ina maali lewa isi tangata i to alua. Mana umai lava o la soifua i le vaianga na tupua i le whaalavelave, e to awha iei tangata na maali leo, i whaalavlave tau taavale ese lua i le poa na pō. Ma ua atona i eile to avalo soifua ua mau,
I lunga o awala titele I le pili o tawa somalolo whaamamaluina o le kirisimasi whaapea maltausanga fōu o lo whaanga solo suenga I le mafuaanga o ia whaalave-lave. Ua whinau whaala putuputonga e ta I mua I le puipuinga o soifua mai le sami ma le vai ina ia whaise polokalame whaatau sina. E sui ai tū maanga tangata ina ia tawhia lito o tele o nisi tangata ni usila e maa le lemo pe ona ta awal Dominion Post tele so. O se tausanga pito sili le nei o na to o tele atu tangata ua maa le lemo ai toi lua so oto toi o le tausanga o whaamaunga mai le Water Safety New Zealand. Ua whaali ai e iwa tasila o whainga o tangata na maa le lemo sa le te tau o na tutupu ia ia whaafitauli ile nei tausanga ile itoi o se foi numero tangata maa le lemo. Ile iwa sefultasi I se tausanga talu mai le loa fe sefultasi e o ieto o iwa sefulu ile tausanga talu ai na ta ue Dougal Dunlop o se tasi sanga lue mo ngā lue ngalave a ile sami e le wha te ia o ia ilea foi numera o na ielo na tali tonunga o lo iei vaenga ile o Atua I polkalame a oa o itangata ile a au ma o le alale to o te le itupulanga I umamai ia o onga a ile ilava ta pena. Ma o se tūlanga matautia lea o na whaapea lava lātou o lailua fe ausi pe o na whaalia e Dunlop. O le amatanga o le vai sonei na malemo I se taulia le amaisana au ngai le leva o le po I le vai tafe o le Heart River I Kaitokia Regional Park. Na whaalia le polesile le Water Safety New Zealand Samoa miaina sa polokalame whaatau sina. E sui ai a mionga tangata pe ao I le sami a e maise lava ia o atu ia polokalame le ito pao li e ta I lima tausanga le mātutua malunga atu. O le whai usu enga po o rat test au le iulu whale tangata I waalele mai seina o le afsoson te le puipui ei pāsese mai a fianga o le vairusi o le corona I lunga o waalele peo na whaali e Professor Michael Baker o se tasi o tangata I longa I New Zealand mō whaama I pipisi. Peitai, ele o yeiso na talitonunga, e mawhai na toi whai su enga mo le vairusi pe a taunu utangata I le atonu. O le tetele o le pepesi o le COVID-19 I vai totono saina, o toi whaatulanga I nisi atunu ni a yeinga matula whana fōmo whai ngā malanga, e ui ele ini fōwhanga I toi whaatino ai, su enga le COVID-19 I tua o New Zealand, pe a tatala tangata saina e malanga I atunu I fafo, ma toi fo I atu e au noa le whaia, Oni su enga I le masina fōu, e a matatu le aso valo Januari, e tatau I tangata I tau nuu. O na whailoa lātou su enga le vairusi, ia whaamaoni ai, ele o awhia le whaamai, mai tatau na whaiele su enga I tutono le fastful valo I tū la mua atu, ina ia mawhaiona ulu whale I saina, o le asuinga I polisi, o le aono wa aiele to tele o tangata saina e malanga I fafo, ma ua tū lai mai ei fo I mani popolenga I se isi ngalu fōu o le whaamai. O le su enga na whai o ni pāsese, mai se malanga I saina sa tau nui I Italia le vai sonei, na māwai o le awha I lātou na awhia umai le vairusi, e le o ieni tu ngani usila mō su enga o le COVID-19 I le taimi nei, o le vai sonei na whaamamafa umaini tu ngai Japani, Italia, Malaysia, Taiwan, ma initia, e tali le pepesi o le vairusi I totono saina. E lela I titi se vai ngā tupe toi whaalile ei mga ala I na poloka o na o le solonga o palapala I Taftwhala I Stokes Valley. E ui ele I whaiese tau mautu o le ngā luenga. Peita ai na sauno le whaurulunga le pule ngā nu o le Hunt Valley e le ito mo whila awa inga na John Kingsbury. Pe tusa ma le lua ono tesima le 2 miliona tālale tau. E ono o ia le whaatupenga o le ngā luenga ina ia whaititi ele toi ia ni solonga o palapala ia mga ala e le o manino le taimi nei. Le tūlanga o le o ieini whale se lua, ia na tu iei pepa mumu o le mawhaiona toi no fo ia le taimi nei, ona o le solonga o palapala le masino I ulai, I le vaenga o Stokes Valley, o le masino o Aukuso, na whaalia I le pule nuu Campbellberry, o le a whaisi taunga tālu ngā luenga I whaali le iai, leu I atu I Stokes Valley, ma o le ale I fo I se fofo, po o se tali vave mawhai o na whaia iai. Sa tala noina e suil pule ngā nuu, se fuafuanga whaataatia mo le ngā luenga, au le ia o le kerisimasi, maulo o whaatuai pia feo inga tangata o Stokes Valley, ona o le tūlanga o iaia au wala le tū mau, mo le taimi nei. Tala fawia ma le siu fonga le lau mua, mo le nei vaenga o le aso.
Whatalofa le tātou tunu I se whaopopongo tātou telefou e le whai unga o le neiva yaso. O le Taeao na nafi te whatau nua le sauni ngā lotu whaane mālo. E whaftai le anga le leima le lofa whapetepelo le tuelo nā tunu o Samoa. E no wā e manuia whaanga tama whanau lo nā tunu. No lātu tawina le tawai ta alonga whaamao mālo. E le ipo laulangi le lako piliki. O se sauni ngā lotu na momoli ai lampalapa o mālo ma fo vi inga I le Atua. Na whatau teia le malu le kalisi kātoliko I mulivai. Na whaatasi atu iai le awa le toa Samoa. O le awa le taitua fitu le atunu. Whapea foi mai lanto le au si Samoa sa whamnia ina. E pine mai ta alonga le taupule ngau mālo. Mulia I whatau nuu se tasi o vaenga le polkala me sa tuli mata ia le malu le atunu. E le solo ta vale sa whatau teia mai vai singano. E anga I mailu māmota le mālo. Masauno elta mai tai pārimia. E whaamaruia ma whaafteia le sao alo le atunu. O lātou si tia Samoa. E le sisila atunu te tele langi. Le aunga autu o le nei tu whatasinga. Le toa Samoa. I le pūlenga, whaiaunga, ai maise le sunga I le kapeteni, maa li I ta alu. O tātou tama whanau, au si ia le tunuu. Le vaenga o le si me mafa, le manu Samoa I le to sifuru lima ma le to fitu. O tātou tama whanau, o ave fua Samoa, I ta alonga ale lalolangi. Le fionga te tai o le atunu, le fionga fia me Naomi ta afa. Nisio tātou telefou me tole pai rula sua va ai. Na whaatino e le TV tasi. E le o mawhaio na whailo se mea alofa mai le malo mo le au, ona o le lātou wha moe moe, whato a whailoa I le aso wharaile. O le sifa e afa miliona tā la le lātou mea alofa, o se vaenga o le tupe, na whesosoa ni te tongi I pāsese o tamata alo. O nau le pale mia fau o fiti o Sitiveni Rambuka, na I toi whaafo I vave atu le li isui wha o le Universite o le Pasifika I saute o Paul Aluwalia, le na wha nu ua mai I Samoa e le sa avea ma pale mia o fiti o Paini Marama. I le li pote le Fiji Sun o lo whaalia o Sitiveni Rambuka o le a wha maluluia Aliwalia ma le toolua o Breach Lal o le sifo e li I profesa na whaia onga le Universite o le Pasifika saute I fiti. Saunor pale mia fau o fiti o tapum whaatonunga ma polo inga na whaia whaasanga ia Aliwalia sa le te tau o na whaia. O le tausanga lua whelua tasi na tipoti SAI ma fiti Aliwalia ma o loo ngā lue li USAP Samoa. O le fontanga ma lautu stala na whaataatia I e profesa Aliwalia nisio swinga te tele I le Universite. Wa whamaunia mai asui komisena mtanga rengo leo ia papali Mona Lisa tia iketi. Wa whaisi mawa e o sori ngā tula whonum wha lave tula I mai. E le masina muli le whai ula nei sanga. Pea whatu sātu le tausanga n tenei. Le foi e eise wha lave o loa nga I Yesu e suenga le mtanga rengo leo leana tula I mai lea fio ango whale ula. E nisi o talavou. Na tula I mai ise vevesi po se fusu anga. Sau no papali e fallinga mai waleva on the FSS I la ua nei. Ai na whaonga ina I le ua molia se la au. E tai na I le ulu o le ua maliu. Ma whao popo I ma se tui ni ona fallinga o taatia. Ma lea o tuai il whale mai. Mo se fesoas hani. O toi fautua mai le fionga le tui kom sena mtanga rengo leo. E na ia saunga le mule whai unga le neitau sanga I le tausang fau. I le alo ese mai tūlanga e a fia matula I mai ei whaalawe lave. Ai mai se I le tang fia o le awa malosi. Le foi ufautua ina in tanga rengo leo ta avale uma. O le ua mai ala sono ta avale sa wha moe mo le toa Samoa. Ma o le ato e wha ngata foi o na wha o ngā ina si pika. E musika leo te tele mai tu ai ngā mo li le ua wha o popo I ta avale. Ma o le ato e wha mamalu foi le tula fono. O tātou talafou ia mai Samoa manuia whai unga neva yaso whasoi foia.
trolley to a jewelry store. Buys a 20-karat golden ring. Takes it back to Molly waiting at the door. And as he gives it to her, she begins to sing. Oh, bloody, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face. And in the evening she still singing with the band. Oh, bloody, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. Desmond has a barrow in the market. Fio lai mau e lau siva. Tamai te tau ala alfanga le whaia mai le. Tamai te pau tasi mai o e lupe ruiva le whaia mai ale. Whaia mai le pese le whaia mai le siva. O le lei o le tātā ting pai alo atoi ina i alo. Oe vai. Ia malo al whaafonga mai Samoa ia o lea ua titi lava awha a nei to las from malua. E nei tā whaasisilanga ana le fia whaelo ato mo le malo lau whaafonga. O le whaasirisilanga le nei mo le fia o anga o whale tangaloa sa fune. O le ata oto ia le la auma o na laio pa ia sautua whawhawha Samoa. Mai le tai sama le tui manua se ia pa ia tai ula o na whanua. E le se vave po se poto na te ngā whatia tauli maina o sa mawhai ngā a wā ua ta oto a o sei a mai vasa ua mai o na tuulau pua. Whaatolo fo ile mamalu wha le tala le lei susu sunga to e ina a fionga pātele sunga i le sea manisi whaolulunga o e ka le sia e fia i so o se whata whaitaulanga tulo lava. A o le nei whaaserselanga e whaasino tonu i tama whanau ai maise ni o mātou paolo tau tupu, tau malo, tau tamali'i, mātou te maluai le nei nuu o whale tanga loa sa fune. I le susu o le tanga loa, susu le li o le nuu, ala ala tai le to afia to la fale, malo la to lua moana matuli atu, ma le malo o whale tanga loa, ma upo ia te oe sa fune. O le nei o wala o mai le sunga le whaafiangainga e whakasa, o le sui lava leo si o tātou nuu, ona o le whale o le ngāluenga ua fia whaafou. Talo atu ai ma le loto maulalo tātou wheiloai i le hola le whakasai Heart Valley, tasi wafitu o Rata Street i nai loa Heart, i le asu to onai fitu o Januari, lua whelua tolu, i le Julai se fulu le Taeao, se au mai ei sautou fina ngalo wha mole mole. Whaftai, o lo sainia le papa tolo la whaele, tupa i matuna ta amilo le asuaso, tala pa o sione mamea. O le telefoni o wha, lua tolu fitu, valu o fitu fitu, po o le o wha, lima lua fitu, valu iwa wha tolu, po o le numero telefoni whiaviai, o lua fitu, lima lua fitu, valu iwa wha tolu. Whaaftai tele, manuia le kerisimasi, ma le tau sanga fōu. Malo whaaftai Savelina le statu whaasisilanga lea. Tulauna lau whaafonga anga Samoa ai o le nei whaasirisilanga e mo le kapelani sia Samoa i Wellingtoni. E toi fia whaamanatu atu le taimi o le misa mo le tau sanga fōu i le itu lae valu i le pō le asto nai aso tolu sfultasi o te se malua afe lua i le malumalu o sangato pe te loma paulo i loa hat. I le pālisi o te awa kairangi tuatusi o Leono se fulu Knights Road i loa hat. E tatala le nei sauninga i so se katoliko ma so se tasi lava i fia awai o le ata ita ia e lana fionga katina le John Dew. Whaafetai o lo sainia e le taitai o le kapelani sia Samoa
mali komiti whaatonu. Ia, nai whasisilanga Savelina, ia, au te ilo taimini Savelina o musika Kirisimasi. Mo ile ana. Ia whaafonga mai ile atunu. Iyo ai ole toe whaamanatua tupe whasisilanga na talitono e tōtele lava I kālesia ia ma olo o whaialato sauninga mo le aso Taeao. Ia ole taulanga pa ia na ole misa ole sauninga masani le ole misa le kālesia katoliko Kapelensia Samoa, tangata Samoa I tono Wellingtone, o lea lao lea whaia I loa hat, I le malu lea mato, sangat pe telum paulo. Ia le tau te whelo ana, I le ito lai valu, I le poa Taeao, valu le fiaf, e whai le pti pe amae. Maua le pti. Po whaatasi ai, ia ma pātipati al whai ungo le tau sanga, lua lua, ia wha whelo I atu, lua tolu, al toa tusina, Onos Fulu Knights Road, I loa hata whaafsanga I tono alfa sa ma le mall fo I le Queen's Gate. Pe ai whaafsanga I tono ala ma le Countdown. Ia e te kolosi ele situ paka I lau tawale na Countdown. Pe ala I sau paka. Mana ia sauninga ia awale maua for sauninga la sa. Iyo. Ai lewa maua sauninga o le po. Le po. Ia wa o istangata. Ia le la pātia tu lava I le afiafi ta na nei. Alum Taeao. Ia e pe ala e lo le fiafi utal fitu. Ia, alu lo tu la ima. Ia. Malo. Tali tu la tasi Savelina o le amwhai ona toi whaafunga mai si utato atunu ui whaamanuianga fo I o Kirisimasi ma le tau sanga fō. Ia. Ia ai o te ilo taimini. Ia. Mo whalia sau le sunga e atasi e musika tu le tu la e lua. Alo whaatu po kalame whaafifianga sui whewhiloi.
makatu o le masanga Sena ia mawhaapeta ia O le whawhome pele tautua nei si whonga le lo mua ma na whaafia fianga so i whiwhiro nei taimi o lea uli ina ua toe luas fulu minuti o na tāle o le tūlai tasi toe whaamalo ma toe whaataro whaatuna nei taimi ia o fianga i fo i malolonga ma tā whaonga fo i ia i lungo o awala fo i nei taimi o lo whio i fo i to tele ia malanga atu fo i fo i nisi e fo i manatu ia to tele fo i le tātu o tunu o lo whemalanga i solo ia e o nisi e whaia tausanga fo i au kilani ia malanga mai fo i nisi mai au kilani whai tausanga fo i Wellingtone ia wha manatu atu pēr nei taimi pēr wha pēr nei te mau mai tātu wha saralaunga i lunga o le awala nei taimi ia wha mua pēr le tātu saonga le mū ia au anga i fo i ia ua fo i ia le wha manatuina ia o tausanga fo ia i wahenga o le nei atunu o lo e anga i nei taimi ia o le mai tau atu i whawhatu le tātu o fisa wha saralau ia le susuru mātanga o fio le la ma nei fo i le hangi mai o le savili ia i le tūlangolo i le tātu o fisa ia i nei le numero 5 se fulmanatasi man Kevin Avenue i Porirua ia o lo watu i tātou whaasalalau nei taimi man whaafiafianga so i whiwhiroi tāna tasi ia o whaamrianga o Kirisimasi ma le tausanga fau tālo le lua ia ona tatara fo i leo le leina tātou eva toi fo le nā taimi ia ua fo i alo wala au mai e moli o whaamrianga o le tausanga fau ina iau ainga ia o whela vasevaenga lo langi o lo e mafuta mai ai ia tatara lo le lua ia pe tātonu ro le lua ia ona tatara lo fo i leo le tātou leina ia e moli o lo whaanga le tausanga fau ia ino na iau ainga ia pe awhapea o nae e tele i vivi ai lo ainga tanu mai le Kirisimasi ia lela tātuanga ia tu tausanga fau tu e tasi le aso ia o awa noa le tātou telefoni le tu lai lua ia o le tatara le tātou leina e te vala au mai ai ia ona mamoli leo lo faanga ia mana ia fa mai o lo ainga lai moli o te lo faanga ma lo leo ma lula e mamoli o lo faanga ia ina yo ainga o lo fa mai se o se vaenga o le nei langi ia to fa malo ma to fa talo fa tu le taimi le tatu tua ia fa talo fa foi ia to fina Christmas fa va ai leo lo mafuta mai pe ia o Samoa le wa bo ia le ta faunga to fina Christmas ia mai se le to tele le tatu tu no leo lo mafuta mai mo mai ni taimi ma lo lava ia ma lo fo ile tawata i au mga luenga o tolo o fenga i pe mga luenga nei taimi ia fa ma losi ia to e pau fo ile o la nga lue mo le lua fe lua se fulma le lua ia ona fa ma mai lo lea ia i le nei tausanga ia e tatu fa ta lo fa tu le tausanga fo le asonga fo le va fo ia wa le ai aso mo le sa o January ia tatu fa ta lo fa lo le asonga fo pe ato e tala tatu tautua ile i tu la fitu le songa fu le va sa fo ia le taimi o nai toi tu la ia male na to tasi le aso ia ona tatu fa ma vai lo le ile lua afe lua se fulu male lua ia vai nga umala foi o fuanga sa ia tatu ala leo le nei tausanga ia tu langa sa ia na o umna fonga tu le fionga le pule le proclame pe ona sa ia ile tu la se fulu tasi vai nga umala ia ole anga ia ile tatu tua ia ini tausanga o luma nei taimi to se full 5 minuta na tale o le tula tasi fa fianga ia moli atu ia fa ingo fie foi ia fuanga o le nei aso ia mata faonga mana tua foi ia na le fa manatu pe ma tu lalo ia tau longo atu le nei tau tua ia tau tua na le saonga le mu ia i ta elenga le sami ia ai mise foi ia o le ave yo nei fa na fa ta fa ma ta fanga ia mai tau tu na ma ta tu ma tua o nei tu na o mai te ta ele ia tau lava no i ta tu te mi ta ele ia nei fa na se tu lo lava le se fanga la mo Wellington ia le la o ta mai o le no le sa pia mo manuia ta fa ngone nei fo ia oli le tau tua ala wala le se fanga la mo i lona ofisa tu le numero 5 se fulmanatasi man Kevin Avenue i Porirua i Wellington. To e se fulu ona minute, ta le tu la tasi. Ta mane lo mo e mai ia il tato pese na ia fai mai sa usi va Samoa.
taina tu pese nei ya ulofa tu ele se ya mari fa valu le wanga ya tu ya ukilani manuia lava malanga ya awole moe. Si o whamani le sunga ya a sua o Felise Mikaele ia mone pese o whaingoina tō whaina oe ia e whaatō whātua ia i lātou le a malanga fo i le nei taimi i lunga le ea ia po i lātou fo i o le a tō e fo i ia ino whaanga o lo o au mawai mātunu o lo o au mawai ina ua mahe ai fo i whainga mālo longa Christmasi sa
mafuta i maainga. Ia o le pese na e alofa atu i mo utuna la malanga ia pona fo ua sauni malanga ia tunu o lo utou au mawai mga lulu ai. Ia manuia fai ngā malanga le awhinga i mo utou. Ia ai mo ila tau fo ia leo malanga i Samoa ai whapio le tamā le walu Samoa e whai tau sanga fau ai ai tuu ia le tamā whaamuri le tamā ma le whanau ia awal whitangisi tātou tamā o lava na whitangisi na sunga whitangisi ia whitangisi ia wala na tau whai aso tina awai o lo tina na o lātou ia na tau whitangisi fo i leo tātou ia e whapena fo i tina e rena o tamā fo i la whetangisi. E fo ating na e whetangisi pe ao tamā. Ia o le tūlanga na ia manuia lava whai ngā malanga o le awhenga i mautou le nei aso. Ia pui pui matautai le atua. Ia i lunga o le ea. Ia e maise fo i. Ia whe malanga inga o le awhenga i mautou. Toi 5 minuti o na tāle o le tūlai tasi. Manatua o whaamurianga mai taitai o kale sia. Ia ma... le malo ia ona whaafonga i le tūlai tasi tālo le lua ia toi whaatasi mai fuela ia te tala ma le tātou leina e te mala au mai ai e momoli o lo whaanga o le tausanga fōu ia u ainga o lo whaafonga mai ia pete text o lo tau ainga whai a tālo le lua ia ki ane lau Facebook le YouTube mo le Facebook le si whonga lau mua le la mato i mato o lo whaanga ia pese nei ia taina atu ia ona solo lea ia ma whaamanianga o Christmas ma tau sang fau ia pe ona whaafonga ia i wea sonte nei tā lua tala tātou leina ia wā whaamanianga malau mai eli tātou tunu.
malelenga, mai lana fionga i le au mamalu o le malo Samoa. Tui mo le li whano, wa le toa, sua lau vi le lua. Mo le kirisimasi, lua afe, lua se fulu ma le lua. Usi maia, le whaafonga. Lau fionga il sui le fono sui tofia. Lau fionga il tamaita i pale mia ma le kapeneta. Whaapea minista langolango. Lau fionga il whaamisin sili, ma li ima tamaita i o le whaamisinonga. Lau fionga i le fonga fitalai, ma sui mamalu o le fono au whaitu la fono. Members of the Diplomatic Corps. Whaurulunga o matanga luenga, ma whaalapot putonga le malo pisinisi ma le vaenga tu maoti. Le paia o taitai o ekalesia, whaapele paia o si taulanga i le atunu. Le paia maulunga o Samoa, ma iona pono o se o atu iona fatu tu lotu. O le paia lava lea a watama ma o lato ainga ma lato tama, tu mua mapule i tu au ma la taua, ainga i le tai ma le waa o fonti. O wha malo le soifua lau de lei, whaafitai le folau manuia. O te whaatalo whaatafoi, i le whaafonga tapo i mai, a le whainga malo a tutuila ma manua. I le afio o le afionga i le ali kovana, ma le kovana lutena. Ai meise le paia maurunga o le tawhatolu o lana whainga malo. O le paia lava lea a wasua ma le vai whanua, o fō mai tūlangi, sa ole ma le lau niu sa e lua, a fio whaatui ma tōtō, ma upu i le manua tele. O paia sa usaungatai o Samoa, e tū mau, e lea mea. O lea o siri ofe, ma tauta iae, whaatama soali inga o le ngata i fale. Ai siri mea le seunga, ma tō le fale o li seu, ina ua ilo le tafa felo. Si o tātou ula afi, ma wha ilo le nā peli. Rangi maia le usu, ma fusi whaatasi o tātou mauli. E momoli la palapa o malo i le atua, e ala i le tātou taulanga mū o vi inga ma le whaafitai i le tātou tamā. Na whanau fōina ma a pelepelea Samoa i le nei sa valinga umi. O upo le pese e fia whaamaunga nganaina e whaapea. E lo tamae ua whaafitai, ua sili lo alofa mai, ua whaia iau matama whai, tā whaamanu ai nei. O ai ea tangata ua e manatu mai ai. O ai ea se o mātua tunu i titi ma le whatau waa, ua e finangalo alofa mai ai. Le atuae, ia tele lavalo vi inga, ua whawhetai alofa, ma alo pule anga lelei. O le so, ua longo i tu uma o le lalulangi le oli. Awa o tātou au lia mai, ma le manuia, le whaamanatuina o le aso soifua, o le alii o le kirisimasi. O le aso e whaamanatu mai e pēa i a te i tātou uma, le alofa tu noa o le atua i le tangata. Na iau mai ailo na alopele tō tasi, ina ia le whano se tasi e whaatotua i a te ia, a ia maua ia le ola e whaamamau. Na tuua ia lo na mamalu uma i le langi, e fio mai i le ala maulalo ma le whatau waa, i le mana ma le malosi o le atua, i la vea i mawhaola le tangata na leiroa. Wa o ia lava o le keriso na walo ia, o le tupu o tupu, o le ali o li, o ia lava o le atua. O le au lea o le whea au tau moli o le nei kerisimasi. O Yesu o le alofa o le atua ua liutino tangata. Na uina mai o ia i le lalolangi e mau whaatasi mai tātou. O whailonga wa ia o le alofa ma le mamalu o le atua
na ia whae ina ili tangata na tō inalo. E awai o na tō inatu le vi inga ma le whaane tanga. E a mea o se tali wha alo alo. A o se taulanga wha whitai le atua. O na lona alofa ma lona anga le lei. O lo lango ma lui nai pea le tātou wholaunga. Le wholaunga na whitai vasa. Ma tau au ina lia ina ia wha fo e papa. Le savalinga na toe a pongia i le ala. Le au tau nuu manuia i le wha i unga o le neitau sanga. O te whaftai ai le sao Taeao, a whaurulunga o e kālesia Kerisiano i Samoa. Ai tainane le au whainga luenga tutofia le Atua i so se whata whai taulanga. O lo puno wai i lo utou whaiva whaosi taulanga. Ina ia tō whaua i fo manu a wā Samoa le atunu pele. O wha malo le whai taulanga, whawhetai le tatalo. O te mori atu le whawhetai tele, i la ua whionga le tamaitai palemia ma le kapeneta. Ai tainane le whionga le whonga whetalai, ma sui ma malu uma o le palemene o Samoa. Whawhetai le o tauwhi tai tunga, a wale atina eina o se o tātou atunu. O tō le sa ili le paolo, pe alo ese mai le tūtonu o le la, ona o lo tō alo lofa moni i a Samoa. Whawhetai le ngā lulue, whamalo le whaasoa, mo si o tātou atunu. O te whamawina le nganga whawhetai, i le whionga i le whamisionsili, ma li ima tamaitai o le whamisinonga. I la au tau pito la au o lo tau a veina pea, ina ia malu le tūla fono. Whawhetai tele le pale, ma le whatotoa. Le au whainga luenga ngā lulua le malo, i le tau a veina o au unanga ese, o lo au tau whatinoina, i langolongo suai i le malo. Whawhetai le whaea ea ma le whaitaulanga. I le whaangaluina fo i le sao Taeao, o a tātou whaala potpotonga ma pisinisi tūma oti. I le atina ina o pisinisi ma whaala potpotonga i le atunu. O lo whaalangolango iai lo tātou tamau a inga, ma le tausinga o a inga ma whanau. Whapea fo i a tātou paanga mai whafo, mo la au tau langolongo sua whai pea i le atina ina o Samoa. I le whaangaloina lau tāpua inga Samoa lau atunu pele, i le afua mai maunga te tele sa ia pā ia maunga iti. E a mata mai pūlenga mamalu ali ima whai pūle, o sa ao maunga whapae, o whaletua matausi, o awaruma ma le malosi o nuu, o matua tausi, whapea tama whanau. O whawhetai le tāpuai, whamalo whai o le whaiva. O le upumoni, o whai ngā nuu mā popo ma whealofani, e atangi ai whai ngā nuu le lei. Ma soi fua sa loto ai ma while mū, ma maele ngā tangata uma e whaalalo le bao, ma wha el tai. A whai fo e to ese a nuu poto. O taita inga ia, e malu, ma wha foe, i le tō whawheta lai, ma le wha utautanga tūtū ma mau. Ai fosi ma wha mau i le tātou anga nuu, ma le talitonunga i le atua. Whawhetai le pule, wha malo le soa, ia sanga wha manuia le atua, ma wha tuputele le manuia o tau whaiva alo filima, ma tina e o lo wha tino, mo le manuia o tātou whioanga, ma la lafanga. Wha muri ai, ma le aile anganga whawhetai na i o tātou a inga, o lo alala ma papa ao iso se tafa o le larolangi. Whawhetai e wa ele o vaea le whala o oto i lo utou sao, i so se awala i le atina ina o le atunu. Ai meise o le tautua ina o a inga, o nuu ma e kale sia. Ma tau te alo lo fatele atu, ma ia tau i atu o le atua, ia sautu o tele, lo o tau wanga le lei. Le atuae,
E le muta pe ngonga lo mātou wanganga whaafitai ia te oe. E toe fia wha maunga ngana ina i le tali o le pesi. Ua whaafitai, ua wha manu, ua whai mauso i Yesu. E o lai a ue wha mavau, tā wha manu i nei. Whaafitai le aso kirisimasi, na e awina mai ailu walopele to tasi, ina i o mātou maua lau whaarotanga. Ua le toe tangata ese ai i mātou, ma avea ma whanaunga o le toa sā, ma e le ai se wha moe moe, e pei o aso ana mua. A loa fio mai, o solo i ai pā mai loto o le wheitangai, ma o mātou sa loto ai e ulu whale atu i le mea sili o na paia, ona o le toto o Yesu Kirisu. Ua whai ai mātou matama whai, mauso o Yesu. Samoa e o tātou maua whaatasi le nganga moni o le kirisimasi. Tātou te manatu ai le alofa tu noa le atua, ma ana wha manuianga mo le tātou tofi i mea o le langi, o le tātou nuu tu mau. I manuia tele le wha manatuina o le kirisimasi, so i fua ma ia manuia. I greet you all in the mighty name of our Lord Jesus Christ on this Christmas Day. Today is the realization and fulfillment of the prophecies about the birth of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Let us ascribe glory and honor to God alone. The lyrics of one of the hymns in the Congregational Christian Church of Samoa's hymn book perfectly epitomizes one's thankful heart for their eternal inheritance and sonship guaranteed in heaven. The lyrics are in Samoan, but essentially conveys the message, Abba, Father, we thank you, for your grace is superior, that you have made me your adopted child, and for that I magnify your name. Today, the joy of Christmas must be shared and celebrated, for it reminds us of God's unconditional love to mankind. Although he is the King of kings and the Lord of lords, he left his mighty throne in glory to bring to us salvation and redemption. Let me acknowledge with gratitude the contribution of the clergies of various religious denominations in Samoa. Thank you for continuing to uplift our nation in prayers. I thank the Honourable Prime Minister, Deputy Prime Minister and Cabinet for traversing through another challenging year. You have safely steered our country through the midst of multiple trials brought forth by the COVID-19 pandemic. I thank the Honourable Speaker of the House and Members of Parliament for upkeeping the roles and responsibilities and the integrity of Parliament throughout this calendar year. Let me also thank His Honour, the Chief Justice, and the Justices of the courts for continuing to uphold the integrity of the judiciary. May the wisdom of our Lord continue to guide you as we head into the new year. To all public servants who are both serving in government and in private sector agencies, thank you for continuing to work together with our leaders to serve Samoa. Let me acknowledge the invaluable role and contribution of the councils of chiefs and orators, women's committees, the youth and our children. Thank you for working together to ensure prosperity and security in communities. Let us continue to uphold good governance, peace,
and harmony within our villages and families. To our Samoan diaspora around the globe, I thank you for supporting our families in Samoa. Your contributions in various forms have not gone unnoticed in your villages and families. It is our prayer that you continue to excel in what the Lord has blessed you with, and may He continue to open doors for you and your children. May we all immerse in the spirit of Christmas and to reflect on God's grace and abundance upon us all. Merry Christmas, Samoa. Soifua. O se mai alau whaafonga o le whaamanianga le nei, mai le fionga le tamaita i Palemio New Zealand, Right Honourable Jacinda Ardern. Kia ora everyone, wishing you all a very Merry Christmas and a Happy New Year with your family and friends. Everyone deserves a fantastic break. O se mai alau whaafonga o le whaamanianga le nei o le kirisimasi ma le tausanga fō, mai le sunga Anita Baker o le pule no o Porirua. Alofa, it's Anita Baker, the Mayor of Porirua. I'd like to wish you all a Merry Christmas and a Happy New Year. Stay safe in the holiday season, stay clear of COVID and look after each other. And I look forward to catching up with you in 2023. Whawhatai. O se mai alau whaafonga o le whaamanianga le nei o le kirisimasi ma le tausanga fō, mai le fionga le tamaita i whaipule Barbara Edmonds o le ito malo a mana. Malo le soifua manuia. It's Barbara Edmonds here, the Member of Parliament for Mana. Manuia le kirisimasi ma le tausanga fō, wishing you and your ainga a Merry Christmas, a Happy New Year. Stay safe, drive carefully, and enjoy what the season brings. God bless you all. Whawhatai. O se mai alau whaafonga e le whaamanianga le nei o le kirisimasi ma le tausanga fō, mai le sunga le whaifi au toia ina Reverend Malaki mua i awa o le taitai whono le maafutanga whaifi au Samoa i Wellingtone, mai le kalesia e whaka a sa i wainui o mata. Le adi ie, ro Atua, ele lava mea wa e whaia. O wavenga mau manatu ia te imato, ele mwhai o na laula winatu ia te oe. Fia tautala iai, au ale mwhai tau lia lava. Ale vi inga le nā i le tua i le nei fwoi Taeao, o na lona alofa ma lona whamao. A wheiloa i whātulo watu i upo ia le avea Samoa. E ale popo pae le solo po ia mai vavau e o le whaavavau. Ma lor folau manuia ma le lange mama. Natu le fwoi o tātou o mai whai ungole. Tau whai ungole nei tau sa. E olo manuia pei tātou le rofa ma le anglelei o tātou utai. O le malanga umia le nuu whitfilia o le tua mai e pito i kenan. E manatu ata moa o se ulanga folu nā o tātou whainga malanga. A waile i whaingo fie tā whia ngai mi whaing tā mo kūpua ngā. Ia a e ui au no lea.
tātou whaasteia le tua. O tātou au ria manuia mai le nei fōi whai ungo le nei te sanga. A veia le nei awa noa e whai ma. Wa e au masuio e whakaasa. A leo tuai i o mātou mō ngā lofa mwha manuianga o Christmas. A kausang fau. I le pa ia man mamalu o se o tātou tinuu. Pele Samoa. Pa ia whale tinuu, pa ia whale malo, te nane pa ia whale tua. E whape foi na tātou uso to te lau mai malama le tātou ngangana. Lia tele Christmasi ma le tausang fau. Pa mnitia foi le Christmasi ma le tausang fau. Tāpo inga na yo manu. A ro lava tāpuai. A stai talo. A ol whaiwa au tama whanau. So sen tātama so se walawina. Lia atu foi le Christmasi. Te mātou e kalisia i wainui matu. E whakaasa, ai tuina nei lo mātua te o ai, whanawit. A lo foi le wholau le neito sanga. Kole sumasi mal tautang fau, stunga whawhingenga i Aramia, mal paritua. Ia langi Ellen, mal pia le kalistia e whakaasa i porua. Ia tfori ki sumasi mal tautang fau, le whonga le lomua. Sionga le lipule. Masanga moresi malu lau whaingarueng. E nane lan komiti whawhoi lau fionga e te tifon. Un mofono o mutangi. E a whapewhoi lava loa komiti mamal. E upumoni o lele o mama ioa o mama foi te loa le sao sabo. Ina ua saosa i lau whatau teina o le neitau sanga. Le ngalo foi nei paanga i soifua marolo ina. No fionga le lipule. Dr. Dangaloa Julia, Ulu. Mala wafa before the Ulu ya nai mala whingaruenga i lo hat, ma lo lava ngā lue. A lo tau tai, nei fui tau sanga ma se au mga ruenga. Ya upua se unga au mu mal fa seu. O se tongi e seu na langatila. Mai wha pulo i kuari ma lo lava whaiwhaiwa. Samoa a pena i o tātou sa Pasifika uma. Tā pina ina whale anganga le tātou wholaunga. O le nātou sang fau, o fōtua i mai. Wā tātou te le iloa tanga e whai le vasta. O pufoi la ngā te whale. Teimi a sasi e tanga le tau tai. Teimi fōle nā asa il whaiwa. A opul tua vao. E ilo loa tanga le liseu. A se oa le liseu ma. Manuia te le atu Christmasi ma tau son fau. A mai se lava fau i le maftanga a whaifiau. A lo fau ngā rulue. Via le Christmasi ma tau son fau. Tuna tō ina mpatele pa ia lau whainga ruenga. A fai fau i wa iei singa ngana o sala. A lau tō o au nei teimi o po kalame i lungo le tio le neto sa. Fa mangalo fo is fa le tonu. Ya se fai vai asa ma le mau. Viene ya lo fo mai le tua. Lam te sia uma tātou i fa mianga ma le file mua le pepe o le Christmas. E le nei fo i taksanga so i fua mai e manuia. Malaki mua e awa. O se mai lau whaafonga o le whaamnianga le nei o le Kirisimasi ma le tausanga fau. Mai le fionga ka tena le John Dew. A ki epikpo o le pule anga ka toliko I Wellington. Alofa lava. Greetings to you all. It's a wonderful opportunity to once again share a Christmas message with you. In the scriptures, the beginning of John's Gospel, we hear the words, "The Word became flesh and lived among us." Ua liu tino tangata le upu, sa maha fui o I tato, na mato matamata ilona mamalu. The Word of God lived among us.
Amid our Christmas festivities this year, in families and communities, we will hopefully pause from time to time and give thanks that Jesus, God's Word, lives in our world. God's Word lives among us. That's what we mean when we say the Word of God became flesh. In the birth of Jesus, God has made known to us the presence of God, the face of God. Jesus has made known God who cares for us in our needs, who takes to heart our destiny, who follows our every step in life. Our God is not a cold, detached bystander. Our God is God with us, Emmanuel. The first Christmas was the event that changed human history when God became human and lived among us. One of the great things that we can do every Christmas is to be Christ's presence to each other, to show others, families and individuals, that we are concerned for them, that we do care for them. Whenever we show compassion and tenderness, whenever we brighten the daily dreariness of others, when we support the faltering steps of others, when we comfort people who are lonely, we are actually showing the goodness and the love of God. We are able to bring light to the lonely, and we can be the presence of Jesus, the Word who became flesh and lived among us. As we celebrate Christmas this year, I wish you every joy and every blessing, and pray that we all take time to be Christ to one another. Manuia, le Chrisimasi, mali tausanga fo, manuia. O se mai lau whaafonga o le whaamanianga le nei o le kewisimasi ma le tausanga fōu, mai le sunga le whaifi auto e ina whaatonu, Reverend Whaatulituli Setu, o le kalesia e whakasai Hutt Valley, Pulenga Wellington i Saute, Pulenga New Zealand i Saute. Whaatalo whantu Samoa i lau whaafonganga i nei aso, i le swafa mamalu o le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le angangsai. Samoa, o oe o le hatunu ua uma no tofi. Ua ilonga o tupu, ua ilonga fo i o whalo polu tofia, ua ilonga fo i o au manga. Ua iai o vata puia, le vanta ngata, na manatu lea, o sa ma o whaingata, nunu atuia whatini o tausala. Ma ngalo ia le leo le au ona whatawaha. Ua ilo whanua lalo i le whōlaunga ale nei. Whōlaunga ale atunu i le nei tausanga. O le whōlaunga sa fisanga i male tele o ti ngā o le olanga. Sa e maunga o whaingita. Nei fofo i vanu o ti ngā. Eita ina wholau lava ma lo tātou matai sili le langi. Utau ai I manu le whainga malanga. Fo ia te ia le vi inga, o le wha manu ma le wha netanga. Ia tu mau ai pēa e wha vavau. Wha aftai. Wha malo le whai talo. Wha aftai le ngā rurue le pa ia o lo tātou o tino. Vai tau nei o ki si masi. O le taimi o mawhau whaunga. O le taimi fo I o whainga me alofa. Ma wha manuianga. Samoa e. Se I o tātou toi mawhau whau wha atasi ia I le winga o le kirismasi. I le tala aluka.
o te whaitau ina atu le luka mta upo e lua, a o le whai upo e sutasi i le sunga le whaa. A wā o le aso nei ua whana wai ia te o tau le ai e tā vita le whaola, o ia o ke riso le li, o le whailonga le nei ia te o tau, i loe o tau le tama mea mea ua au i le ie, o lo te oto i le whanemanu. Whafua se i lea on whātasi mai le angelu au mai le langi e tō tele o vi i le tua o whapeane. O le vi inga i le tua i mea o pitorunga. Ma le manuia i le langi i tangata o alofangia e ia. E matanga o fie mawhauwhaunga o le tustala o luka. A wai ai teimi tātou te whaalangia i le atua. O le atua e a fio i le langi. E a fio fo i le mea mauolunga. E tai ane. O tātou vi inga e whaamati e i le mamalu silsili ese o le atua. A o le whiau e fia momoli mai mo i tātou e luka. O lo tātou atua. O le atua a fio ifo. O le atua awai mai, o ia o lo tātou malosi, o ia o lo tātou olo e maluai, o ia fo'i o lo tātou mautinoha, o ia e le o se atua e awai, na ona awai mai, ai nā te langona o tātou tina. Awa o ia o lo tātou atua e mawai lo tātou malosi. O le atua wa ia e tātou. Nā te whaatupu le file e mūhu ma le whialwhaninga i on tangata. Awa o ia o lo tātou whamoe moe. O le whamoe moe o luka, ia i loa e tangata uma o na vivi i le atua. Awa o lo tātou manuia lea e mai le atua lava ia. Pa ia e o lo tātou tunu whaafonga mai. Ile nei vai tau ua tātou iai o le tausanga. Ile whaamanatuina o le pepe o le kirisimasi. Ia whaamanuia te le atua i a te autou. I autou ngā luenga e mese o loutou au auna i le atua. Ai tai nane fo i lantou oe au auna pea ma le whaamaoni. I ti ute ma whaiva ua tō fia i ai. Whamanuia le atua i naito e aso le nei tausanga. Ia manuia le kirisimasi. Maua se aso fia fia vi i ailo na suafa. Ona o Yesu. Amene. O se mai alau whaafonga o le whaamanianga le nei, mai le sunga i le whaiwhi au toia ina, Reverend a ufanga whaafia mawala i wao, Pulenga Wellington i mātou, matanga luenga lau mua o Aotearoa. E ka le sia e whaka sa Cannons Creek i Porirua. Mo mono whatalo whatu Samoa, na tunu pele, i Aotearoa nei ma, tawhai fio lalangi o maua mai le nei ala leo, whasalalau o le siufonga le laumua, Wellington e New Zealand nei, soafo Yesu Keriso o te whapea tuai. Tā alofa lava, a lol soi fua manuia. Ia le foi o lo wa tātou savalia le vaitau whale tiveni, o le nei tausanga, e tā ua i o tātou loto mo tātou wanganga. Lea sa tātou fōlau mai, nei tausanga taini mawai atu. Ia o se ngalue foi ma se au nanga, ai a se tautua, o nei o tātou ainga. Ia a wā malava me umaile, ngā luenga le tua, ala le tō vine ma, le tō vine, ma le fata whaitaulanga, ma le fata whaitaulanga. Io le ka le sia lava lea, le ainga o Keriso.
O le foi wala ngona leo perfetanga o le nei vai tau. Fa le whenga inga tuai. Ai a foi se tua lalo fa le tala le lei. Fa le whenga inga fou. I le wingo le tiveni le kirisi masi lea wo mai. Ua I fai tutoa. Ua la isaia o lo fa pe mai. Ua I ea ua na fuatia le sami. Ua na fuatia le langi. Ua na fuatia le ele. Ua na fuatia le maunga. E te le iloa ea. E te le I whaalongo ea. E fōringa ua tu fesili le langi le lalolangi. Ia e sa perfetanga ma baloanga. O le atua o le whaavavau. Samoa o le atua o le whaavavau. Ea. Na te avatua le malosi e o vai. A e o le eise malosi. Na te whatupu tele ina iai le malosi. Lea ua tupu ai le fia ma le oli. Le foi na ngana ai le whaisalamo ma whapea mai. O le mali ai lo manao I melelei. O le whafowina lo tau le lea whapea o le aito. Se wha loa I nā manaia. Na te wha ori ina le loto e ta pena ai le tātou kirisimasi. Wa o ia lava wana whaia mo I tātou. Nei foi vai tau wha le tiveni. Wa wha ali mai le atua. Le foi na perfetane ai wha le whengenga fōu I ane. Whai mai sai le amatanga le upu. Sai le atua o ia foi o le atua. O ia o le areto le ola. O le malamalama. O le whai tutoa. Leo mamoe. O le toitu. O le ala o le upu moni ma le ola. O le vine moni. O sautua fitu mai. O nai sa finga ia wha le nganga. O le nei vai tau. Ta pena I tātou mo le whaali mai o le atua le lalulangi. E ala ia Yesu le li o Krismasi. Le nā foi wa whawai ai o tātou Taeao whaitawina. Whale atunu, whale malo, whale kāresia. Wāwa I nei Samoa. I le tala lei. Nana leo le fia mnofnofo. Pio ana fionga o te le whalolongo o wao siona. O te le mapu fo I o wao Yerusalema. Se ale winga. O ia te oe ma. O lava le aipa ia, maunga pa ia. Ua ngangana mai. A wao lo ta auto ai nā lau ta po inga ma le whenga inga. O le ba ai ia e lava le nā I le kirisimasi. O le foi le tātou malanga wha le tiveni. Mai le whale ie. I le whale tele. Ua si tia le tūlanga. A wale nei ua tātou whatari tali ma le mautinoa. I lona whaali mai le aso Krismasi. Le foi o te whamanuia atuai le Krismasi. I lo utoma malu Samoa. Ia o te aroa nei ma whafo atu. Tātou moa whatasi le nganga o le fia ma le oli. O le vai tau whale tiveni. Na te mumuri ina tātou I le whaali mai o le atua. E ala ia Yesu. O le ali I o le Krismasi. Mo le nei foi tausanga. Saunia whale nganga foi tātou. I le ulu whale atu I se tausanga fou. E tumu I le whale nganga. O le matanga o fia lava leo le matai. E o le Krismasi. Ua o mai lava. So I fua ona Yesu le li o Krismasi. Mai a te au nei. Au whanga whaafia ma walai vao. Le whai autua ina. O le pūlenga Wellington I mātū. Le matanga aluenga. A le laumua o Aotearoa. So I fua. O se mai alau whaafonga o le whaamanianga le nei mai le sunga le toia ina, pasta tai malelangi, sani tai malelangi, o le eka le sia whaapotopotonga le atua I Wellington I Baramboa.
I le suafa man malo Yesu Kiriso le li faola o te whatalofa atuai I lau whafonga Samoa. I le paia o le au whainga luenga le atua I so se whata whaita ulanga. Ia whapea fo I le tapua inga ta mama tua mtina tua I maota malawa. Ia whapea maota ngase. Patalofa atu fo I lau fionga a whamsanga Taeao moresi. Ia whapea le mamalu o le au whainga luenga le litio. Ma lo le ngā lulue, ma lo le soifua maua ma le langi ma. Sina upu whamalosi mai le fionga le atua. Ma wale le isaia o lon tau pueiva whai pueono ma le fitu o le au whaitawina. A wā ua whanau mai mo I tātou le tama, ua fōa ina mai mo I tātou le atali. E lona ua le malo, e ingoa fōi o ia o le sidi ese, o le whaipule, o le atua malosi, o le tamā o le whaavavau, o le alii o le file mu. E le aise mea ngata mai ai lona tele o lona malo, ma le file mu o lona malo I le nofo alii o tāvita ma lona malo. E whātū mawina ma wha mausali I le whamasinonga ma le ami tonu, e afua mai I ia ona pō, e o I le whaavavau, e whaia lea mea I le maele ngā o Iova o au. Whamanuia mai le atua I le tātou whalongo ma whaitau lana fionga tu maua tu ia te ia lona vi inga nei whaavavau. O se whamalosi mo I tātou I le nei Taeao, ia manatu o lo tātou iai yaso o fianga ma le whamanatunga o le soifua mai o le pepe o le kirisimasi. Ai pei ona tātou whaitau iai lana fionga whamai o ia o le whaipule, o le atua malosi, o le tamā o le whaavavau, o ia o le alii o le file mu. O le manatu le whaataua I le nei tūla o le alii o le file mu. Ia pule le file mu o le atua I lo finangalo ma lo loto. A o tātou iai le nei vai tau, e iai fōi taimi e langona ai ua pei e fōringa ua leo ngā tusa le futia ma le umele. Ai o se whautua pei ona iai le fionga le atua I le nei tūla ia pule le file mu o le alii I o tātou loto. Ia tātou tofu langona le tāua o le nei aso, pei ona soifua mai ai ma tātou whamana tuina le soifua mai o le pepe o le kirisimasi. Tauna ianga le atu le atua whamanuia atu, I a inga I a kalesia o nuu malalwhanga, ia ai maise o le tātou watu nuu. Tauna iai leanga le o le atua o no Yesu. Amen. Ve foi le nei avanoa e whaleo atuai se langona vai, o le a o whase tua ngalu mai le mafutanga tu whatasi e whaife au I kalesia ese. I manuia tele le kirisimasi ma le tausanga fau, so I fua ma ia manuia o lātou au auna, pasa tsani taima le langi. O se mai alau whaafonga o le whaamnianga le nei o le kirisimasi ma le tausanga fōu. Mai le apostolo talo sanga kome o le teitai o le ekalesia AOG Church of Samoa. Whaifi au ekalesia AOG Church of Samoa I Porirua. Tula ia, I nā malama ia. A wā o mailo malama. Wālua e fo I le pupula o le lii I o runga. O le malama moni lea, na te wha malama ina tātou umalama. I lona maliu mai I le larolangi. Sa I le larolangi o ia, na ia whaia fo I le larolangi. Ai le I loa o ia I le larolangi.
Na maliu mai fo o ia I lona lava nu o Israel. Ai le Italia o ia e ona lava tangata. Samoa e. Ia tātou talia o ia ma whātua tua I lona suafa. Ia vea ai tātou ma whānau a le atua. O mo ngā lofa, ma whamanianga o le kirisi masi, ma I le si ufonga o le laumua, I Wellington. E whamani atu le kirisi masi, ma le tausanga fōu, I au tau susunga I whawhengainga uma le atua. Ma o tau whale tua, whape e ka le sia taitasi, o ngā lulue ma au nā tuai I le atua. Whamani atu le kirisi masi, ma le tausanga fōu, I laua fionga I le minister, ma le whale tua, whapele a ingali. Whamani atu le kirisi masi, ma le tausanga fōu, I fionga I whaipule, ma o tau whale tua, whapea a ingali. O tupu matamali, whale tua matausi. O tama uma matina uma o si o tatou atunu. O tama mateine, e o lava I alo ma whanau. Ia manuia le kirisi masi, ma le tausanga fōu. Whamani atu le kirisi masi, Ie o whaafafonga mai a ai o sulu whainga. Whamani atu fōi le kirisi masi ma le tausanga fōu. Ie o whaafafonga mai a ai o whale pui pui. Whamani atu le kirisi masi ma le tausanga fōu. Ia I latou umalava o lo whaafafonga mai I le siufafonga o le laumua. I so se I tū o le nei lalorangi. Whamani atu le kirisi masi ma le tausanga fōu. I le pūlenga o le siufafonga o le laumua. I le taitai fono whapea le komiti. Whamani atu le kirisi masi ma le tausanga fōu. I lau susunga I le li pūle o le siufafonga o le laumua. Lau fionga awha masanga ma le whalitua. Ma le au whainga aluenga. E wha maa lore ngā lulue. Whamani atu le kirisi masi, ma le tausanga fōu. I le tama whai news mai Samoa. Le susunga I ata sesa lem sam. Whamani atu le kirisi masi, I lau susunga I le taitai. Foreti tole a foa ma le whalitua I a Rebecca. O au ona uma le atua, o lo tato ngā lulue whātasi I le kale sia le li. Pa maa lo ngā lulue o whai wina fo I ngā luenga o le tausan. Whamani atu le kirisi masi ma le tausanga fōu. I le kale sia le li o lo maa ngā lulue ai porirua. Whaftai anga le lei a Yesu malana whaortang. Samoa. Ia whamanuia oe le li mana tausi a te oe. Ia whamala maina I le li o na fufonga I a te oe. Ma alofa atu I a te oe. Ia whasanga mai le li o na fufonga I a te oe. Ma tu ina atu I a te oe le manuia. Ia manuia le Krisimasi ma le tausanga fōu. O se mai alau whaafonga o le whaamnianga le nei, mai le sunga Reverend Anetere Asao o le Church of the Nazarene Wainui o Mata, ma o le whailau tusi o le maafutanga whaife au Samoa I Wellington. E avea ia le nei avanoa Taeao, o te whawheiloai ma ofo alofa antuai I le suafa manu malo Yesu Keriso, lo tanto wali I whaola I lau whafonga anga Samoa, o tau pa ia wa uma na aisa wa uma foio na fusifusi le afaloloa ma fae e lunga le fata o upo le tia vavau o upu lava ia Samoa
A o tātou sāwari ai le tala whaasolopito o lo tātou whaolatanga i le larolangi. Ua liu tino tangata le atua, ma ua mau foi o ia ma i tātou. A o tātou mawhau whale nganga, i le mea alofa na tu ina mai e le atua, wā le lawe ina o tātou nganga mai le angasala. O le fesili mo i tātou, o ua tāpena e o tātou loto ma nganga, ai maise o tātou mawhau. E ta lia le tala le lei, e peo na ofo mai ailo na soi fua mo i tātou uma. Te manatu o le autu lea ma le wha moe moe, o le nei sa valinga o lo tātou iai e wha manatu ina i pea. Nei foi ki risimasi ma le tausanga fou, ua whaita waso, o na tātou au lia lea i le alofa, ma le anga le lei o le tātou matai o le langi. Wha ma lo lava le folau manuia, wha ma lo fo i le ono sai, i fe au ma ngā ruenga ma tiu te whai, sa vala uina ai lo o tau soifua, ma so mātou nei ola, tātou te tautu ai tu tono le tātou atunuu, e kāle sia nuu, ai maise o tātou a inga, al nei avanoa tā ua, e mamori alo ia tuai alo whaanga ma whamaunianga le nei kirisimasi, ma le nei fo i tausanga fou, lau sunga i le au mamalu le malo si o tātou atunuu o Samoa, le tamaitai palemia malana kapeneta, sui o le fono sui tofia, le mwhai fo i whangaloina, le whainga malo i sa e tutuila ma manua. Whapea fo i le whainga malo a New Zealand nei, o lo tātou whai malo ai mo le nei vai tau. Whapea fo i whata alofa ma whamonianga, i le maftanga whaifi au Samoa, Wellingtone, po li lua ma le Hutt Valley. Whamalo le ngā lue, whamalo fo i le tautua, a wala i polo kalame masani e peo na vala uina ai lo tātou soifua, i lunga o leiti o, ai le ngata i lea o tutonu e kāle sia, ma a inga manuu. Le mwhai on whangaloina, le sunga le lipule ya afa masanga te alu molesi, ma le au whai ngā ruenga le si ufonga le lau mua, whamalo i la au tau au unanga, whamalo i la tau tautua matavela, ua langona e Samoa uma, le manuia o la tau loto, ai maise le tele o manuia, ma mea sa tau longo puia li i ai le nei tausanga. Ia wha manuia tele le atua ia te outou ma o tau a inga, ai maise le tātou sāvalinga. Le mwhaifo i na whangaloina si o mātou e kāle si a pele, le Nasareta i wainuia mata, sunga i toi ina, whale tua ma o lātou taitoa lua e meise fo i nei whanau, wha manuia tele atu le atua, whangaloina fo i si o mātou a inga, tina matua, ai meise uso matua whawhine, si o mātou a inga ma siau whanau, wha manuia tele le atua ia te outou, i le nei fo i vaitau o tātou iai, tātou tarisoa ia le ia na whanua, ia whapeo na saonga le mū, ia mwhapeo na manuia i tātou uma, au tātou iai nei vaitau fia, ia manuia tele o tau a inga Samoa, i le suafo Yesu Keriso. Amene, ma amene. O se mai alau whaafonga o le whaamanianga le nei, mai le whetalai ngā tono mafono au e matangi kien a koe, o le taitaifono o le komiti whaafoe a le si o whafonga o le lau mua. Whaatalo whaatu sa moa i lau tapo inga, ma lau whaaseusaunga. Outou sa ma whainga, o le ale o yeise whamatalanga. Tulou na lava. Whaatalo whaatu lau whainga ruenga pa ia le tua. Whaafitai mo te talo ma le tapo inga. A wā whaiva la tātou le tio. Mā lo whaafitai te talo. O le nei ua tolu te fulu tau sanga o la tātou le tio. O se matati au ausia. O le unua i le tio Samoa ma le Pasifika. Ua whaavaina whaatula fono i te tono o New Zealand. Mā lo tau tua.
Ia i lātou na amatai na mai le ngā luenga. Mālo le tau a tai. Whawhitai sa ini mālo. Whawhitai tele le fionga le whaatonu. Awha masanga ma le au whainga luenga. Mā naia ma maitawina le alualu ilumo le ata mai ma le matango fia poro kalama whelanu ranuai. Ua whaafie fia ina ma whaamalia ina ai le whaafonga anga sila sila si o tatou watunu. Whaafitai whai o le whaiva. Ma le langa langa i mele lei. Whaafitai si o mātou komiti whaafoe. Maise le teitei fono ma whitanga whaifi au. Sunga le toia ina muai awa. Ma lo le lango lango ma le fautu ina o le pūlengo le leiti o. Ia, tātou te talo. Ia mau pele ma losi ma le susia mai le li. Ina ia sa saa mai pele malama lama i le li pule ma le au whainga luenga. A wā le wha le leia atili o whaiva matiute. Ai maise prokalama tala whea ngai. Mo le tautua ino si o tātou atunu. Ia, Samoa ai. A whaifo o lango mia le whala ma le utu sa i toa lau whaafonga anga i le tautua. Ma tu te talo i alafo ino ule aina. Tātou te talo i nātia mala nai tō manu. A wāso tātou ai moa Taeao. Manu ia tele le kirisi masi ma le tausanga fau. Soifu.
nonopo e alofa ele ai so malosi na uoe tata itani mai le loto fa amangalo ia e tali mai Yesu na tatalo ia tolu timu ile toa pa ole vau ia ola ia tolu timu ile toa pa manu ia felele ia tolu timu ile toa pa ole vau ia ola ia tolu timu ile toa pa manu ia felele ele mafai e umalosi malefetu na o ya ile mana male mayo ita ise wasili ona fatawa ia efa atupu le alofa mai le lotoma so oseto alua ua male pele mafutanga ya efa alelei ia efa epe utavita mayonatana ia tolu timu ile toapa olevao ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felelei ia tolu timu ile toapa olevao ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felelei ia tolu timu ile toapa olevao ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felelei ia tolu timu ile toapa olevao ia ola ia tolu timu ile toapa manu ia felelei. Ia, ile nei vaenga o leo auli wa fitu nei minute o te e leitu lai lua le tau tōmra ulanga te tātou wala lero tasi ono te simra tasi whamo. Ile nei vaenga o le aso mātou te o whalofa, ma whaata alofa atuai. Ia, ile pa ia maua lunga o le tātou o tunu ile nei vaenga o leo auli. Ia, ina ua varu nei minute o te e leitu lai lua, mātou te whaata alofa atu i tātou ta mama tina mātutua. Ngā te i tātou tina mama tutola penana whaata si mai tono maota malawa. Ngā ta fo i leo whale o tangata mātutua o lo whapena ia ona sa ili manuia i le nei vaenga o le awauli mātou te whaatalofa ma o whono whātu le nei vaenga o le aso. Mātou te whaatalofa atu fhoi ia tātou whawhengai ngā taulangi so o whaata whai taulanga ia po whea lava le vaenga le tōvini o lo tau ngā lulue ai ia mātou te o whalofa whaatalofa atu mā lore ngā lulue mā lore tau a tai mā lo fo i le ono sai fi au fa mai a o le nei vaenga o le aso. E ile ngā maulunga, ia ono solunga le reipe por kalame fa ngā solo le nei vaenga o le wauli. Ngā ta fo i le fa talo fa foi, ia tātou uso ma tua fa fini o lo pena o malanga mai ngā ruenga fa mai taimi, tu ua lava tu langa o aina ma tai to lua ma whanau, o le sa ili ngā manuia i nei atu nuu ia ua selu mana i o tātou ainga. Ma lo le tautua, ma lo le ngā lue, ma lo foi, le manatu alofa i o tātou ai ngai Samoa.
ele nga maulunga ia o lo solo nga le fo ia nga wenga whaatino ma o lo maua fo ia sota inga i Samoa ia o lo manuia fo i lo tātou a inga i Samoa whaatalo whātua ia te auto umalawa ngā ta fo i lea ia o te whaatalo whātua wō mapa anga māsani ia tātou ala leo ia o lo whapena o i lungo le tātou penga ta whai langi le taimine nei ngā ta fo i lea ia o lungo le tātou tasi o no te sima le tasi whāmo o lo whapena o na tautuina o taule nei aso for Riley. Aso tolu se furu le masina se furu male lua felu sumale lua ia to e paula vanne yo le aso male aso a Taeao ia on na tatou anga ia fu ile le famna tuina le tau sanga fau ia fa talo fa fo ia tolo pena nga lua le nei aso so se nga winga lava o tatou ave taxi o tatou ave pasi ia o ila tolo fa pena o mafuta mai to tono mota malawa nga ta fo ile ia le au kuka le tape pena ina o me ai o le tau mafutanga o le afiafi nya awala fo ile fianga ia fo ia o nisho tatou ainga ia I fi au manga winga e fo nisho ila tau o lo fa pena o na fa ia pe la to malo longa le nei vai aso ia tauna ia maua pele malosi ngā te foilea ia ole mana i ole maua le awa noe mwhai ona whaatanu ina ia fuwhanga I tono ainga ia aile toi amatalia tūlanga o te tausanga faumo na ngā ruenga whaatino ia ia fo iniso I la tolo pena ngā rua lo mafuta mai lungo a wana te levavave ia ngā ta foilea ia o ila tau umalawa ia o lo whapena o le mafuta mai ia I to tonu ia o whane whai ngā ruenga o lo tau ngā rue ai mā lore ngā rue mā lore tau a ta I hate o tau ia le ngā maulunga o lo solonga le leipe porkala me whaatino ia I to tonu o ngā ruenga ma so se vaenga lava o lo tau ngā rue ai tūlanga o le tau o lo ia I mātou I nei I porua fai lava sina vevela o le la e ngā ta fo ilea fai lava fo sina savili toi matangi ia tauina ia fautuanga pia mo tātou le tātou la tau o lo nofo mau nei Wellington e le tūlanga o le saunga le mu ia e iei fo ilan pe no o pasi mai anei ia ua mātua I mo wātu fo le whaafonga me le tunu io na ia tātou la pisi fo ia ua mālosi mai fo le savili ia maua whaavea ia fo le tūlanga o la pisi ia a whaape o nei teilo ua ngalo na tūle la pisi lumo o lo maota ia o teilo watau ona ia is fuafuanga ina mwhai ona I wai nei la pisi nai lo I lumo o lo maota ina ia maua pea le au le leima le mānai o lo whale ia a o tātou whianga ia I mo le tausanga fau tātou porkalame le nei vaenga le aso ia le ua ume I le tātou no foa mo le atu le nganga le whaaftai tere lava ia I le tātou au ngā lulua le Taeao sa ia paha ia se taimi o mou mani atu le nā ua me o mai atu fo I whaamunianga o le Christmasi ma le tausanga fau ia le ua o se le tātou no foa le nei taimi sa ia paha ia le tula tolu tale tula tolu mafuta mele sunga ia tasi tutola va ia ona tala fu ile le tātou laina mo whaamianga le tausanga fau ia matatu anga ia tupo isa ia pa ia le tula lima ia il fa mai ai no mar fa wino le tātou tautua le nei aso ia lo tau ona nei Jeremia tapu mana ia le nei ona tātou eva pe mo o tau le nei aso ia wa prokalame fa tino ma prokalame lo fa ia pe le nei aso a o fia ngai lo tātou tunu mo fa ngā malolonga fa talo fa tuna ia tātou to mama tina ma tu o la tau foi fa to ki mai le leitore nei vaenga le woli ia ngā te foi le po le telefoni po o le alava ia malo lava ngā lulue malo le unusai malo le tau atai o le nanga lava nei le tātou wala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo fa vaina le tasi iva suma le rua tolu suru tau sanga o lana tau tua le tau sanga le nei ni le tātou ngana Samoa o lo fa pena o na longo puia li e peru tātou tunu ia ilana ngana Samoa e pei o na iai le nei aso Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like girl face. And Molly says his ass she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, bloody. Nai whawhiwhianga mo tolu nei vahenga na uli mana o mia nai pese fo I e tope ia mo I lātou le au kuka ia le ngāta fo I le ia I lātou o le nā ua I lungo le au wala le taimine o nol tūlanga le vevela le la
ia ma ia tautuana ia o le sivaenga sili ona tau o le taimini nei o le matati o ata ma le pūlou ia a whaapeo o le nā ua le ere o iaise matati o ata ma le pūlou o te lo se tasina vaenga whai ona sosoani le mā loso le la le taimili nei ia ma le tūlanga le asa le la ia pe amalanga mai fo i tono le tā vale ia pe ona i hele nei vaenga le aso ia i le tautua le nei ma le tātua au nanga ia na ona tua lalo to pea mo i la malu lau telo le tātua tunu ia i le tūlanga le saunga le mu ia wha mai se foi ia i niso ainga ia ono tūlanga o mafutanga o motusia ia i pere wha mawhanwhananga le tātua tapa usile le langi a teu tau ia a o le tautua lawa le nei a le tātua ala leo le tasi ono tesi ma le tasi whamo ia o le a tautua ina le pa ia ma le mamalu lau telo le tātua tunu ia mai le tātua uso mai fiti pula vinaka ia mai a tātua uso mai fiti ia le ia iniso i lātou fia lava e whaafonga mai ono o lātou a inga po taitolua ia o tamaitai poni ali Samoa ia le a tā whapitoto le pese nei mautau ia ngā ta fo i le au kuka le nei vaenga le wauli mai ia tuina mai mortulanga o tātou por kalamene nei aso. Happy
alofa lava. Le asa sui le pizzo kako pese wasi. La ulima le manga sawia. Dale o tele mai le piano. Wa uma ole siva fa malo. A ole dese e mamoli ai alofa anga. Si siva i malau ba anga. E mila mali e le fuloa. Le siva mai Europa. Va alele ai o mafutanga. Waleva o na vala. Kita leo tele mai le piano. Wa uma ole siva fa malo. A ole dese e mamoli ai alofa anga. Si siva i malau ba anga. E mila mali e le fuloa. Le siva mai Europa. Va alele ai o mafutanga. Waleva o na vala. Wosi. Ele au ngale siba ile au mosi. Efe ai na I ai fo I. Wosi. Ifa anoi lele ai au ale fosi. Amai lau kenge so wosi. E pe fa ale ngoia ba amana tupu ole tau tonga ba fetai maloi mata ba afo lai sene ole alofa lima ile pui manava a o se wota amata wosi ai fai sinava awe mata ina ile au matua e pe fa ale ngoia ba amana tupu ole tau tonga ba afetai maloi mata ba afo lai sene ole alofa lima le pui manava a o se wota amata wosi ai fai sinava wosi ele au ngale siba ile au mosi efe ai na I ai fo I wosi ifa anoi lele ai au ale fosi amai lau kenge so wosi Sha mai ko pamu o ese mar boxa Mai lunga lona tau au anga vale betu matau musu watu ila natalinga wa fai so ainga ioi ai ua matete a e avile tu maloa ai a umaloa ona tasi siba fai se taso la anga awe tu lo lima lunga lona tau au anga vale betu matau e musu atu ila natalinga wa fai so ainga ioi ai ua matete a e avile tu maloa ai a umaloa ona tasi siva fai se taso la anga wosi ele au ngale siba ile au mosi efe ai na I ai fo I wosi ifa anoi lele ai au ale fosi amai lau kenge so wosi ifa anoi lele ai au ale fosi amai lau si pea so wosi ifa anoi lele ai au ale fosi amai le photocopy so wosi ifa anoi lele ai au ale fosi amai le pongi sa so wosi
Ta ilongo I pule nei vaenga le wauli na ngoto tasi nei minuto na afaro le tu la lua ile tau tuamla unanga de tatu wala le tasi ono tesi ma tasi famo ia ile nei vaenga le aso ma chocho falofa ia ma fa talo fa tol pa mo lungo de tatu tunu iona tulanga fa lupe nga ta foile ia o ilato umala volo pe na fa fonga mai le nei vaenga le aso ia ma lo nga du ma ho le tau ta ma lo foile ono sa ile tatu tunu ia ifi au fa nga solo pe ona hele nei vahenga le wauli na o pasi mai nei le wauli na o malanga mai nei le wauli fai lava sina tulanga ole fai asina tulanga fo le piso le tatu awala ia mo ina to lo malanga tulanga o fai nga malo longa I lunga o kilani ia manisi fo la to lo malanga mai lunga o kilani na nei Wellington ia le tu alalo male so soani le tātou ala leo wha mole le tūlanga rasaunga le mu ia ona o lo wha pena ona pisi pēr tūlanga o whainga marolonga pei ona ngai atuai niso I nātou ia awale fia whailoa I o lātou ahainga I rungai o kilani ia o I neipia ia o I neia tātou lalo I kala I stete ia matulanga umalau wha pena ia ina I o tātou maua pere tausanga fau fia ia o leo le a tātou a ngai atuai ia I le nei vahenga o le tausanga ia o leo le awa afa le tūlai lua tā le tūlai tolu ia ona tu inatu fo ile tu langa le tatou porgalame ia mo ila to tala to le tatou laina mo ila to fia mala mai ia wale fa mno ina le tu langa le tausanga fo e pe ona iai ia le fai wino le nei tausanga lua felusu lua ia telefoni vahenga sa tutupu mai Samoa pe ona iai pe Samoa yang tali iana tali nga malo ia pe ona iai le tatou au o le toa Samoa ia o le tatou manu Samoa tai to fitu ia le tātou manu Samoa ia ma au umala vo le tātou atunuu ia lea sa ta alo le nei tausanga wā ia tūlanga wha anga tama ia le wha alawiloina le tātou atunuu ia ima mole atu le nganga le wha tai tele lava ia I lau tau pito la au ma le tūlanga fo ilo tau au nanga ia wā o le mel nei o le tālonga e tasi ale tālonga ia e wha alawiloa e le tālonga le tūlanga si o tātou atunuu ia e le tau matea le tūlanga o la ia I Samoa I so se tū tālonga lava ia pe a wha pe wha alawiloina nona winga e le o se vaenga I titi lau tau tua ia o se vaenga me whai ona wha alawiloina tātu o tunu le lalalangi I atoa ia le alai mau tau atu ia ua whai fo ia la sina fe o mai o tūlanga le porkalame I Samoa ia pe ona iai le aso ana nafi le nai le lātou porkalame le sa whaatanu ina ia le lātou solo le sa vali whaaloalo ia po le lātou parade le na whai I nai pia ia I le tātou taulanga ia sa mātua I mana ia le tumo le tātou tunu mai mo ina ia ma se iwa ai atu ai fo ia na ia tātou sota alo ia e se fo ia lango ina tātou Samoa ia o mea whapenei lona winga e maua lunga te lele tātou lango ma e maua lunga fo ilo tātou talitonunga ia I tūlanga o tālonga I whaanga tamalo ia o se tūlanga e mānaia fo ile wa ai atu ia le tūlanga fia ma le tātou pai o le tātou tunu ia le taliu atu nisio alo mwhanau o le tātou tunu e pei ona ia le tātou toa Samoa ia le ala olo ia I fu e lātou porkalame whaatino le aso le nei ia le whaapea te uo I sa vai ia e whaao ngā ia sa vai mo se lātou tā whaonga po o le ale tūlanga o le ia ma whaailoa tu ai fo I sa vai ma watu ai fo I sa lātou nganga whaaftai ia ono le tarisa paia ma le whaaftai ia fu I sa vai mana tua o le au le ale toa Samoa to te leo alo ia sa alo ia o alo mai sa vai ia se te taula na tau o I sa vai ia na wala foi ia wa pe o te whaalongo atu ia o I nai palauli ia le nai ngata mai ia to te liu mai lea ia mo le tausanga fo ia e tau ona toi fo I tama ia lātou kalapu ia a wanga ruenga ia lo whaatino ina ia mo le toi amataria fo le lātou sanga ia lea lana tau whai fo le tātou wana leo le Samoa Capital Radio ia e tau au ili na tutulanga o mea enga umaro tutupu Samoa ia au wane no fosila fia lo tātou tunu manatua a whaapeo le nai misi a te oe ia na o lauto e tango ato e tua le tātou waso ana nafi aso loso mreiva ia ma le aso tolu se fululu nei ia ona e toi tu le tua ma e toi whaafonga ma e mata ia
ia i vaenga na sa tutupu nafi ele ngata foi le o lunga o penga ta fa ilangi o isol ia na le parade ale merna ia ilunga solo ta avale na ia ilunga ia matulanga fa fifianga ia o le na matua i tele ale tulanga ia o vaenga ia tutupu la sona nafi ia le na ua share po le na tufa solo tangata o tatu tunu ia ilunga o lana upenga te whailangi ia wale mai moi o iso la tau te li mawaina mana ia tele o se tūlanga le leina mo le tatu tunu ia tahua le tūlanga le taimi ia i tātou awai mana tua ia o le taimi o le mea tāua e tatau o na whao ngā le taimi lona winga e o mana fo nei taimi ia o le ato e ia ole ato e foi tato le amatanga o le tausanga ta ua mea na tutupu ai ia a o foi le tausanga fou ia o a foi mea le tutupu le tausanga fou ia o vaenga foi na ia e faima na tūlanga ni suvania ia te oe ia e pei ona ia ile aso na nafi amu ia o tau ia le sa maua le avano tō te whaatasi atu ai ia mapu e ni au tau wanta maniso a tamata alo ia o mātou nei ia ua mātou mana na o atua ia ai no manera ia no manera in the pocket e luatu ai mātou i nā ia i Samoa ia ua no money no money no money ale mea ia ai amu ia o tau ai whaatari le lei o tau wailoa whaatari lei o tau pe a maua ni taimi mātou te o ai ia ile nei vaenga le aso tale tula tolu ia ona tatala le tatou laina ia mo tūlanga o tatou lo whaanga whamlianga o le tausanga fau lea le a tatou anga toi le aso sa nei ia ile nei vaenga o le aso tatou weva ia le nei vaenga le huli ia le pesele nei mai a DJ Dave ia whapea foi ia le pesele nei tā ua le taimi ia ile nei vaenga o le huli awa lofa to mo oto umalava lo pena ma futa mai nga te foi le to ema fale va ai lo pena ma futa mai nau fale tolu ke filai lai brown Wayne le lua pe ni se tavili lo pena ma futa mai manuia tele nei aso
laini. Ya, manolo ngā lue manolo on saile nei vai ngole wauli na ua choe sumaratasi nei minuti ona tale le tula tolu. Tale tula tolu ia na tuina tu fu ile tula ngole tato programe mana tua ia a fa pe o le naite mana o te vala au mai. Ia mana ia ai sa uniuni foloa ia lau telefoni ma lau numera ia ma poi fo inicio la tau na e fa amnia ile tau sanga fo ma le ia le kismasi ma tau sanga fo. Ia ina im fai ona so soani mai fo tu la tato programe ia wa fo inicio la tau lo mun mai ia wa paule ne o tato tai me vala awai ia mo le fa amnia no tu langa o le tau sanga fo ia mo ila tau ia o lo mana o mia ona mamori o fa amnianga tale tula e tolu ia ona tu ina tu le tato programe na ia mo mamalo la hotel le tato no Va ai o fo ngalo te ena o la ngona I le po o sola. E ui ina motu fa a pei o se pole moni e tau le polonga. E fa a tai ia so uma ia puna ma faufaunga ia mo se tali tutusa. Ai fa atali se ila fu atau le afi ai ta fa fe sanga I au lo na muilo u fatu le pope o fetu pupula ona o fai atu ai leo ulang ona fai ngata o alo fana. Fana
Ani seto whare moe le nei vahenga o le mauli no toes furu ne minuto na tala le tula e tolu. Tala le tula e tolu. Ma futa mai fore sunga ia tasi tutu le vaa mata to lua ia mata tala ina atu tātou leina ia watu langa o tātou whamhianga mano whaanga le tausanga fau ia pei o na tātou walo atu ai toi o le aso a Taeao ia o na tātou nga ia tulo le whaamna tuina o le tausanga fau le aso sa ia matoi a maamatai lo le tātou whainga malanga le tausanga fau ia o se tūlanga le leitele mo tātou ia pe o iailu tātou tunu i whainga malolonga le nei taimi nisi foi o lātou ia whapena o malanga i Samoa le taimi nei ia au watu langa wanso fia ia ua leva ia tu foi le tūlanga le tausanga fau ma le masina Januari ma Februari ia mana ia le tau ngofia o pa sesere nei ai lua se lau tolu se lau ia elono winga le afa ngofia mo i lātou ia o le fia o isa mo te mitonu lava le na lono winga ia afa pe te we ia sa fuanga te malanga isa mo ia o te lo o le vai te mitonu na ta o malanga ai ia fanu na ma wona ina pa ula i ti mo tatou ia efso soani e fo i mo tulanga le isa mo ia ina u to i vane minuto tale le tula tolu na pespesenga mo o tolu nei vai ngole aso ia au wale whenga i o le tātou tunu au manganu wenga pei o na māsani ai ia i le nei vaenga o le holi. Paila mai le ngā taula ia i le nei vaenga o le aso tātou we vai ma otou.
Ia, whaare nei minuti o te ele tula tolu le nei vaenga le wauli ma tau teo whalofa whaatalo whaatol pa imo lungo le tātou tunu ma nolu nsai. Ia, ma lo fole tau a tai le nei vaenga le aso i le tau whaamai a eina. Ia, ia iniso i la tau le na ua mahai a mai le tūlanga o whaamai a eina o whiau mangaluenga le nei aso. Ia, ia iniso i la tau le na ua le asa uni mo le la tau sifi po le au skula ti. Ma lo le ngā lulue, ngā ta foi lea ia o la tau o lo o whewai ta avale lau pa sese lea fiafi. Ia awala wa fo ile tūlanga o le sifi pope o na iai. Ia ngāta fo ilea niso i la tau o lo pena whenga ngai makuka o le neivaenga o le fiafi. Ia awala wa fo ile whaatalinga ia o le au whai ngā ruenga. Ia mā lore ngā rue, mā lore tau hata ia te utau. Ia ai fia lawa le neivaenga o le neivaenga o le fiafi. Ia maua lewa noi whaatasim leo so ia tuitola waa. Ia se i mātaltala noa ia mā tui nātu fo le mā upor kalame o le neivaenga o le fiafi. Mā lore seifua tutava. Malo se fu Terry. Ya, toi fatalo fat fu le pa ia malo le tatu tino le fu taimi le tatu tua, le tu la le fiafi. Ya le tua mai si fonga lo mua, ya ilona ofisa au tu iman Kevin Polilua, ni mas mantasi man Kevin Polilua. Ya toi fa malo toi fatalo fat le taimi, ya pe on fatalo fat le se Terry sa tu ma futa mai ile o uliana le la. Ya si pa iman le taimi le fu fatasi mai, ya wa fa le fa una le tatu tua. Ina i toi tu la muli o le tātou o nanga o le lua afe, lua se furuma le lua, le si ufonga le lau mua i Wellington, ia ilan tau tua o le netau sanga. Ia lea o toi Watasfield nei taimi? Lima ne te ele ki mai tolu. Lona winga. O toi tasi le tu la, ia maminute lima se furuma le lima, ia ona mae aloa lea o le tātou tau tua o le lua afe, lua se furuma le lua, le si ufonga le lau mua. Ia lona winga. Wa umala fo ia fu fuanga o le nei foi tau sanga wa mea sa fa le tonu le tau sanga wa mea o sa e mana tuaina le tau sanga ya e fu stemi tal tatu lena tatu tal noa ia po ani me te mana tuai ia le nei foi tau sanga lua fe lua ia po a foi ni mea le leisa e mawaina mai ia po a foi ni vaenga foi le te mana tuai le lua fe lua ia mamaenga umala mafapena ia ma le suinga o le lera iai ma se o onga na ia o ina mai le lua fe lua lera e vala mai mata le ia na vala mai le ia lera la amata le lua fe ma le lua tolu ia le verse fo ia o le verse o le so muli nei ia o le tatu to tua i lunga o le tatu ala leo le tasi ono tesi ma le tasi fa mo le lua fe lua se fun ma le lua ia e to fo tangata ia ma vaenga na te mana tua ina le lua fe lua ia mavaenga fo i le fa ngalo ina ia te ia atoa ai maletelo tu penalu fo na lu fo lua fe male lua halu le o nga halu ngau e fo tu pena na ngau e fo tu penalu watu ale to mo mai e fo tu penalu watu ai to mo mai mo ile le fo le fa sa mo ia la fo me le vai ia wa ya lua so to sa wa e to sa vo ia o me o mana va pena na tatu tal noi ia mata tala to mal tatu leina o lo faanga o le tau sanga fo wai lava fia moli na o lo faanga le tau sanga fo yo na ainga o lo fa fonga mai so se vainga lo langi le o le tala le tatu wa no mal tatu leina ia te vala mai ia tatu tal no le ma fi sile to fo e fi sile mai fo o ya mato ya ma o materi ma fi sile to fo o tatu programa na le la ile fia fi nei e te fesili mai ama ua po ani me mate mana tu ai ia ma fesili tu fo ya oe po ani vai nga fo le te mana tu ai nai lua fe lua mo fo e fesili o le fesili e te mana te fesili ngai ma materi le ala tala ta so muli nek la so muli nek ava pe fo e te fesili mai o lua sala mo teri no tasi ia mfai fo ma fa pe atu o leva na ma sala mo pe mfai fa pe atu teri tile isa mo eu vai nga ufa pena tatu tal no ai ia te fisili mai ma fisili atu ia tatu tal no mo tatu fia o le nganga lava ia umatu le nei Taeao mo pe tatu fia mana ia oi foi lava fa no ni taimi ia ona mo tsia fa fu se ma ftanga ma inga me pere ya inga ia o le finangalo le Atua o le Pule fai to tasi le Atua. Ia o le tia ele maseua. Ia fa ma fan le Atua ia inga umalava ia wa fia foi ia ona o maftanga o motsia fa fo se ona o malanga mali mo ia le la ma
to lua tu male usa Jerry ia e fa mai al tatu tu lua fe lua si fonga le mua le ngata le tatu ala le o le tasi ono tesi ma le tasi fa mo fa be foi no tatu penga fa ilang ya mai ta por kala mel ya so le tala ina wan ya tala tatu leina te va au mai ai mo mori o fa anga afa pena misi o fa anga le krisimasi mo mori o fa anga ia yo ainga le ma futa mai ia fa fonga mai so se vai nga lo lang ya maraya wan ai te lo na le tala ya nei te wa alu talo fa anga te wa ngalo ia ta wa ia ta fa silanga ia se vatulana i fa silanga ia ona ta ua te fa silanga ia o le fa silanga mo le ia tau ia tu lona lau fa fonga anga ai ole nei fa silanga mo le kapelenisia sa mo Wellington e toi fia fa mana tu atu le taimi o le misa o le tau sanga fou i le tu lai valu i le po le astona nei aso tolu se fulu maritasi o te se malono inga le po Taeao lua fe lua i le malu sa ngata pe telo mo paulo i lowa hat i le palisi o te a wa kairani tu atusi o le ono se full night road i lowa hat e tatala le nei sauninga i le iso se katoliko ma so se tasi lava e fia awai o le ateita ia e lana fionga ka tinale John Jew faaftai o lo sai nia le taita ifono e le taita i o le kapelensia Samoa ma le komiti faatonu o le misana ia i o i loa hati le aso Taeao ia mata le valu ia i le tuatusi na ia e pei ona whaino mai po le palisi te awa kairangi alo aftai o le fasisilanga le nei o le fasisilanga le nei fa mo le lava tasi o le fasisilanga le nei o le fio anga o fale tanga loa sa fune o le ata oto ia le la au maona la i o pa ia sau tu fafafa Samoa mai le tai sama o le tui manua se ia pa ia le tai ula o nai fanua o na fanua e le ai se vave po se poto na te ngafa tia tau di maina o usama whainga a wa ua ta oto a o se ia mai vasa ua maea o na tu ulau pua fa atu lau foi i le mamalu fa le tala le lei susunga i toi ina a fionga i pātele, susunga i le sea manisi whaululungo e ka le sia e fia, i so se fata whai taulanga tulong na lava. O le nei whaasisilanga e whaasino tonu i tama whanau, ai maisen i o mātou paolo tau tupu, tau mālo, tau ta mālii, mātou te malua i le nei nuu o whaletanga loa i sāfune. I le susu o le tanga loa, susu le alii o le nuu, ala la ta i le toa fia, tu la fale ma lo lātou toa lua, moana ma tuli atu, ma le malu o fale tanga loa, ma upu i ate oe sa fune. O le nei, wa wala au mai le susunga le whaafengainga, e whakasa, o le sui lava leo sio tātou nuu, ona o le fale le ngā luenga ua fia whaafau. Talo atuai ma le loto maulano tātou wheloai le hola e whakasa i Heart Valley i le tasi iwa fitu, Rata Street i nae lowa Heart i le aso toa na i aso fitu o Januari luafe lo suma le tolu i le itulai se fulu le Taeao se i au mai so tau fina ngalo wha amole mole wha aftai sa niel nei lava wha se silanga e le papa tolo la wha ele tupai matuna ta amilo le asu ia ma talapa o sione ma mea o telefoni mwhai ona e wala au mai ai o le o wha lua tolu fitu walu o fitu o wha lima lua fitu walu iwa wha tolu ia ma le numera o lua fitu lima lua fitu walu iwa wha tolu wha manuia atu le Krismasi ma le tausanga fau wha aftai ia o le afio angale nei o whale tanga loi sa fune. Ja. Nisi na o whaaringa ma whaasisilanga ia e tawana tu ina atu ngata i le tātou misana i le aso a Taeao awan ia mo i lātou o loo penao na su ese me loto e Taeao o le na ua i le tātou misana mo Taeao li wan. Ia na whape wahalu tau sanga te le lotu
a mata se amatanga fo o lot tanga fa te ile tu ele te ile tu sila me te tanga leva sila fia le leva sila fia le tu lo tamilo milone i tamilo milone i ala fa tali me le tu ile a wala te ui tu le wala te ui tu ai le ola fa ya na tato wo me lo Taeao po Taeao fai se amatanga fo fai mele le sa no le tala le te masani ai o po masani mai o le tua te le ngese lo to sa ai alofa pe e tas ya le sa ngol to sa to ina o le na ai o le mo la to le wa ye ni so la to le la su el me lo to Taeao na ya ma no ta to misana Taeao ta to fai mai Taeao ya ma fa ma ngalo to ini si fa le to no le to sanga li wan sa o le lei tato wo ma lo Taeao ya il po Taeao ya ni fo yo e kalesia fa to fa la to sauninga le sa ya o iso e kalesia o po Taeao ya alu se fa te il fe fa te il tango la fa te il to fe au na tali tonu la ia le savali o le to fe fa fo oppo ele no pesa fa e tu la fa me fa ta lo fa tu ne tato wo mai sa tango alto ele fa o foto fe tango fo le wai no na va ai me fe au watu fa pero fe au oi peia o le sau le wi fo le no sala mo sau wa o yopo o le oppo fo le la oppo na mamo o le vana la ilo yo melea ya fa pe o le vana le ilo alu ta lot manaya manaya fo am tang fo ya ale la fa watu tatu fa fia ngati tala tatu lena te vala au mai ai ya tatu tal noa ya pa fo ini fo mi ya lungo le tau fo ya pra fo i sau resolution le tau fo le wa sau ni na la ta pese na la sau jerry la la fia va awe mai ya pesa ili maleota awe tai mile nei o la matua i fia va ai mai ya ia fa fia po o fea te alu watu o matua ngā lala fa fia nga ia le fia va ai me to e po o le ale te me te alu watu Taeao o le lei wa ngā lala le leo ma mo le fia va ai le ma mo o le vana le ro ya sa wia ya le la mate siva tu mate pese o swinga na le la ita to po kala me ne fia le la ma siva tu mate i le pese ia ma tala tu tato lena te vala ma yai ya Mata
Malawan si val nei vai ngole uli sole. Se ese la ai. Me ko ana fa to Terry. Ese la wa. Lela mata tau fa i ul tatu sanga lua fe lua. Ia. Ya la vola la sulta skai. Ia. Ya la ta siva tu al termine tau al lima. Sole. Ese le swinga le wa ai tu ya eso. Wow. Vai. Le tu va ai le me le ata ma fai tu. Le ata ma fai tu le me la tu tangata nga ia le swinga le ia. Le swinga le ia tatu. Wala mai. Ia si tatu tale no le la afale tu la tolu. Statu wala au je. Le se mal au tamin nei. Ia. Mana ya. Tala pelta tu lena te wala au mai ai. Tolu valu lima lua o fatasi ia pole o fa tolu valu lima lua o fatasi ia te wala au mai ia fai statou tala ia ma tau mai po hani tu langa o le tausanga fou lela ia le wan ma ia io wa fu ngal tausanga fou o le afo isa resolution nau fatatia mo le amatanga o le tausanga fou ia wala au mai o le mea le tiofo ai ia o le ai ni tangata fo le wala au mai mo molina la to rofa anga ia inga la fatali mai ia fa pe po fe wo i tangata ni so o le ai alofa mai ia mai matafola yo Alex Taeao ia o le uso ia ku resa saufa ia o la tona le fai mai mo na tulunga ia paula le tangata teltonuina tangata ia teltonuina tangata ia o sunga Alex Taeao tamasa sa ola tamaya tamala ia wa live na suilo langa wa live na sala mo tamaya ia o fo ila ia mai matafola ia o tangata ra le matua angil o tangata mo angil le kio fe me tonu sa ta sala mo ma fa fu lo taulo vai tama ia nga mo tala mo ia wala mai ole afiafi nei ole afiafi o fa afiafi o toi tu la le tu si fonga la mo ia le la ta to alu pe fa pe ia man tu fo yo le fo le o ia in tatu proclame le taimi ia no le o tatu ia afiafi ole me le o toi tu la muli minute muli se ko ni muli le tu si fonga la mo ia le la ma tal no a toi mo le sa Jerry ia tala tu tatu leina fai o le te asi mai i New Zealand. Ai mai se nei Wellington mo le taimi mua pe te malanga mai Samoa. Vala au mai. Ia. Vala au mai la ia te pole afo isau pe o le te fa fonga mai Wellington. Ia vala au mai ma fai lo mai po fea lo fi angi Samoa. Ia. Pe sa fu te tafao. Ia pole afo isau fa fonga ti fonga la mua mana tau tua. Ia. Ia fa pe nei te asi mai Samoa. Po se vai ngara vo o le langi nei te asi mai ai. Ia. Ale la ma fa tali atu. E le inta to pokola me o le nei fiafi le la ma tala le leina ta to tal no te vala au mai ai fesili mai o le ala vale fesili te fia fesili ya maua la u mai o le ala vale fesili te fia fesili ya maua pa vale fesili o te fesili me maua fesili tu spa ia fa sa ele se ma mo ia ma te faita utus pa ia ai foi le ona mau ese le tu mau ese o lo ia ona le tu la ma ta ke pisa ivo
Ia, ma o fesili le tauna fesili e ma ua. O fesili le tuspa ia, ma fesili le anganu. Ia. Langa o te musu e tala se ngafa, se ngafa o lea whaafo mane tunu. Ia. Le mea, ia ma le sibe, ia wa le tate le ilofu ngafa. Le sibe ma le atunu. Alofa te le atu mo le tātu atunu. O ai lava pa anga si fonga le lau mua. Ia e mai se pa anga le ata le Taeao so se polo kalame fa amanu atu le tau sanga fo ate le tau sanga fo sa e mai se fo ia mana ia fo ia e amata tu ta u fa amanu atu ina ainga lava ainga su ta mama ainga su tina le tau sanga fo lofa te le mo to ia after fu to lang fo ia te u I me ala ainga fai ia ina tu lang ya so se mea so sta ita ile ia te vai o ia ile e o ia moto tangata sta ita fo ile e o ese ia au ta sta ita fo ile tu mai luma fo ile ma losi me te vai muli mai ile au ta ia mai tu tangata na la lu mo tupi ona ala na muli atu ai wala ya lu tai mo tupi ya fi fatalo fa mai ya de fa ma fatalo fa tu mo sia teri ya tala pelta tu leina tala mala au mai se fa mai tatu eva ma tatu fa tatu tala muli ne tau sanga ya fatalo fa tu to fine ya Susana Ropek ya tasila le tangata te le su ingol tangata le ele lu por su mo te le al swing o le urupo talu na mafuta matangata ngai ta lo matua Susan ma ta foi tasi le tangata o tuspa ia Susan tamasa o tuspa tasi tangata o tuspa ia ngoi o tuspa Susana e to lo pulo le tangata le le to fine ia Susan ese fo il malo solo ni tangata malo si fenga lu tu lango inga ruenga io o Susan le tai ia ta alo ises Susan ia fa manu to sang fo ia toy ia male man mea ia lamo ia na mana ia ia tal no mai fia tal no mai vidi mai ia se o te para fa pe te fefe te vidi mai fa pe te fefe te vidi mai te wa ia stanga te fo ile fefe vidi mai tal no lunga leina ia ia e paua fo ile fefe funga le fa pe te o se le ai le me ia tal no mai ama ua ma tal no atu tatu tal no ele fa pe ni tatu fainga la unga fa lunga le tatu tal no fa la tele tal no fo le fa fia tango la fa ta ila vili mai na tal no mai le pe le ase ma fa longo lo si fonga pe te ono fa sala ya na ya wala mai la sa pe sena la so ya o ta pe fa manostino pe se fonga le foi Sam Jugun o brandi tamana al pesen tamala na ia la tamana na ia la tamana le la ta na ia tamana fa lo el temi po vili mai pe fi vala mai ya le ya tal no mai ma va imbo po fe na te vala mai ya fa malo fa ila tu la fe ngai pe mangal wen ya o te lo ni so la to la fe ngal wen temi wala so muli ne ngal wen ya ona malo lo fo le so fu ma na so lu ya fa to ya fo le so lu to sa fo la ya wa fe lo to lu me wa fe lo to lu na ya do le va ve so le ya na fa fi fianga ya lo tal per tal ina li wan ya tal per tal ina to fia lo wa le la afa le tu la to lu ya te le la vita tu te ni to e tu la ya ma to lu tu la ma afa tolu fa ya lima tu la ma afa ya o le tu wa vai la wa ai ya o le te o e mai to wa ma ia tu la ma tai mi ole mon le yo le on alo mana o le mata mana wa sino foi ya onga ya sola tu sile wati foi lunga lo papa yan ta untangola ya tu le vai umi lunga le sinu mera tu le vai po le yan ta famele tas ya sawe ta umai pona le taimi ya ula tu la fa pio le vai umi lai lunga le il sfululua le vai po le ile fa ya famele tas la taimi na wa ye va ta fa ya pati ta mai ya mo me le le onga ya sola tas ta pesa
Ya. Yuk. Tato titik pasika deh. Tato titik pasika. Yuk. Yuk. Baik, dapat apa? Ya, tu titik lalu tapi senang. Ya, taruh fal. Malor sei fu lu sa se lu ngai pula le fia. Malor sei fu in fal mai. Manguir ki smak si mai ka ke le felo ki smak le la ko ya ka ya uman ngai ua. Ia manguir ki smak ya mai se fu dang ya tu tau sang fo. Yo. Fela chama mai. Laule ke fon. Oi, tu filau so le. Le vaso le to e. Yo, ke le pisi male. Yo ya molo do silfia. O kaya o ke alwe Samoa. Sole seva ai la ya so. Ai la cherry tamaya. Sa o. Ya. Ai o kile ya. Mori aku o lo fa anga le. Kau sanga fo. Ai nga o mako ai nga umaro sala se kafo. Yu silangai. Aku ngo mamau ya pe vo ya e polisa mo la lela o bi ai. Pa ai. Malo. Ya pa penga vo ya uro la uso. Ya male. Bulat kako lekio ya kausala ya sabalinga ma fas ana. Ya mau ko ma ya me se le uso la Samoa. Ka je mo lo nga malo si. Ele lope sa mo se umkele le ma so pa udi. Vila ulale umi fa nga malanga. Ko le me le ko lu fa va ya. Iso. Na ya ri ta fa nga. Ya fela lela fa mo tu mo malang mo la tu malang mo da inga pe malang mo da inga tina da inga. Iyo ke la ko lang ay mang ko lang ko ngo ka o le ngi ba ya sa ba. Wa le ama pe ko ngo ko sa mo o le mak kakala le wa fo ke al sa o sa ba. O ke la ko ya lang ay ko ngo le va o la for fiku ya ke la ko ya mo le ise. Yo inga mo le far kalimalo ko au sura song fo. Yes. Mana ia tele. Ia mana ia la fa nga malanga mo fo sina fa sina malosi. Ya te mi sa mo aru la inga ko tu aru le la inga kinga ko ma malo fa te tele manuia le ke la ko sang fo ya ko le lua malosi vale au fa o inga kiuker ka ko le tio tai fo manuia fo ile fa nga malanga le fionga ya tu tali mai fo tatu tu fero fo tatu pisino ya ole ko bless ya fa tai manuia le malanga fa nga malanga ya se fo mana ia te sa o sol va ila man ne janga chai la sa unia malanga sa o le sol te fika tama to ina to filau te mine o la no fo le tino le malo to filau al ma fo lo o lungo va le mo fieto na du sa mo tu sa lo va mo to filau ala fa lo ngol tina ai fa fo o la ta penna ato to filau la fa fo mo le tina ai ngal fa pe to filau e mo lo na ai le tala le na fa po e mo da no tina la fa lo ngol tina le la fa mo to filau na ngal la to fa mo o le ala tala na fa ya teri mitas ai ma fa le lo po hape mo tina la ga ma telefon le la to vidi le ya to ta fi lo passa se malo mana ya solo ana ya ta fa ngale ya manu ye fot fanga malang na tu Samoa Samoa ni tai mi mas foi na tu la sa ni malanga fiana ni wai si le la malanga fai tau sang fo Samoa ona ne yo Taeao is manu ye fanga malanga la fanga mo to ya lo tarapel ta to lina para mo yai la ta pesi mana ya si to ye fa wa ta pesi na sa fa wa ta pesi ye fa tal le mon no tu le mala mana ya Hey. Tato mo dia solfan. Apa yang kau Desmond has a barrow in the marketplace. Molly's a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody,
Jerry. Tapi lo tapanga mai kia. Avian, tôi phạm mà. Ai ya cha pai. Desmond takes a trolley to a jewelry store, buys a 20-karat golden ring, takes it back to Molly waiting at the door, and as he gives it to her, she begins to sing. Oh bloody, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face, and in the evening she's still singing with the band. Oh bloody, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, life goes on, ooh yeah. La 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 la, life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says his as she's taking him by hand. Oh bloody, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. Oh bloody, life goes on, yeah. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. La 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 la, life goes on. Sorry, tei lo e le mo. La sa vai Jerry le si va. Ko mana tu wala si va ho le na Taeao iso. Abau. Toi ma. Ila usiva. Simba vai vai le. Ngal mele le fa tu le ngal le fa mele tu. E sa si va le lotas. Le ala le to ton. Le to ton. Le la to tanga fa ton. O toi tu la muli muli ta tu tua. Ya le la va toi nai le nai vai nga fo le e fa manatu atu. Ya mai se la fo I feo inga lungo le wala le taimi o le pisi ai. Ya o tatu sauni atu fa fe lo le lua fe lua ton. Ya ma va toi la fa fia fia le la ma tala no atu ama Jerry taimi ne se pa ia vale tu la lima. Ia mana ia so le o ai lo si bo. Oi se tama fa ili vo le lalo langi. Bon Jovi. Oi? Bon Jovi. Bon Jovi. Bon Jovi voi le si va mai fa fo le si va fa pena. Kai mau anga le lei fa ingan si va nga Bon Jovi. Ai pia Bon Jovi umilu. Ai. Se pia Bon Jovi le po le u. Ia o Bon Jovi. Po o le. Ia o Bon Jovi le po. Mai lu Bon Jovi. Bon Jovi. Bon Jovi le po le lo. Le sa lo per pui. Ya ma no te. Malo. Ya. Me la le no fa tu. Ia. Ki mai la Facebook le si fonga la wo ma YouTube. Le ala la tango fa tali tonu o tu. Ai ke le au mai o manga na sina vaenga le fa tali tonu ngale tonu wali wan. Vatu a to a matanga lua fe lua to. Ia. Na ia. Ia na. Tau te move lo le tato potu le rumai. Le tato va ai lo la tato fa fonga mele le afa ia tu la fa siva. Ia na. Ia. Na ia. Vai le fu a matana me tama e o le wari o ta o ma le wari. E va ai mai lo tama ia o le lo wa matana I. O mai lo foi tama ia a mai seu la. Au. Tasi ia seu la unga le. E va me era wa. O poni ma le o fi na unga ta o ma. Tama ia pe la mala la unga. Ia. Ia vai me lo siva. Ia. Ia le fu a matana mai seu. Vai lo siva. Ia. Ole, tona tu me le to fa ia. Ole seu la unga. Seu la unga.
Famai o te siva tau. O le hane me tau siva tau. Ai o fai ngo tau au bon. Ala nga lo. Ba penga mo fai siva po. So le mon tu sa mo le paingo le pais. O le faingo le pais. O langa fai nga o lo siva fe tau be mal pita le pese. E mo. Mea vato e pe ia le fai ngo lo siva ta katale o Paul Join. Bon Jovi. Tale Alex Taitasi lo se famna tuatu ia nai matua ia la to fala au fo le fula o fo ina pisi temi o so tau sang fo ia vai te wa ngalo fo ia la fala au fa inu ia ma vai ngom fa pena ia ma te tuane ia amisi la fo nai matua malanga mai Samoa ia o le fo tau mafana tato wa ese sole ole ese mama le la Samoa ma le la nei ole la Samoa wa ma se le tanga Samoa ai a mai nei la va nga le Samoa le la ni le la tato ni ni sila famila to ele malos ai le lo e silia to ele malosi ma le asa le la ni ni sila ona o sa vili fo le ia ona va nga fa pena e fa mana tuatu ia ina ia tau tuana nai matua mana mai Samoa ia la tu la ia mi se foi lo pui ngala o ia malisi va nga fa mana tuatu taimi nei o lea ua lo tatu yai pea le taimi o le whaama. Ia. Nei te ua wha pea ua uma le whaama i le ai. O lea o tatu whiola se i tu loula fo le whaafanga mai le tinu uma le whaama. Ia. Ia, te vai ai oe le saonga le muma le pui ngora ua inga. Ina ia maua le soifua malolo ina. Ai mese lava nei matua. Ona o lea ua o te whawhetai au i tangata i la ngona loa le folele ua le ato atore malos. Whailo la tu siaki. Wan matu ainga le fape na tewi. E la ngona lo le sesel fa na u le malos. O failo siaki. A fai mai la a fai la siaki o la e positive. Ya nto e fo le fa anu futono pot o le fai na no fai. Ia ma na ia va. Wa o ista ngata tewi. O ti nga na fa longo to la to le mo fa mai. A wona na vo le a wo fatasinga ainga. Ma a fia to ya matanga to ainga. Ia. O le ma na ia va nga le wa le a ta fa malo se fo. Ia. E ni so lo ta to no ele se o fa le mai so. Sa o le. E ti nga na fa longo to la o fa longo ina le mai. Ia. Ai le ma na o fa le mai. Mo. E i fo ni so la to o ye ni so o ta to no e le fi inu mo fo la. Ia. Mo. Ia o le tu ala lo tato ala lo. Ia tato o le tole ia waia. Ba tu fa fonga me na tunu. O le alo falna me so le I fa na uma inga so. Ia pe o ni va enga o le tutupu te mini. Ia tato te o mai ona. Ia man tu so fuanga le tau tiola. Ia mana o mia ma tu ma inga le tu lango o mafutanga fu ia te mi o so fia. Ia. Ia a tupu mai lani me fa pe. Ia o le ia. Tau ina ia sosoania tu mo tatu tunu. A fa pe o le te ilo ia o fala au matulanga wa fa longo ina lo ngasengas. Tau wana e fa malosi. Alu ave fa ma. Alu fa ma o fa le ma ia e o lo uma ona tu ina tu le ia le poto mal to mai na ia tatu fo ma ia wale. A war shaki no tatu. Ia. Im fa ilo pe fa pe te ma ina yo ainga na e tu ia mala ina ia lo fo la to ia tau mau mai ma oi ina dai fa manato le tai ia ona o vai ngole tupu ia o lo tatu wola pe ma fa ma ni tai ia ona o le to tero tatu wola ve o ia tai mi os fia ia no usau e se uma se tastapes oi se fa no usau le sia so te I o pasi mai o afe le tasio ora o ki si awa ia ki fa sa mo vole ia sau lo la fa mai lo malisi sau tu ta vale te mata ko leni sa vali mal sto ina matua na fa mai pe o te loki kiti ia o va ia o te loki kiti fa me sto ia o le tau su ese mato o le tau a ton mato a ia a fa to fa mai sto ina mai va ia te loki kiti ai me sto ina ia a fia sau la velan mato ia na sau le ia mato wa nga matal no ale mesto ina fa ya ma na ia vo ya matal no ale mesto ina fa mai ola le vai ngole al kirkiti te le le fa tu o le te le un fa te ta ilo ai se si fa te sawa Samoa pe tu sa ma fa te ia so le ai matal to ina ia ya fa tu
Ta ilo ai se sia fa te sira fia yo na tana fo le sa ta ua mai ki kiti sa mo ya so ma I yo te ro na Jonathan tu sa le finga mata alo mo Jonathan ala te ala ta ilo pe yai ya se si na te fo lele na te ta di la te mai lo sto ino te watu so fo lele tongi mele polo tongi mele polo de malo fala aulo malto ina ya lewa ele fesili la lo ngo ya tongi mele polo no o la tatali si woli ina to lo ma ya stamane le sawe mata ma ne fu eta to fa masani ya va tu la tanga na tama le pitone la uti ai sole tino le tasi ala wa tanga tan matua tau au tele kiti tan tele tamo au tele tamo e le te anu pol tolua ula ai tu sa va le wa tu te lo tem e tu ona lunga e to vai le offo to in to ona lunga na mo lo to ai vai le nga wo lo sala na wo le sole sala na wo le te vai pe la vele pas ya olo pani ni so le vai ma te la vo ya fa mai lo mo to in o tu ni se mai ni si olo la son tu ma tu lo mai le ni olo wale ni olo wale ai mani olo ele sa sai le ile ai ya sasa le polo woyo pani ni ai vai le fo le tangata na ta ila te o fa lo sto ni ya to mana o mi to sa Taeao to sa ona te la tu se fa tau o lo sto ina ma la lo telefon tang lo tu ila telefon o fiu e vili mai na fi wo ase o fiu e vili mai na fi te le tali o va pe nga wo ya u I va nga le le se tu pe o ma nga wo tau awa u ia le tu pe mo wa tau se lo fa na ta tau na e fai o ai ma tu a ofo pa ni olo yo solo olo ni uma olo solo tu a ofo o tele vo mo le pa vai le ni e pe la vese ro ya olo pa sala la tu o solo ta sta pe se pa no yete wan lo el tava la au oi ya fa tala fa tu la au fa te tele la vale on sai mai e se fo manguia oi vai la le au se ula unga ya le no fa tu te le wa mata no wala au mai le au la mala unga ya le no fa tu te o le mo fa mo ke manga vale lima ai nga siva mai au kasia pele ai ala se le kamala le au mana malo to yo fo le ka o tapo ali e sa fa fai ma fuka ma kamo nampa ali ke le lo sa le pero ma ko inga le la na wala na o ma social o le tu fesili mai o la to au ya ma tu to ala pulo le na ile siva na ma o ma la top te lo fiu tawana u la tama ma ke lo mo fiu tawana wana wa fatas kilo ko fengo ka wa ora ta o tongi pe tu ko man ko nga ke minga e ma le makarena o e fe ka wa ma lo le lo ka ko nya ya so lo volun sa ta e nga du ta o
Ya, le ufa ko yo un ko manga bale lima nge ama ko ya ngai pe ko iku la ka ko ke vara ya. Ya no manga ba o ba ko no o sa ma yo. Le awa ka ra ko sa ko do boli. Manga ba no. Esa o isi kam ista muitina ili sila ititina ma sani ana sola so o mana o nga. Ia. Ta na ta malulonga va to mai tu tamia tu tamai tu le pa vo le. Ja, no, wat is het van mij, maar wat is sola. Lela, je tahu sola. Dat was sola ik maar. Ja, maar lo. Tahu le ari kas. Ja. Kusal ma fa aka la wo sola. Ahora pule ya. Kusal la ko ka dia so ma ka ko ya. Yo ara me ora wo ka sia le. Ai saure le ia. Oi me foi nana a mãe ele tu tá tu ma fau tu ma fau le. Ele me tu no fai. Oi Paulo mere querer casi con ringa o tapuso. Ia. Olha que fai a corena que angare polo sarara o oro asa de pega sa sai. Fatu na sala laule polo fa mi pena sala laule pati sole ya. Pero fa poi va pe ora va me linga yo ka mai. Sa sai algo ingari. Ada yo la fesidi la ngolo te ia tu. Malo la ba. Ya me si le va ka que rango oro angane oro angane fa ki o lua. Ia. Walo te. Malo. Se oro voi se casi sei con Ai. vai ali mo ko sa. Da mau le tot. Malo. Ese va a manga menga casi lua. Olua so se foi ta o le olua ta wan fa uma pa nei ma se met toi. Pa ma uma le. Pesa ka fia mo moya wa mai lo story le va. Le ai la o ka ko wa le. Ma lo ri ma ka ngomre ma ka ngomre man lo so re sa mo. Oi. Au fa ko so le fa mai ma kwa ma ia sa mo so. Tol, ese a. Ma ia mana. Ya kai lo ia. Awa ta o wa tele to nga ma. Tanga ta wo sa mo so le tele yo ma mo ai. O ma mo. Ma i wo mo pocket money. Ia, o le stupid. O ma i lo na lua. O ma i vo le feite ile ai nga o tau le tau na sa. O ma i lo tolu. O ma i vo na le o manatu tina le ai nga. Atu ai tamiti. Ai afe wa me nei pe o sifia. Ai afe wa me nei pe o sifia ai me tu mama ai. Ka wa ngo si la fia le uso ya. Fa me mo kwa ima ia. E va pe ya ka lo fa ai. Ai afe. Me anga le ole kai fa ya ma sa u mo le kio fo le pe ka u pe ala fe nga ruenga inga ya o. Ia. Tu sarai fosi mental no. Karangore mo koy malusia, ara fa mo koy umma. Malo foi ta o le foi ta sanga o le stanga ta pa anga si fonga la uma masani na vili ma fa so mai i ta to proclame. Malo na foi. Ya runa foi fenga fa mga nduenga na tu no ya o mo foi te mi te vara o mai. Ya va kai dei ko na me nga mo fia karango kwa fa me so se silia. Ya. Na, ya. Ya que la ngala ku ya se sili se ya ulia ngale nga fa me kwa mai umma ka o ko ya la fa ka ya fe sili se ya ulia le o ko pe umma ya pe ka mu ole mele fa ta dia sili la ele tu te so ko awale umma mo ku le ku mu ila usa sa ya que la ngala le o le si va en la usa sa ku le asole malo. Bastante. Ya le ya. Kon me mule ko fanga manguia foi le ka sanga foule. Tai. Ya lo sunga foi lo ko me foi nei kai mi era ka foi le ole el ko ofisa malu le sunga ile fa kon mo le malu le. Ko ofisa. Tai da wo. Ya ele nga kai le yo. So Samoa o
mai mo fo ima makamaka ngeia ma fa manguia ko kau sanga fo ka ko mo kau sanga fo manguia malo faaftai ia fa mai atu fo tau sanga fo ila utalenga ma le tausi ma le no faalo kai ia ako fero ai pera ia o le tau ia ro tele atu manuia weekend manuia to sanga fo ia fa se fo ia ke vidia ko sia ke ana ko ia lo tau ia pa de fo manuia to sanga fo ia fatalo fa fo le sunga le wa o ia Paul Asiu ia mai Esperton ia va pe fo sunga ya Wilma Atua ai ono ia vai e ma sani le tamai e le onanga tamai ma sani le ya onanga e va pe fo ia extasi ia ma to tele ia ma futa mai ia ele on fai lo mai ma talo mai ia lo le tati mai tau atu e to tele la to lungo le YouTube ma le Facebook ni teng ia te longo tanga tale ia mai mata fola le fai mai ia la fia siva ia mai mata fola ai mai la fia siva ia alanga se o sistema ia siva na esa o ipetelo o le tu via siva o le tu pu de tonga i vai ia malo fa tai tele lava le mafta mai lo tala peta to leina pe fia va mai ia moli o lo faanga le tau sang fou ia yo ainga ia mai te masani ai ia mani o fo i te fia alofa ai ya ale la tu nata pa se ya manaya namba manaya
saua lava, fa mole mole, benai boi, selo matua, fa ulusina, fa misa, wali kenge, saua lava, fa mole mole, Sivala ile musika, amore po, amane ya ile weba, amore po, amore fosia la panga, amore po, we for you let me sa, amore po, 1, 2, 3, let's get. Amore po, amore po, amore po, amore po, amore po, amore po, 1, 2, 3, let's get. Nai fafi fianga nei vanga fiafi no wa tasi nele minuti o tale tula fa ia i tau tuma ulanga de tato wala leo ia le tasi ono te si mare tasi fa mo ma lor nga lue ma lor tau ata nei vanga le fiafi ma lor nampa le sai nei vanga le fiafi ma lor Jerry ia te muli fu nei o le ua te le fa ia i le proclame muli le foi fatini foi fatini ia o le lua fe lua ai o le si vainga le na mai le famnatu o le vainga le o leo ia ma le falaptonga le Water Safety New Zealand ia ono le to tele o tangata na mali lemo le tausanga le nei o le vai atu i fai numero ia o mai o le tausanga lava le nei e to aiva se fulu ma le tasi tangata na mali liu pena mali lemo i New Zealand ato le tausanga nei luafe lua sefululua ia ua sili atu ai nei lo o le tangata na mali lemo le luafe sefutasi luafe lua e iva sefulu ma le tasi tangata na mali lemo tele fai numero titi a se la uso tele tangata na mali lemo ia mafua mai ona o tailenga i sami o vai ia le ngata i lea o vaafu ile o ai ia po sa ele va ia mali lemo ma tua mfa na uma ila tu na malanga ia le lawa mai fo ile le tu ala lo male fa manatu male tau longo le matanga luengo leo male Water Safety New Zealand ia e fa pe o meia tau ona mata tu ma fo ile fa mo tangata ia fa pe o lela ia lu te ta ele pe lala e po fese va nga lela ta ele pe te fa ngota ia e fa iloa mua i lo ainga ia le vaenga tonu le nga sami lela e alu iai te whango tai ia ma le taimi e te tau na e toi fo i mai iai tau lo ainga ia le taimi te toi fo i mai iai pe whape lela alu te whangota ono inga whape o le iva po se fulu le pole te tau lo ainga e te toi fo i mai iai a whape a whalor se fulu e te le fo i mai ia na ilolo le ainga ua fo lele ua ieli me o tupu na longo no leo ma fu anga na le fa mai leo ia e ta tau ona longolo a ta ulo wa inga le vaenga o nga sami lela e alu ta ele ai pete fango tai ma ta u ele taimi to fo i mai ai ma lisi vaenga fa mai tau ona yai so ia mo safety fo ie fa o faola ma vaenga uma fa pe nai se va ai te alu yai wa o le tele o tangata ia na mali lemo ma tafia tangata fo ile na o i va ma fo le ngoto le va ia le ai ni o faola ia le lawa mai le tu ala lo le tanga luengo leo ma le safety Water Safety New Zealand ia i vaenga uma fa pe nai tau ona fa mua ia ai tele ia lu te ta ele ia pe te alu te fangota le isainga le te mai ia e pe o le na ta ultangata le le mele te alu te fangota ai ia ma fo le ma ia wala lu telefoni vaenga mala fa pena na fo ma sani fo ona watu le proclame malo sua tau sanga nei vaenga mala fa pena tau ona fa mua na ia pui ama ia le vaenga fa na le fiu sue le lo nga sami la ta ele ai ia e mana ia te vaenga pe ona mai ina ia tupu ane ni pe fea ia lai lo le vaenga ona te sa anga ia ia vaenga fa pena na i fa manatu pe ona mai ele tanga luengo leo ma le Water Safety New Zealand vaenga fa pena te tu na matato mana e tere turanga le wan ia mo fa manatu mo tato au fa fonga ia wa pe o tulanga rivers football
I vas futasi la tonu male le mo tau sanga nei. O se fai numero tele. Ia ai mali liu mai le vas futasi le ia o le fai foi la tonu mali liu. I vas futas io mali le mo. Le ngata I vai ia o sami ia mai o fa pena. Ja, fa mana tu nei temi ona ole o tatu ia I vai tau mafana. Ja. Fia lava tatu e ona o tatu ai ngai o ta fa fa ta ele tamai ti sami mai ngo fa pena be o fo I va. Ia o vai fa pena tau. O me o life jacket ele tau na misi lungo so va ai. Mas eu vou tanga tau fa ngot. Pe te alu tala o fe lungo de sami, lungo de wafu fai pe life jacket. Le lo me tu pe te o pa u. Ia la se fe mai o elo o faola. Ia man tua fo ia ngaruenga fo ia fai la wala. Mo fa titai. Po o ai ale tanga tai rua tu ele se e fai ale vest. Ia. Fai ale vest sama po le vest la no moli fo ile. Ia ina ia longo fie ia wa ia le metu. Ia e fai ngo fie na so e malesime. E longo fie le tangata Mo. Ia no wingo. Ia ole siva ngana wa ole ai ia sia tatu so malo lo tau sanga vest fo Ia. Nampa. Ia no wingo. E te tau ona. Mana ia fo tuanga na mo le fiafi mo tatu fa fonga. E fa mana tu le temi o le fiafi. Ia o tatu anga ia tu ia tau fai ingol le tau sang. Ia, mana ia. Ia o le tala pel tatu laina ono ne minuto e le tu la fa. Ia ai o le fesili mai ia pola si ua li iwan. Ia nampa. Fe me e a pe a woni ta malolo. Ai fa au pel tasi vale se o tau sanga fo. Nansiva. Ta si vale ta tau tua ni se o tau sanga fo. Alo mana nei. O ia fulele te tongi lan tupe. Ia e tongi tupe. Ia no fa po me pola si la sono. E tongi tupe. Ia. Pe mana o ta siva. Wai le se fa na siva fo I fa na. Malo la sunga na po. Ia lo te la tu mo la sunga ia mara inga. Ia manu fo ile tau sanga fo. Ia. Mana ia. Sta no pese te. Ia, nai fa fi sianga de nei vai nga ole la fiafi. Ia fa ta tali full tatu tunu ole para umat. Ia. Pese ai te fie ari. Jerry. O pisa. Pese fa sole ma fa ngole fia. Ma fa la umana me pese la. Tolo impatau tu. Male peninsula mai bolino. E tai tu pito ia pia. Si o utau la manaya. E fe pula fi mai le sau. O ata uma o fetu o le lani. E sulungia ia umasia uhani. A o masa vali vali. Le masina se I esu solo. Tu ana ta pese na te. Ia, e mo to ta pese. Ia. Ia, malo se fu na fionga. Patalo fatu ya te olua le uso. Ia, faftai. Malo lava le un sal nei aso. La facilia Jerry famulmol. Ia. O tasi se uso o one. Po one se uso tasi walu o fola fa longo ia tasi nga o one. Ia. Ia o fa malia tu ia ole vala au na te vala au le so ia tasi ole a fa putani o one. Ia po number ia fa pete e fa fonga mai ia o pe wa masan ia lo wala au ia tasi ia one man number tulangan mangar wenga. Sa fa pe au ia e masan al banga no tasi. Malo lava. Wa mai le fia fi. Malo. O le manuia fa tai. Oi vele sauno. O Nico, le sto a fa tolu le na o vilia tu le. Sao na tu le. Yo. Sao ni le fe pita u fole. Malo, o le te vana mene Wellington. Le ai o le ke vilia ko I sini. Au isole. Malo si la fia li Nico.
Ia o lau tamale mafsanga ia tele ona suafa ia o le mea na e te ai whaafonga mai ai o tasi ia o nampa po wan ia langal tangata e tele ona ingoa e ilo ai. Wa mai le tau pitunu. Pisi nei taimi. O le ai o fa le pisi. Le ai foi Singapura oa. Tu sa le vevela le ma tu sa los futuro tikari le vevela. E tau whiu. Au te le lo ala le tu lagi le ia si sina matua ia mali. Po le ale vela la wa ila tu. Por fast food. Te lo mali, te lo no fanga le mali po o va tu no le no sumo po le vela. O mali le tai le se vela. Ma lo lava. Ma lo. Le o ia malisi mea a te ia o sa o foi le lua a. Si le pe a tu me na ole a. O tano fanga i bo meu a ingoa a. I la unga man e ka unga ki o wange ke wa wa ku fesi. Ioi. Ya ma kwa lua le ilo. Le mani ele fa le tu esi a. Ia fa io no le a mi sal tu spa ia mana. Ia. Awa fa ia tu e fa ia fi na ngata le lima le fa fi na. Ah. Io no le maua ko le tau sanga fo. Na le mo no le se tasi. Ah, o se semtau. Ia e fa ia futi nga uru. Ia sa o le le. Ia pe yo mafu angal na. Malo. Ia malo la. Ma sanina fa no mai tato por kana me Nico. Ia. Sa le te vilia tu a e avatula o fa malo kusana o te fa malo ile tato le tio le si fonga la umo fa tai wa sa o ye nga I Wellington ile folmenga o sa ngai le lua fe male lima a o ye ya le tato le tio le kako si fonga le la umo oi tai wo mai la ngai wo yo wo pela wo bisilo marcaco a le kiole oi taro fa ai pola e te lua mana tuale le tau sanga nga o le tato wa si fa sal le lungo Facebook fa mol la le si fo le lua fe lua fulu por lua fe marcasi lua fe lua fulu ia o nga kongo ale nga umawa nga walu aso e sue ia me ia o umawala yo le radio Samoa o kilang ia o falo longa le maka ai te wa sau ia le le ma ki fainga nga fain mai e peia o la le kiole mai Wellington le sau kimi oi taro fai o kamoro le sue kunga ai maua kongo a marka kale ma kwai faki nga uru kele so o aula ngai pola kwai cancel si fo longo pela alu pe ya so favole o so favole ia o le ngua sa o kau yo foi singa le vanga ngai wedding ko o pa pelo la ia la o sa ia lo le mo ye khakha ai se o fa longo pe ia por calamia sa malo na mo le manuia na sunga mara inga ya fia moni no fa nganiko ia ole menga atonu ayo insi ka ko vilia ko ala u fa malo fo ile manga ia ka ko por calamia le sa mai samo sa umali aso ngai mal bangi ko ia so fa longo ko ma kui I vecinga la fai mai samo. Ma lo fa tai ia, alo fa foi mo la sunga ma le ainga ma le famia ku le tau sang fo. No tau sa malanga sa moniko. Dem salo le ia man ku o ma ko sa ko kogi el pase se le Samoa e voice le lua le lua ka sa ka wa. Le la o le ska ko Samoa e voice. Ya le la e ka su a ku pase se por se le o fa yang ai. Ma a kongo la ese ko eso. Ya a kongo mo wa. Yam salo po se ka imbio vai ka imbio la smadiu le la ko sa o ya alo te le atu mo sunga mare ainga
Ya, fa mangia ku le ya mangia Christmas ya ko fa mangia ku mai tau sang fo ya ka sia ya mo ka ko se tau sang fo fia man mia ta to se lo i fo ile tau sanga ya man tu le to misanga ka ya o ma ko se misaka ya. Ya, alo tele atu Nico mania fo ile fa mal vayaso. Ya. Ya, fa se fo. Ya, fa tele Nico. Ya, fa se fo. Ana ia, yo na ta tu pa ngolo mafuta mai pe le temi male temi. Ja. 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 Te fa ulta pis. La te fa ulta pis. Ja, ulta pis ja le is. Tu ta mal pis pe Jerry. Ja? Tu ta mal pis. Te mire o tau mai ta te ifo i ta panga. Ia, te mire o tau mai la o mai ta mai ifo. Le ifo. Male peninsula mai molino. Le tai tu pito ia pia. Si o utau la manaya. Ala o musu feltonu. O musu feltonu. La mai o ata dia foi si va musu ia. Ia. Mai fai la número. Fai ani tanga la upanga le fai ya tanga la upanga. Ia. Feltonu ia pia. Jadi yang macam fale olo yang macam olo sisi vai ma pepese matata lato tulele I don't know. A o mai ma de ilano ole ni na o masi a ukele. Ça la pe fi si va tu. La pe fa mana ye bude pe la si va la sa fa in. Wedding ngolo cama. Wa ke sini umana sini. Wedding ngolo Cina. Ai lo vai na tu. Se vai. Ini ujuangan. Ana dua mah. Fela tava. Então mãe. Vos ya está mal. Oh, era le tamaro, ne goma, su tobio. Ono kasi. Ono kasi.
wafa apea ona lawi loa ile lalo langi atoa Fa'afani ne tu lo vai. Wanai ona to atele le au mai mo ia Samoa le masina se I esusulu Lo to ru na le. Ia mara fa na une macho. se I vai mafia Ai na ne ru po tu mai tu. atele matama Lo to ru ne ru po na le. sisiva hai mapepese matata la tokulele a umae mane ilano ole diu na o umasi Se mana il te hero fatu aga. Ma to fare o lo. a umae mane ilano ole diu na o umasi a ukele Faina umanta siva tatu siva. Faina umanta wosi tatu wosi. Me va fe fianga pe se nei mi o leo fiafi ya a o tatu wa ya tu tau fai wi un tatu tau tu o nei fo yaso. Ya o nei fo vai yaso ai mai se o nei fo tau sanga lua fe lua se forma lua. Le fo fa tini muli. Ioi. Ale si fonga la mua ya o lo manga lua toi mo se ya cherry tapu mana ya. Ya fa fianga ya o me tupu. Ioi. O le mena ta fa ya nei. Ia. O me tupu tono fa fianga. Wa sa o le ya. Ia. Wa ile sina na lua tu o le se panga. Ia. Ai te awa tu o ma wale panga. Ma wale panga si vai. Ia wa mana tu ai le o matu no fa ile si vai ile si po a. Ia. Po a so fia. Ia. O umane tau sala fo le po. Ia. Ia. Yo le fa fia. Ia. Ya ina na ite ni matu no watu ne ya. Ina ni si wali ina fiu le wali su ni la tu panga tu si. Ai no na mo le panga ri si ina matu. Ia. Ele fia si vai te ni. Ai no na mo le panga fo le wa i ya sti ni na matu no fo le na mananga tu ne ye. La te siva. No na na wosi fai mai malta malo musu mai malta malo le. Wa la wa lo le li. Olana siva muli ale le to e siva isi tini. Ana na wosi ta malo musu ta ringol tini. Em fainta siva mtatu e siva. Ya, nei vai ngau le tatu tau tua, ale si fonga la mua. Ya ma tatu fa fianga. Ni temi ole auli. Ai a wolte minala ta pili ro. E tiri wano ia ki. Ya, tiri wano te malo te. Ya, o me tupu. O me tupu le soi fuanga. Ya, e mana tua fa pe fo e ni fa fianga e o fa ngone nei vai aso. Ya. Si o tatu o fia. O fia o fo ina I fa I o puka se tu lo wa pa ya o kwai tatu te fa longo I te fu fa I puka I fia. Ya ai. A o fia ya. Si siva le lei. Fia mo le nga fia ma ia fa fani tonu fa fia. Fa pe te lo tu le sa panga. A fa o la wa I fo tu le pa I le to lo le o ele mafai. Ya Malia lo fina ngale to sa so se pang ai a le ifo to le fa mai le to lu le tina le ai le mfai ala e pe la fi ali u fa ali ya o mena le te taun tupu mau al wa ngai man tu fa to ya e le si var po vo ile nan po se le po le ta fa le na si var fa to ya e le si va na o ya tamana si va na o ya mena te si va so me nga allora tamano le po e si va ya pa si va to ina mana ya sa o le ya ma futa mai pe fa fianga e ta lo le lima ta tu fa ma vai lo lea mo le ne yaso mal le ne va yaso mal le ne tau sanga mana ya tu fonga lo mo fa fianga so filoi ya o ma ngalu to i mari sia te ni taimi ya ma lo foi ta fa foi ya solo malanga ma ya va pe foi a pelu merina ya tamai ta sia la vai tangata tangata siva na foi le poto siva ya maltenia la le ula fala peti ya master la le siva siva peti siva matua foi
Atua pe lu se mafu tono fa siva pe Mea tonu na to siva. Mea tonu na to siva. Ayo. Ya ai ai mania foi da fiafi, a fo fango e ferai ma ile ne fiafi e mafuta mai pe tato e vai tu le temi se ia mai al tato to tu ore ni foi yaso. Na ia, mai fa fianga. Le la afale tu la fa wala mai. Yo. Ya wa mo foi va tu ta fam yanga mo la to o vai yai la to. E ia la to. Ma na ia la avel temi. O ia mo. Ya, o la fa. Mana ia fa mania tu ia a Sofia Fio fa ipoiponga a ila to ole a fa ipoipo le nei foi masina. Ia ma fa ungo le nei tau sanga. Ia pole ama tanga fo i ole tau sanga fo. Manuia o tau a Sofia Fia, fa manuia le atua, ma ia fusia a inga umalama, ma unga i fo ia i le lofa. Ia ma lofa i a inga, ma matua. Ia ma ia fa manuia le atua i a inga fo, ele ngata fo ile la amu meo anniversaries, la fa manatu, ia o aso fa nau, taua pe o lua tasi, 5 fitu lima, ia ma le se lau, manuia tele ia o tau aso soifua, ia e meise fo ia anniversaries, ia ma fa ipoiponga le a ia tuiai ma alo tuiai nisi o whanau ia ili whai ungo neva yaso. Ma na ia, le hea ta tole ta pesele. Ia, mo la to fa poiponga. Pis fa poiponga. Ia, tu manao. Ma na ia. Ia mo la to. Ia ona se me la ia to fa o le to a fa tu la ia mana i minute. Ia on fa mai bo ta to tu ni vanga le fefeli. Ma na ia. Lima
so usaulena asala senga ngana la fo ifo ngava onai fo tuanga la ile musika va ailo sane ingalo na tata 1 2 3 4 get your woman down the floor gotta get up get down if you gotta get up get down 1 2 3 4 get your woman down the floor gotta get up get down if you gotta get up get down move move shake shake and drop what your mama say move move shake shake and drop what your sister say move move shake shake and drop what your mama say move move shake shake and drop 1 2 3 4 get your woman down the floor gotta get up get down if you gotta get up get down 1 2 3 4 get your woman down the floor gotta get up get down if you gotta get up get down Nai whawhiwhianga nei vanga le whiawhi na ua tue lua sumarwha ne minuti ona tāle le tūlai lima ia ona wha mai aina fo le tūlanga le tātou tuali nampal nei vanga o le whiawhi malona sai. Ioe, ia toi pau fo ina minuti o le tātou tau tua o le nei fo i Tausanga, yaso ma le nei fo i tausanga. Ia, vai aso fau fo ia sua sui fo i numera o le tausanga lua afe lua tolu. Ia. Ia, o le tau tia lua afe lua le taimi nei. Ia, e fo i manatu i to tele fo i la tau ia ole ata pena fo ia wa fo ia sauninga lotu ia ile aso Taeao ia ia manuia lava sauninga lotu o lava le kalesia ole ai alu tapo iai ia tu sa mai kalesia ta sia le tu lo tatu tapo iai ia manuia ia sauninga lotu mta pena fo ia kalesia ese e wa fo isi kalesia la fo ini la tu polokalame ia e misi fo i sole o le ala fato to mana tu atu sa mo le taifa o tele lo pe o to ye ni me yo ai singa vo ye le alu i wa ya o si ai singa sa i po ya so lai valu apo i tau sanga fo e o i valu apo e o i po e taimi fo o tala titi se vai te tu o lo tu o sa ai singa ya pe ya le tele ai singa o ao fo le taimi le ao taimi o la ta faita alonga ia tate mana tua fiu foi ese foi ia o wingo ia meo ai singa le mali foi tangata o ai wa fa pe em fa yana ora ai singa na to fa fa pe to te tala no ata to o si la em tu fue to te o masta to kitara se selo me fai fai tato wala ia tato fulele fa solo tu lumo fa o lo a inga to te afe ai io ia a mailani vai o fulele po o isi po tupe o falalili o pusamasi na uma wa so le nu ia pe to te o ia wa o me foi o isinga e pule o to pule al teme umai Mana ia tele ia e umalo o fa poto se fale o polo fale ia po anime o mau atu ia tufa o le mai o te lo ne vai teme po to fa ni isinga o te lo ai o le o to fa ni isinga teme ne ia ma ese fo ia le so ifuanga ma le ne fo tal fo Mana ia ia vaenga le tal no me tupule ia wa o le vaenga no fa matal no fa so me lo sa mari ia o me fo io moli mo me la mo me moli o moli la au le tau sang fo ia le fai moli tau sang fo le pe ni fale ai tongi to no ia le tongi to no ia kuisi o ia fai tanga pe ia mo me o pe ia vai nga pe le kale sia me tisi te fai ia tisi le fai to vai fai moli vai e le a mata le valu sauninga ia o mo se fululu pa manatu lo tau sanga fo ia le tu fai moli na vai po ai po a moli le ia tu fa ai le ti o a fiu se kale sia vai la tanga te lotu au le lo lotu i wa fai ia mo me pau na le temi tumu o le tumu vai fa tanga lana ia ta ilo ia o le ile metisi amato ia na pi o le vai pi o po na tu fa tas ia eu mai uma o le mela foi ia o a peala e lo se fulu ia moli e fa so e to fulu le ale mana ia la o le tele swing o le tausanga fo pe ona ia ia tu langa na ia wa pe ye e va ai po le a ia le moli le ia ona avele fa fia inga mo mai le si va en o la to le sounding a lot ia na le tasi ale le tausanga na walu i me o la auia le kale semetis ia o te le to ia lua ia no nai bala aulia vole le sa ia ta me ta wina fo ia mana ia fo ia nai fa mo fa pe ia manuia ia sauninga lotu ia ma
fuanga le ata pena tu ia le tatu tu ia ka le sia se umala i lato proclame ia wa fu fa felo ia tu le lua felo tolu ia o vainga fo ie mena tupu le olanga ma le nifu tau sanga te miane o tauna e la ala ai lo uso ma lo tu fine ia o lo ainga ia po lau whanau, ma lau lau whanau e mai, o hamina tupu tau sanga, ia, whare lei o lela, umafone tau sanga. Mana ia. Nusa o le vai tau nei, o le taimine nei, taimi o whi whaamangalo inga, whaamangalo, ia mwhaangalo. Ia. O hamina tupu, ia wai ia stangata e toi, e amatalu a whelua tolu, o le mea la tas, la e i, tau mai ia. A vai sata ita le tau sanga atua, ele umalota ita le fula to ita tu lua felo to mai maua mai maua tau sanga saule mai on fa pena o ame tupu ya fa ngalo fa amangalo ya ma le la so nga ya tu le lua felo yo lo usala mo te wo usala mo ile ale ile ele feno ta wa tu o tana wo usala mo yo e tau no mam na mo por me sana mo ai sei uma ta peta mai sei uma ia na tata no le ai je ese me sa o fa no le tau sang ala mo no tau atu ya o ia sa le mo no tau le uma na fa mangalo fo ye sinara inga ia cherry ia ai ne no ya ai tu ai vala ma tata no ma me no mangalo se tele to ilalo pe fa pe la fa pe foi na wanu tau sanga o ese sel tina le ainga ia la fa pe na wanu tau sanga o ese sel tina le ainga le masina o lo se so o le taimi ale nei o lo to tuli se to tuli le mu ne ai lalo mai fa pe atu tina le ainga fa mole fa mangalo ia o tele to e faia ia ia te vai e o fingo fie ai le loto tina le ainga lau fa to senga pe fa ia ai a to nga fa to senga fole no to tuli a fa mai tele to e faia tele to e faia eu ia la se eu tele to e faia na se vai a mo moli se leo malu vo le fa to senga se vai o fingo fie le loto tina pe o fingo fie fo le loto tama ele fa pe fo no tama la fa to ese sole fato ese mo to tina ia fato ese mo to fa na fato ese to telefone e tele wala se no le ya va ngale ton fato ese la tangola la watu va ngale ton fato ese ton fato ese na tusi le no fa mo ia le mo pe tele mo wanga o to le no fa mo winga le ya le tango e la watu va ngale mo mai fo ngai tu sani velo e mo o le lisina e mo tu sani fato ese sani fato ese no risati fato ese salamo tu so tamaya fato ese salamo ma awani to e faia no tango la tanga te taun fato ese ia la mat mo tu sani lis ia o isi vaenga ia antele aliva tasina tanga te taun fato ese mana ia se o mafau jo sua Ellen Solomona pe fato ese ia Ellen fato ese Ellen Solomona fato ese tinare o tangata o te mana fato ese ia o se o mafau ia so fara sua ia a pe o fato ese so fara mo li ia le so fara le fa mai tato mo li tauna fato ese ia fato ese ia Ellen Solomona fato ese ia Paul Asiu fato ese no mea pealele fato ese mana lo tele to ilalo pe ata tu fato ese ia o Nicola Ulu le ai ile taunu fato ese la te lo le Nicola Ulu tangata lo to malo tangata lo to malo tasi ara vai mo tangata lo to malo se tala no mai to tele se tango la watu po tangata peti le ai ele fato ese peti le taunu fato ese peti lana ya mi le ya peti ia o solo malanga o ma solo fato ese solo anaia fato ese el tinale ainga apelu Marina apelu le uso kaino apelu fato ese pengo tu spaia fato ese apelu fato ese vamos mole
Ia. Ia. Ai se ia tangata leo MJ afu. Afu wan. Ma le ma tama sa tau na ilunga to tusani tama ia. O i sole. MJ. What tau lona to tu. To tuli Jerry. To tuli MJ. Fatu ese. Ia fatu ese temi nei. O tau ia wala watu lisi. Tau fatu ese e kama oe po fea o e yai. Le ma tau fatu ese. Le ai ili tau fatu ese e kama oe. La ula le ai tau fatu ese. O tangata le leia le te ilo. E kama oe o Peti Nansen. Peti se uma fo Peti tau fatu ese Peti. Ne fai mai foi le Peti. Le ai. Langa le fai sapa Peti. Le fai sapa Peti. Ya. Na. Ya. Te lo ali wan. Malo da fatu ese. Ya. Na fai le mato si valen version te nei. Ola tala no bala au mai le au ngale sa siva. Ia siva o te kata sa loto. Na tolu. Siva o te kata sa loto. O le taimi ai umai na fatu ese tina ai inga por tomar ai inga me se le tau sanga. Te vai tu pe ma sa ngia lo tino. E te pe o ta siva lenta siva. Te vai tu pe tala se pese ta tanga. Ta sa loto Ta sa loto, ta sa loto le matei matei. O ma uma ma fatu ese. Ia. Ia o tu sani. Ia. Te tangi roi lalo tu vai. Fatu ese. Fatu ese. Se yo mai runga vai nga o tau ngalo ya tia. Ia. Ta uo. Fatu mone ta uo. Fatu ese ta uo pe vai pe le te mo mai tato. Fatu ese. Ia fatu ese. O te au lo langona. O te au ia. Ia mai mata fola. Na. Le ia. Mana ia. Ngelu tene ne. Ia sa o. Mana. Voi. Ele mai ma. Ya, na fatu ese mai oi. Fatu ese nei loa. Terry. Ia. Fatu ese. Ia. Terry, fatu ese. Ia, fatu ese. Ia. Nanga le te loa, nanga ele me te loa. Ia. Fai o fako ese. Ia. Ai do lunga i. Ia, se siva la mo me tangata wa mama sangia o sa loto. Tingo tangata loto. Mo me tangata o sa loto. Ia. Ai la ia to va. Ai la mo me tangata o sa loto a siva o mama sangia tino. Ia. Wa uma fatu ese. Ava pe na mama falo tino. O nai le ile me na ile venga na te fero mo. Ia. Ele ta ua. Tau Ele ta ua. Ava pe na ile na te ai atulo fa no tu mama fa. Ia. E ile venga na te tauna ese. Tauna ese. Wa te tauna fatu ese. Ia. Tau siva sa loto ne. MJ, afualo. Paula le tangata au man fatu ese mtu fatu ese fa ali man fatu ese la via fini. Ia via fini. Ia. Ta vra spese cherry ta. Ia la. Si va mo me tangata o sa loto. Si va ta tu vai le o ta ka sa loto e o me ta ka sa loto Lulu wese ai se venga mafa Lulu la o ta to program Ai ya se me alu la to ye Lulu wese Lulu fili C'è fili solo fili tu lo vai fili Lulu ai se me ma fa te me nei le la o ta to lu ha feru lui no ta sa lo to le mai mo te le halwo te lui ti ngana ma fa le nga Jerry ai tu vai Silva Jerry Silva ta ta le me ai ma fa Jerry Lulu le ta ua uma Alu Jerry Lulu le sa loto ta to le sa loto se tu nunga no mai che
Solid video vai. Toi no tu video. Motivo solid video. Leve van de doe. De leve van de doe. Toen we de leve van de doe. Toen we de leve van de doe. Ele zou lotto. Toen we zien wat kan het ele zou lotto. Malo. No, sole. Valu minute sole. Toi fia. Wat? Sole. Ua toe valu minute o le tātou tautua o le lua afe, lua se fulu ma le lua. Koe wa aile i tu inga whamatalanga i ari. Whamea? Ne wa tasi siwa wa tau tangasa, o lo toa lo whai mei sia na tau tangasa. Iai. Sia na, whai mei o tau tangasa. Sia, tūrunga sia, tāne spesi. Tāne spesi. Tūrunga sia ma oe rea poni. O tau ia tua nei runga. Lulu e se tau sala ma tau, ma foi ma tau tua nei runga sia. O poni, MJ, tusangi. Maima, turunga, Betty, tu merunga matualu lui fafo mena tu te polonga. Ellen Solomon. Ora o polonga ia. Ellen. Fai o le mafo a venga ra o manato. O le polonga le sia, tasi le polonga sia turunga. Ana fai o sina fie polo. La po sina fie o polo. Te longo fia la tau. Tu devi tanga spesena le uma. Tato fa uma tu tato karsini le. Mana ya la. Sia tu ne lunga. Lunga. Fia tanga tai. Ya. Pese va vi. Ya. Ya, na, we, turunga. Sia turunga. O tau ya turunga ya mai masia poni. Turunga. Ya mea na mafa ya o tau turunga. Afalo, MJ afalo. Tasi le polonga le oilo. O MJ afalo. Polonga. Tasi le lesa o lotore. O MJ afalo. Ya, tusani. Ya, o mai tato o. Yo. Oh, ia le vola o sauli si polonga le. Alex tas. O le mastarana. Le foto a mai polonga wa uma tato pokala. Sema, ulinga le foto a uma na fai ni talo fai. Le mau se mapusanga. Le la uma tuana ni te le imapuana i tama sole. Esa no va pino mantonu. Ele mau se to. Ja. Jerry. Ja, alo. Wata fia tau tua tatu tunu o ma na ia lava tatu ma ftanga ma tatu tunu o le ia fiafi. Ia pangalea. Ja. Sai tia la foi la ulo tai man tavai no tatu taimi. Ja. Ia fa tu langa ina. Ia ona melea, o lela ma fa tu mo le se Jerry. Ia ona fa mai ale o tatu tua se pese. Samoa le tunu pele ia wa mai ale tatu tau o le nei yaso, o le nei foi va yaso, o le nei foi masina, ia e mai se ai o le nei tau sanga lua fe lua se fulu ma le lua.
Mātou te e manatu lea sa folasia fo ia le fionga le pule ia se leo le au whainga luenga ma le si fonga lau mua le pokalame le Taeao na li la. Ia e mai lau fo i le pokalame nei o le si fonga lau mua ma le fwe whaatini. Ia le matau tua tuai ma le se ateri tapu mana ia. Ia e momoli atu lo mātou nganga whaafitai tere lava. Ia e tusai o le tātou maaftanga. Ia mai lava i le aso mua o Januari luafe lua se fulu ma le lua. E o mai le aso tolu se fulu te se ma luafe lua se fulu ma le lua. Tele fi tā ma whaingatara le tātou savalinga. Ia e ele manatu. Ia sa au tau tatalo. Ia mau tau tāpuai. Ia mamori tāra sanga foi. Ia awa foi le tāpua inga. Ia maranga luenga si fonga lau mua lea wai umar manu iai le luafe lua se fulu ma le lua lea pwai whaatini. Ia e tele lau foi ia whaale tonu le tangata. Ia e ele manatu. O lau tau wha whaatupu, tau wha whaatamari. Ia e manga lau aisi a leo lau nanga nei. Ia e foi le tali tonunga sa whaafiafiaina o tau le tele. Ia i polo kalame ma le tau tua si fonga lau mua mo le netau sanga. Ia e pangalea, ia e le asala foi se whaiwa mase mau mātou te wha maluru atu. Ia a whai ua sala se ngangana, sala foi se upu. Ia lafo ia i nuu le ai naso mātou whale tonu, sala ia vala. Ia po la lea upu le atinu. Ia manuia lava le tātou whaafelo i atu. Le lua afe, lua se furu ma le tolu. Ia i lea sa lo lumana i nei. Whaaftai fu le tāpuai, tātou toi whai loa i lea songa fua le vai aso fau. Suia i lola ia ma le numero le tausanga lua afe, lua se furu ma le tolu. Ia mai le fionga le li pule, le au whai ngā luenga le sifonga le lau mua. Ia mai se fo le komiti whaafoe. Ma uma cherry tapu manaia. Ia mai se fo nei tu whaafina, se fili le kasiano, ana wha solo. Ia, fitaringa siri la ei, lo se amari whai valu. Ia mai se fo le fionga le li pule. Ia ma le tautua mai Samoa. Ia le fionga la wano ati ilawa, le usa atu fue fiso. Ia ma le usa ata se salam sem. Ma tau te whaamuni atu. Ia le tausanga fau, lua afe, lua se fulu ma le tolu. Ia me nei Jamie, ia mai le si fonga lau mua. Ma tau te whaatua whaafa so i fua. Le mamalo le tātou atunu. Ia le la tātou pese lea. Tausanga fau fia fia. Ia tātou whaamawai ai. So i fua ia, ma ia manuia. Oh,